Fundur settur í borgarstjórn þriðjudaginn 23. apríl. Á dagskrá fundarins eru 8 dagskrárliðir. Er að ræða hefðbundinn fund borgarstjórnar þar sem við gerum ráð fyrir efnislegri umfjöllun. Á dagskrá löggæslu í Reykjavík því hún er náttúrulega einn af grundvallarþáttum í því að eiga hér saman góða og örugga borg. Og í alþjóðlegum samanburði er Reykjavík örugg borg. En það er fyllsta ástæða til að hafa augun á viðbragðsgetu lögreglunar og því hvaða hlutverki hún gegnir í samfélaginu okkar. Og við fengum á dögunum fulltrúa lögreglunar inn í borgarráð til þess að fara yfir stöðuna á höfuðborgarsvæðinu og við mátum það sem svo, borgarráð allt, að þessi umræða ætti erindi við alla borgarbúa þannig að við ræðum hana hér í dag. Og í stuttu máli kom fram að mönnun hefur dregist saman hjá lögreglunni og borgarbúar og reyndar íbúar á höfuðborgarsvæðinu öllu búa við þá staðreynd að hér eru fæstir lögreglumenn fyrir hverja 1000 íbúa. En við komum betur að því á eftir. Sjá. Hvernig virkar þá apparatið? Svona. Bara örstutt svæðisskipting lögreglustöðvanna. Það eru 4 stöðvar á Hverfisgötu, á Vínlandsleið, á Dalvegi í Kópavogi og í Flatahrauni í Hafnarfirði. Og það eru á höfuðborgarsvæðinu í dag 243.000 manns sem búa hérna í sveitarfélögunum, 314 lögreglumenn og þar af þriðjungur konur. Það eru 105 starfsmenn í borgaralegum störfum og 40 lögreglunemar í starfsnámi. Og ég veit, það er miklar upplýsingar á þessari glæru hérna, en ég skal summera hana aðeins fyrir ykkur. Ef við skoðum þróun í fjölda starfsmanna lögreglunar í landinu öllu, þá sjáum við að hlutfall þeirra lögreglumanna sem starfa á höfuðborgarsvæðinu hefur dregist mjög saman. Árið 2007 voru í landinu öllu 683 lögreglumenn og þar af voru 339 á höfuðborgarsvæðinu, eða helmingur allra lögreglumanna. Síðan þá hefur þetta hlutfall lækkað stöðugt og í dag starfa 760 lögreglumenn í landinu en aðeins 297 í Reykjavík, eða 39%. Og þetta er alvarlegt að því að frá því á árinu 2007 hefur íbúum í Reykjavík fjölgað úr 116.000 í rétt tæplega 140.000 og á höfuðborgarsvæðinu öllu bjuggu árið 2007 195.000 manns en í dag 243.000. Og Íslendingar voru núna áramótin tæplega 390.000 og hér á höfuðborgarsvæðinu búa 63% landsmanna en eins og á glærunni sést þá aðeins 39% lögreglumanna hér. Og ef við pörum þetta við hverja 1000 íbúa þá er 1,2 lögreglumenn á hverja 1000 íbúa hér á höfuðborgarsvæðinu á meðan aðrir landshlutar eru með frá því upp í 1,8 upp í 3,2 lögreglumenn á hverja 1000 íbúa. Og ég ætla ekki að halda því fram að þessi svæði, þessi landshlutar séu með of mikla mönnun þvert á móti, landfræðilegar aðstæður og aðrar staðbundnar skýringar eiga klárlega við. Álag vegna ferðaþjónustu sem hefur víða aukist stórlega á undanförnum árum skýrir eflaust eitthvað af þessari þróun, en þá má ekki gleyma að nær allir ferðamenn sem koma til landsins koma til Reykjavíkur líka og inn á höfuðborgarsvæðið. Og hver þyrfti fjölgunin að vera ef við ætlum bara að koma okkur upp á par við aðra landshluta? Hér eru við með 297 lögreglumenn eða 1,2 á hverja 1000. Ef við ætlum að fara upp í 2 á hverja 1000 þá þyrfti að bæta við 0,8 og það eru 228 lögreglumenn sem að fylgdu því. Og ef við förum hérna á glæruna fyrir áðan, þá sjáum við að við erum í 1,2. Ef við varum í 2 lögreglumönnum, þá erum við með sömu mönnun og norðvestur, norðaustur, austur og suðurland. Og þetta sýnir bara hvað það er mikil undirmönnun að það vanti 228 lögreglumenn hér á höfuðborgarsvæði til þess að við komumst á par við þá landshluta sem við erum gætum borið okkur saman við. Og í alþjóðlegum samanburði þá er á hverja 100.000 íbúa í ýmsum Evrópulöndum hér meðaltal og þar eru við næst lægst á eftir Finnum. Og ef við förum aðeins yfir verkefnin, þetta eru 27% umferðarlagabrot, 10% hegningarlagabrot
og svo eru önnur verkefni, önnur brot fátíðari, en helmingurinn af tíma lögreglunar fer í ýmiss konar svona umsýslu sem í önnur verkefni, bara köttur fastur upp í tré, stuðningur við andlega veikt fólk, mótmæli, ýmiss konar verkefni sem lögreglan þarf að sinna. Ef við skoðum hér þróun hegningarlagabrota, þá er staðan svo að fjöldinn hefur ekki aukist sérstaklega á höfuðborgarsvæðinu og við erum svona í sirka 10 ára meðaltalinu og hlutfall hegningarlagabrota á höfuðborgarsvæðinu af heildarfjölda brota, þá eru engar sérstakar sveiflur í því, en þarna sjáum við hins vegar að 75% allra hegningarlagabrota á landinu er hér á höfuðborgarsvæðinu og ég minni aftur á 39% lögregluliðsins er hér. Nú, ofbeldisbrot, þeim hefur hins vegar fjölgað dálítið undanfarinn áratug og er aðeins yfir 10 ára meðaltali og alvarlegum ofbeldisbrotum hefur fjölgað nokkuð líka og síðustu 2 ár erum við með 2 stafa tölu þegar kemur að manndrápi eða tilraun til manndráps og það eru 1122 líkamsárásir og 242 stórfelldar líkamsárásir og þær hafa ekki verið fleiri síðasta áratug. Við skoðum bara aðeins kortið, þetta er svona hitakort af því hvar tilkynningar ólæti eða slagsmál, þetta kemur svo sem kannski ekki á óvart, þetta er hér bundið við næturlífið í miðborginni og brotin eru flest eftir miðnætti. Og þjófnaður og innbrot, þá sjáum við þessar glærur hér og hitakort af því. Þetta eru öll innbrot á höfuðborgarsvæðinu og við brjótum þetta niður, innbrot á heimili, þá lítur þetta svona út, innbrot í fyrirtæki og stofnanir, svipað og ökutæki. Stóra myndin er eins og þessi að flest brot eru á höfuðborgarsvæðinu, 75%, þau eru framin í Reykjavík, ekki hinum sveitarfélögunum. Þannig að þess vegna er mikilvægt að ræða þetta hér í sölum borgarstjórnar. Nú, aðeins það sem er jákvætt að gerast er það að lögreglan hefur verið að gera betur í því að sinna rannsóknum kynferðisbrota. Það er á grundvelli aðgerðaráætlunar fyrir árin 23 til 25. Þá kom inn aukið fjármagn til þess að stytta málshraða, auka gæði rannsókna, samræma verklag og fleira. Og þá náðist að fækka opnum rannsóknum úr 397 í 180 á mjög stuttum tíma og umfangið hins vegar af glæpastarfsemi í landinu er umtalsvert, það er að segja málin eru stór. Hér erum við með dæmi 100 kíló af hörðum fíkniefnum sem er að verðmæti margra milljarða og svo erum við með til rannsóknar hér í landinu alvarlegt mansalsmál sem við bíðum eftir að fá niðurstöðu í. Og síðan er það birtingarmynd áhættunar og þróun mála. Sko það eru bara allt það sem nágrannalöndin eru með, vopnalagabrot, barnaníðsmál, fjármunabrot og peningaþvætti og fíkniefnamál, en líka síðan alvarleg ofbeldisbrot og gengjamyndun, vopnaburður, hefndaraðgerðir og uppgjör og við höfum séð fréttir af þessum hnífstungumálum og auknum vopnaburði og þetta er eitthvað sem við þurfum að taka alvarlega og í samtölum við lögregluna þá hafa þau verið að leggja áherslu á það að fá meira fjármagn til þess að sinna samfélagslöggæslu sem hefur verið þróuð hér á landi undanfarin ár en bara í mjög smáum skala. Nálgunin gengur út á að byggja upp jákvæð tengsl við hverfin, leggja áherslu á fyrirbyggjandi aðgerðir, grípa inn í áhættuhegðun og vinna með nærsamfélaginu. Þetta er svona löggan sem þið þekktuð í gamla daga, sem var Siggi lögga eða sem var hægt að leita til og fólk og ungmenni treystu gjarnan. Og markmiðið er að auka öryggistilfinningu í samfélaginu, sýnileika og aðgengi að lögreglu. Og þetta er svona þetta mjúka vald, að ná til barna eða ungmenna sem finnst þau vera útilokuð af samfélaginu
og vinna í þéttu samstarfi við stofnanir eins og barnavernd, félagsþjónustuna, skóla og sveitarfélög. Og í dag eru 2,5 stöðugildi í samfélagslöggæslu og í Stokkhólmi, þar sem íslenskt lögreglufólk var á dögunum í svipastóru svæði og Reykjavík og höfuðborgarsvæðið, þá voru 35 samfélagslögur í fullu starfi við þetta. Og ég held að hér séu tækifærin að byggja upp traust og ég held að við í borgarstjórn ættum að hvetja Alþingi og dómsmálaráðherra til þess að styðja við aukinn fjárstuðning til þess að manna þessar stöður. Takk fyrir. Borgarstjóri hefur lokið máli sínu og tekur þá til máls Aðalsteinn Haukur Sverrisson. Gjörðu svo vel. Forseti, kæru borgarfulltrúar. Tæplega 300 lögregluþjónar starfa hjá LRH eða lögreglunni á höfuðborgarsvæðinu ef miðað er við árið 2023. Það þýðir að hjá LRH starfi 1 lögregluþjónn á hverja 820 íbúa höfuðborgarsvæðisins, sirka. Það sláandi. Frá árinu 2000 til dagsins í dag hefur Ísland farið úr því að vera með flesta lögregluþjóna per höfðatölu á Norðurlöndunum í þá fæstu. En hér sprengjan. Á hverjum tíma sólarhringsins á höfuðborgarsvæðinu eru 10 lögreglubílar sem sinna almennum útköllum eða 20 lögregluþjónar. Stundum færri. 20. Það samsvarar til þess að 1 lögregluþjónn er á almennri útkallsvakt fyrir hverja rúmlega 12.000 íbúa á höfuðborgarsvæðinu hverju sinni. Maður á bara erfitt með að segja þetta upphátt. 4 stöðvar sinna almennum útköllum á höfuðborgarsvæðinu, Grafarvogsstöðin 2 bílar, Hafnarfjörður 2 bílar, Kópavogur 2 bílar og Hverfisgatan 4 bílar, en stundum bara 3. Til að gefa smá hugmyndir víðfeðmi, þá nær vaktsvæði Grafarvogsstöðvar allt frá Kjós í Hvalfirði, upp á miðja Mosfellsheiði, að Rauðavatni og allan Grafarvoginn, svæði sem tugir þúsunda búa á. Mesta álagið fylgir þó Hverfisgötunni með öllum þeim álagspunktum sem henni fylgja. Það hefur lengi verið talað það álag sem hvílir á löggæslu í landinu en aðgerðum til þess að laga þessa stöðu hafa því miður setið eftir. Samhliða því mæta lögregluþjónar okkar sífellt fleiri áskorunum, sérstaklega hér á Suðvesturhorninu, þar sem eldgos orðin reglulegur hlutur í okkar daglegu lífi, aukin skipulögð brotastarfsemi lætur á sér bera, svo ekki sé minnst á það leiðinlega hlutskipti lögreglunar að sinna brottvísun erlendra þegna sem ekki hafa hlotið vernd eða landvistarleyfi. Ekki fyrir séð að breyting verði á þessu í náinni framtíð en fyrir þetta ár hefur lögreglan á höfuðborgarsvæðinu hlotið 113 milljón króna niðurskurð. Það eru afleidd skilaboð til lögregluþjóna okkar sem eru undirmönnuð, undir miklu álagi og þreytt á versnandi stöðu. Hér ein lokastaðreynd sem ég ætla að segja frá. Að undanskildu 1 ár frá 2009 til 2010 þá hefur Sjálfstæðisflokkurinn haft stjórn á þessum málaflokki frá árinu 1991 eða í 33 ár. Ég verð nú að viðurkenna að vinir mínir í Sjálfstæðisflokknum verða að fara að herða sig í þessum málaflokki eftir að haldið í taumana í þetta langan tíma. Þó ég vissulega þeirrar skoðunar að best væri fyrir þennan málaflokk að fá framsóknar innáskiptingu. Takk fyrir.
Borgarfulltrúinn hefur lokið máli sínu og einn hefur óskað eftir að koma í andsvar. Það Sandra Hlíf og Karis, gjörðu svo vel. Forseti, ég þakka borgarfulltrúanum Aðalsteini og Einari Þorsteinssyni fyrir þessa ágætu yfirferð. Það hefur nú verið gaman að sjá einhverjar tillögur, frekar en umræður, eins og ég hef nú áður komið inn á hérna. Hvaða tillögur þeir hafa þá? Einhver tilmæli þá til þingsins eða þess sem yfir þessu málum ræður og hvort að þeir séu þá með einhverja tillögur hérna sem snýr að borginni. Takk. Borgarfulltrúinn lokið við að veita fyrsta andsvar og svara þá andsvari Aðalsteinn Haukur Sverrisson, gjörðu svo vel. Ég myndi nú segja fyrst og fremst að það þyrfti að veita þessum málaflokkin á töluvert meiri fjármuni og í rauninni hvetja til í rauninni stækkunar lögreglunar og að sinna aukinni mannafla þörf fyrst og fremst. Það er nú bara grundvallar þörfin sem að stjórnvöld þurfa að hafa í huga og alls ekki að skera fjárveitingar til lögreglunar. Borgarfulltrúinn hefur lokið við að svara andsvar og forseti minnir á að ávarpa forseta í upphafi andsvars líka, en ég geri þá ráð fyrir því að það sé andsvar númer 2, gjörðu svo vel Sandra Hlíf. Forseti, já, bara held við getum alveg verið sammála að þessi mál þurfa að vera á hreinu. Er þá tillaga meirihlutans eða borgarfulltrúans að senda áskorun að skera einhvers staðar annars staðar niður í ríkisfjármálunum og setja aukið fé inn í löggæslumálin? Borgarfulltrúinn hefur lokið við að veita andsvar og svara þá andsvari Aðalsteinn Haukur Sverrisson. Ég held að forgangur sé klárlega sá að við þurfum að hafa löggæslu landsins í algjörum forgrunni og að það sé til nóg af verkefnum til þess að hliðra til við það að veita löggæslu landsins það er þau aðföng sem þau þurfa til þess að stunda sína grunnþjónustu. Takk fyrir. Borgarfulltrúinn lokið við að svara andsvaraður sinna er þá andsvarinu lokið þessari ræðu. Næst tekur til máls Sara Björg Sigurðardóttir, gjörðu svo vel. Forseti, ágæta borgarstjórn, mjög þarft umræðuefni sett á dagskrá, löggæslumál í Reykjavík. Eitt verkefni stjórnvalda er að tryggja öryggi borgaranna. Gæta þess að handhafa framkvæmdarvaldsins, lögreglan, hafi nægt bolmagn til að annast skyldur, verkefni þegar reglur samfélagsins eru brotnar af þegnum. Þannig að réttlát málsmeðferð eigi sér stað, meðalhófs sé gætt og þau axli sína ábyrgð. Sýnileiki löggæslunnar hverfa borgarinnar skiptir máli fyrir íbúa, skiptir máli fyrir tiltrú og traust til lögreglu og til þess að skapa öryggiskennd. Öryggiskennd er tilfinning fyrir öryggi. Tilfinning fyrir öryggi er ólík eftir einstaklingum. Það sem veitir einum öryggi þarf ekki að veita öðrum öryggi. Tilfinning er upplifun, skynjun og er ekki eins og milli fólks. Fólk sem hefur verið útsett fyrir ofbeldi hefur lent í því að vera rænt, lamið eða slasast, hefur annan kvarða en þau sem hafa ekki lent í sambærilegum aðstæðum. Þess vegna er þarft að tala af nærgætni þegar talað að tryggja öryggi vegna þess að viðhorf fólks er ólíkt. Við þurfum að taka tillit til allra. Öll viljum við vera örugg innan okkar nærsamfélags, innan 15 mínútna hverfisins, á leið í þjónustukjarnan eftir mjólk, á göngu- og hjólastígum, í almenni samgöngum en líka eftir myrkur. Ef foreldrar upplifa að þau séu örugg þá er ungunum treyst betur til þess að komast örugg á milli staða í skólan, íþróttahúsið, sundlaugina og eða til vinanna. Umræða í fjölmiðlum skiptir líka máli. Dagbók lögreglunnar lætur okkur vita hvar í borginni fólk á ekki sínar bestu stundir. Og ég hef oft velti fyrir mér hvert markmið með þessari upplýsingagjöf sé þegar við eigum að vera að horfa á brotatölur, upplýsingar brotatölur og þar eru vísarnir sem þarf að horfa til og bregðast við ef það er vart við minnstu sem er óæskilegt. Í kynningunni sem borgarráð fékk á
á dögunum og búið aðeins að reifa hér af borgarstjóra, þá eru þetta sláandi staðreyndir þróun fjölda lögreglumanna á höfuðborgarsvæðinu með við íbúaþróun. 1,2 stöðugildi á hverja 1000 íbúa á meðan að fámennari sveitir eða fámennari hlutar landsins eru með alltaf 3,2 stöðugildi. Og mér finnst líka umhugsunarefni í þessum tölum, þessi fjölgun minniháttar, meiriháttar og bara tilraunir til manndrápa eru í aukningu eða í vexti. Akkúrat þessi missirinn. Og svo staðreynd að 75–80% allra hegningarlagabrota sem eru alvarlegustu brotin, sem taka þyngstu rísósana úr kerfinu, eru með fæstu starfsmenn til þess að vinna. Og ég bara velti því fyrir mér, hvaða hagsmunir liggja þetta undir? Hvaða almanna hagsmunir eru hérna í húfi þegar við erum að tala landið í heild? Af því að þarna höfuðborgarsvæðið og borgin, hún á undir högg að sækja og þar verk að vinna. Forseti, ágæta borgarstjórn, ég skrifaði grein á dögunum sem vakti mikil viðbrögð, metnaðarleysi í Mjódd. Mörg setti sig í samband við mig eftir á og lýstu sambærilegri tilfinningu, upplifun og ég hafði greint frá. Skorti á öryggiskennd, skorti á metnaði fyrir umhverfi Mjóddar. Rusl, veggjakrot, sígarettur og brotnir gluggar látnir viðgangast. Saga sem eldri vinkona sem ég hitti reglulega í sundlauginni, hún situr í mér. Hún hafði gert sér ferð í Mjóddina til þess að taka út pening í hraðbanka en hætti snarlega við þar sem hópur einstaklinga var fyrir framan bankan. Því nýlega hafði verið ráðist á eldri konu og hún rænd hábjartan dag. Þetta ekki samfélag sem ég vil búa í. Þetta ekki hluti sem við eigum að láta viðgangast. Fréttir af líkamsárásum, slagsmálum, aðsúgur veittur og saklausu fólki jafnvel hábjartan dag, það rænt flíkum, símum eða jafnvel hjóli, vekur fólk til umhugsunar innan hverfisins. Og það hugsa sér tvisvar hvort það eigi að skella sér núna eða á einhverjum öðrum tíma. Og jafnvel þó að hlutinni fari ekki í fjölmiðla, þá talar hverfisins saman. Foreldrar tala saman og við erum öll í nánum samskiptum. Og þetta andvaraleysi gagnvart umhverfi Mjóddar má heimfara á fræga kenningu úr félagsfræðinni. En þið vitið að Chicago-háskólinn var frumbrautrýðandi í félagsfræðinni og það voru félagar sem kallast Wilson og Kelling sem héldu fram kenningur brotna glugga eða með leyfi forseta The Broken Windows Theory árið 1982. Þeir félagar héldu fram að fylgni væri milli óreglu og skorts og aga, með leyfi forseta á ensku disorder, eða virðingu fyrir umhverfi og tíðni glæpa í samfélögum. Það að segja að samfélagið lét svæði afskiptalaust og ekki væri gripið inn í. Því meiri óregla og virðingarleysi fyrir umhverfinu, því meiri glæpir. Ef einn gluggi var brotin voru meiri líkur á fleiri yrðu brotnir. Ef rusl og veggjakrottfekka var óhreyft hentu fleiri rusli og krota var á fleiri veggi. Hirðuleysið og vanrækslan voru merkjum veik samfélagsleg völd. Veik samfélög sýndu minni aga og virðingu fyrir umhverfinu og það ýtti undir fleiri, hækkandi glæpatíðni. Mjóddin fékk ágóða fjárfestingu á síðustu 2 kjörtímabilim, rúmlega 600 milljónir króna þegar 3 torg voru endurgerð, fengu lýsingu, gróður og bekki einmitt til að sýna þennan samfélagslega styrk. En það virðist ekki vera nóg því íbúar sem og ég og þeir sem sækja þjónustu til Mjóddar, þau kalla eftir öruggari og vistlegri Mjódd. Við þurfum fleiri þætti til þess að framkalla öryggistilfinningu fyrir allan aldur eftir á þessum undan í gengið. Ég kalla eftir auknum sýnileika lögreglu á bílastæðum í og við fjölmennustu stoppistöð landsins, stöð sem þjónustur ekki bara höfuðborgarsvæðið heldur landsbyggðina líka. Og það mjög sterk samningsrök við dómsmálaráðuneytið og ríkisstjórnina því að þetta byggðamál líka. Einnig þarf að bæta lýsingu, fella tré og notast við myndavélavöktun þar sem því verður komið við og ég veit að það eru deilda meiningar hér innan hús með það, en allir þessi þættir hafa fælingamátt og kemur í veg fyrir óæskilega hópamyndun og skipulagða brotastarfsemi. Það vandræðaður vegur að feta að veita borgurum öryggiskennd án þess að eftirlit sé til staðar. Störf lögreglu eru fjölbreytt, flókin og þurfa að vera sýnileg, annars hætta á að borgarinn missi tiltrú og traust til starfa hennar. Svæði geta líka misst tiltrú borgarana og ekkert gert, þá bara geta
svæði bara grotnað niður og mist kjarnan sinn. Og ekkert okkar vill missa þjónustu úr Mjódd. Þvert á móti viljum við blómlegt mannlíf og fjölbreytta þjónustu áfram, en við þurfum sýnilegri löggæslu í hverfið strax. Þetta samvinna og samblanda margar hluta sem þarf að ganga upp og þess vegna þessi umræða hér svo mikilvæg. Forseti, ég hef lokið máli mínu. Borgarfulltrúinn hefur lokið máli sínu og tekur þá til máls Heiða Björg Hilmisdóttir. Gjörðu svo vel. Já, forseti, ágætu borgarfulltrúar, þakka fyrir þessa umræðu löggæslu og samstarfi í lögreglu öryggi og öryggistilfinningu íbúa í Reykjavík. Við erum auðvitað heppin með lögregluna á höfuðborgarsvæðinu hér. Lögregluumdæmið okkar er leiðandi á landsvísu í þróun löggæslu starfa og rannsókn sakamála og svona samstarfs við samfélagið. Við erum auðvitað í þéttu samstarfi við lögregluna á mörgum sviðum og það hefur skilað góðum árangri og ég veit að félagar mínir hér í meirihlutanum eru búin að fara vel yfir það hvar lögreglumennir starfa á hvaða stöðum og hvaða svæði er undir og það eru 20 manns sem eru tilbúnir að mæta útköllum á hverjum tíma sem okkur finnst auðvitað kannski frekar lítið með að vera stærð og íbúa fjölda. Ég hlustaði á hana Höllu Bergþóru lögreglustjóra á höfuðborgarsvæðinu sem daginn segja frá því að við erum með 1,2 lögreglumenn á hverja 1000 íbúa á höfuðborgarsvæðinu, 2 á hverja 1000 íbúa á landsbyggðinni og 3 á hverju 1000 íbúa í Evrópu. Þannig að ég ætla ekki að taka alveg alla minn hérna til fyrirmyndar með framsókn í dómsmálaráðuneyti en kannski ætti Ísland að íhuga aukið samstarf við Evrópu. En öllu gamni slepptu þá held ég að við getum verið sammála það að það er mikilvægt að lögreglumönnum á höfuðborgarsvæðinu fjölgi og ekki á kostnað þeirra sem eru út á landi því þeir eru auðvitað oft með mjög stór viðfæm svæði undir þegar talað 1000 íbúa. Ég held að horfa meira til Evrópu og hvernig aðrir hafa verið að gera þetta og ég held að við þurfum að líka tala okkur svolítið upp og tala lögreglunni upp og segja að það er í rauninni algjörlega magna hvað þeir hafa náð miklum árangri og miklu samstarfi við nærsamfélagið með ekki öflugri hóp fólks því að þau hafa í rauninni verið frekar fá og það hefur líka heft kannski þangað til nýlega svona nýliðun og ýmislegt annað sem að ég veit að stóðum svolítið fyrir þrifum þegar við hófum samstarfið við lögregluna verkefnið saman gegn ofbeldi. Og það gerði við fyrir nokkuð mörgum árum og það er núna samstarf sem við eigum við lögregluna viðbrögð við heimilisofbeldi þar sem að starfsmenn velferðarsviðs, félagságjafar eða fulltrúar barnaverndar fara inn á heimili þegar hringtir í lögreglu vegna heimilisofbeldis og veita þá þjónustu sem að þau vilja. Ef það er barn á heimilinu þá fyrir við alltaf, annars er það í boði og þetta hefur gjörbreytt og ég vona að við sjáum að í tölunum sem kom frá lögreglu að þá er ekki jafn mikil aukning í þeim ábrotum eins og öðrum og við viljum meina að það sé árangur vegna þess að við erum að ná í að koma í veg fyrir endurtekin brot heimilisofbeldis. Við erum líka núna að vinna að samstarfsyfirlýsingu. Við gerðum samstarfsyfirlýsingu í Suðurmiðstöð sem er þá umdæmi Breiðholtsins þar sem að við fórum sérstaklega að horfa á börn í viðkvæmri stöðu og hvernig við getum betur staðið með þeim. Það var lögreglustjórinn á höfuðborgarsvæðinu, sýslumaður höfuðborgarsvæðisins og heilsugæslan. Það voru auðvitað miðstöðin sem kom þar sterkt inn, barnaverndin og framhaldsskólarnir í Reykjavík. Þessir aðilar hafa núna verið að þróa aðeins þetta verklag og nú á næstu dögum, og ég kynnti það 17. apríl í velferðarráði, munum við skrifa undir, borgarstjóri mun skrifa undir fyrir okkur, það við ætlum að færa þetta verklag yfir á alla borgina. Þá erum við með alla sem eru í nær umhverfi barna í samtali og vinna saman. Og þetta er líka ekki bara það við séum að við erum ekki bara að hugsa börn í viðkvæmri stöðu því að þau eru þetta
kannski þau sem eru í mestri hættu sjálf, en við erum líka bara að hugsa að stuðla farsæld barna, auka þessa öryggistilfinningu sem svo mikilvæg og við sáum í könnunum daginn að 7% barna gengu með hníf. Það auðvitað alveg ótrúlegt. Það voru framhaldsskóla aldur. Eiginlega enginn þeirra blessunlega hafi notað hnífinn. En þetta einhver upplifun barna óöryggi sem við þurfum að ávarpa og við þurfum að sýna að samfélagið okkar sem betur fer. Ekki þannig að þú þurfir að vígbúast á hverjum degi þegar þú ferð út af heimilinu. Þannig að við erum líka að hugsa það, að auka tiltrú til samfélagsins, tiltrú til þess umhverfis sem í kringum þig, að það séu aðilar sem þú getur tala við og að lögreglan sé vinur þinn en ekki óvinur. Og það gerum við vonandi með þessu. Það skýr vilji og ég held að allir aðilar hafi séð þarna að þetta hefur skilað sér. Og ég held að geti alveg spurt skólastjóran í FB eða skólameistaran í Fjölbrautaskólanum Breiðholti eða hverfisstjóran okkar og fleiri aðila. Og ég hlakka til að við tökum þetta áfram og vonast til þess að við getum gert þetta með svipuðum hætti og við höfum gert með samangefnt ofbeldi. Það eru mánaðarlegir fundir, það er þétt samtal og ef það kemur eitthvað upp á, ef einhverju ferlar eru óskýrir, ef við sjáum einhverja breytingar, þá hægt að bregðast við. Við gerum það til dæmis í samangefnu ofbeldi með að bera saman tölfræði Reykjavíkurborgar sem við gefum út mánaðarlega heimilisofbeldi og viðbrögð og tölfræði lögreglunnar. Maður sér ýmislegt út af þeim gögnum sem verið að safna, stundum þurfum við ekki endilega að safna mjög mörgum fleiri gögnum, við þurfum bara að vinna með þau gögn sem eru og bregðast við. Mér langar líka að nefna annað verkefni sem við höfum unnið að með lögreglunni sem hefur verið mjög farsælt og það verkefnið sem var í rauninni þegar við stofnum ofbeldisvarnarnefnd í Reykjavík og fyrsta fundi og ætluðum að gera aðgerðaáætlun og það ákvað við í rauninni að gera ekki aðgerðaáætlun heldur vinna því að hér myndi verða stofnuð þjónustumiðstöð fyrir þolendur ofbeldis og við vorum bara með eitt verkefni á aðgerðaáætlun. Það var að finna húsnæði og mynda einhvers konar samráðsvettvang þar sem að þeir sem eru að þjónusta fólk sem verður fyrir ofbeldi geti unnið saman á. Og þannig að fólk þyrfti ekki að hugsa, hvernig ofbeldi var því fyrir, til hvaða samtaka á ég nú að leita, þetta var nú kynferðisofbeldi en samt líka heimilisofbeldi og ég þá að fara, það væri bara einn staður. Og okkur tókst það og það Bjarkarhlíð og þar hefur lögreglan starfað alla tíð. Og það hefur verið algjör bylting fyrir fólk sem hefur orðið fyrir ofbeldi að geta farið þangað í yfirheyrslu, gefið lýst og fengið ráð og þar starfa líka Stígamót og Kvennaathvarfið og þau samtök sem á hverjum tíma eru í rauninni bjóða upp á þessa þjónustu og svo þetta félagsráðgjafar Reykjavíkurborgar og barnavernd eftir því sem að það hefur átt hverju sinni. Ég hef líka talað fyrir því að nýta þetta húsnæði fyrir barnavernd. Við gerðum það mjög mikið en nú barnavernd auðvitað komin í miklu betra húsnæði heldur en þegar við stofnum Bjarkarhlíð þannig að það miklu þörf á því. En stundum getur verið ágætt ef að foreldrar að koma í viðtala að sé líka hægt að spjalla við barnið á meðan og þá þetta kannski minna svona eins og sért að fara einhverja svakalega yfirheyrslu, heldur meira bara þar verið að styðja þig. Þannig að ég held þetta sé, við erum auðvitað að horfa fram á núna og á síðasta fundi með lögreglunni þá áttum við gott samtal bara þá ógn sem að núna steðjar að, bara stafrænt ofbeldi og eldra fólk, ekki síst. Og við erum auðvitað núna að móta stefnu í málum með eldri borgara og við höfum verið að velta fyrir okkur hvort að við eigum eitthvað hlutverk þar. Við höfum, það þetta svigrúm til þróunar og frumkvæðislöggæslu sem að líka mjög svona áleitið sem að ég veit ekki hvort að við höfum vilja fara mikið inn í. Við höfum ekki verið að fara mikið inn í löggæslu myndavélar eða að fylgjast með fólki. Við höfum kannski frekar verið þar að við séum að vinna með lögreglunni að vera á staðnum, tengja hann inn í samfélagið þar sem við erum, nýta þeirra styrkleika og kannski vinna gegn þeim fordómum sem hafa kannski komið svolítið til okkar með netinu. Af því að með netinu hafa auðvitað komið líka unglingarnir okkar horfa á lögreglu skjóta niður fólk í Bandaríkjunum, kynþáttafordóma, ýmislegt sem að fólk kannski hér heldur að sé nákvæmlega eins og lögreglan vinnur hér. Ég ætla svo sem ekki að úttala mig um það en ég vona að við getum, ég hef ekki orðið vör við það að slíkt sé
þó við höfum auðvitað séð að það hafi verið handtökur á grundvelli lýsingar á fólki sem hafa verið svolítið, ef það hefur verið auglýst eftir konum með hvíta húð og ljóst hár, þá hugsa ég hefði mögulega ekki lent í handtöku, en þið veitir, ég held að við getum unnið þarna með lögreglunni í að reyna að koma í veg fyrir allavega við þróumst þangað og líka við þá þetta beina samtal sem að við getum verið gátt fyrir, að við getum einhvern veginn byggt betra samfélag saman og til þess þurfum við að styðja lögregluna í þeirri beini þeirra að fá fleiri til starfa þannig að þau geti sinnt fleiri samfélagsverkefnum og það held ég að vera bara gott fyrir okkur all Reykvíkinga og fólk á höfuðborgarsvæðinu og í rauninni landsmenn alla. Borgarfulltrúinn hefur lokið máli sínu og tekur þá til máls Björn Gíslason, borgarfulltrúi, gjörðu svo vel. Já, forseti, ágæta borgarstjórn, þetta held ég sé, þetta er ákaflega þörf umræða sem hér fer fram núna og það er ekki gott að við séum í svona hlutfalli sem svona dapurt hjá okkur gagnvart landsbyggðinni í varðandi lögreglumenn á períbúa og ég held að þetta hafi nú mest, niðurskurðurinn var nú mestur í þessu á sínum tíma, held ég, í kjölfar hrunsins eins og í svo mörgu sem þá var og það er rétt sem að kom fram hjá Aðalsteini Hauk Sverrissyni borgarfulltrúa að við erum búin að vera lengi stjórn saman, Framsóknarflokkur og Sjálfstæðisflokkur og það er ekkert, ég segi það ekki, þetta má vera betra allt saman, við þurfum endilega að laga þetta. Þetta er engan veginn og gott. Nú í löggæslumálum, sko auðvitað flest brot eru framin hér á höfuðborgarsvæðinu, það er bara að vita það og mest að gera hjá lögreglunni, það er ekki spurning og hér eru náttúrulega mikið að ferðamönnum á hverjum tíma, þetta er breyst svo mikið og það þurfa allir að finna fyrir þessu öryggi eins og sagt er með því að sjá lögreglumenn sem að sjást alla á gangi eins og var hér áður í miðborg Reykjavíkur og það hefur bara mikið svona gildi öryggis. Nú það sem ég langaði nú að nefna líka að það er eins og borgarstjóri kom inn áðan, það er með hverfislögguna eitthvað þvíumlíkt, maður man eftir þessu, þetta var nú held ég fyrir hrun, sem var lögregla í hverju hverfi og þeir hefðu aðsetur í skólum og þjónustumiðstöðum og voru í mjög góðum tengslum við þess aðila og reyndar íþróttafélag líka, ég þekki það dálítið, þar sem ég var þarna í þessu mínu hverfi og ég fullyrði það að sko, þetta var það gott að löggæslumaðurinn í hverfinu, hann þekkti unglingana og börnin og vissi svona hvar staðirnir voru sem voru svona kannski krakkar hópuðust á og hann fylgdist með og gerði alveg öruggt mál að hann gerði margt gott þarna og jafnvel kom í veg fyrir það að einhverjir fóru á svona einhverja verri vegu í sínu lífi af þessum börnum. Og þannig að ég held að þetta er eitt af þessu samfélagsmálum sem er bráðnauðsynlegt að koma í gegn. Þetta er eitthvað það besta sem hefur gerst í þessu og það er náttúrulega ömurlegt að vita að það sé bara 2,5 stöðugildi í þessu miðað við 10 og eitthvað í Svíþjóð ekki og alveg margfalt meira. Við verðum að hafa þetta og það per hverfi að mér skilst. Og við verðum að bæta þetta og kannski getum við komið eitthvað að þessu einhvern veginn með einhverjum hætti. Allan að sagfa aðstöðu, svo að sé ekki annað meira en það. Og svo er náttúrulega eitt að við sem betur vera, þá held ég að landsmenn beri mikið traust til lögreglunnar. Það hefur komið held ég fram í öllum könnunum og þeir vilja henni vel. En ég held að það sé nú aðalega, ég misti nú aðeins kynningafund í borgarráði, en eins og ég svo sem veit sjálfur, það er margt sem við getum kannski bætt í okkur og það er hluta þessu öllu saman og viðbragðsaðilar hafa mikið talað um það. Það er náttúrulega, þetta viðbragð þeirra er oft mjög dapurt á ákveðnum tíma sólarhrings á þessum álagstímum og það á jafnt við lögreglu og slökkvilið og sjúkralið og því líkt. En ég held að við verðum að passa okkur á því. Við sinnum nú líka öryggisgæslu fyrir hönd borgaranna borgarstjórn eða Reykjavíkurborg
og við þurfum að passa upp á þetta sé allt saman í lagi. Og ég held að við ættum fyrst kannski að skoða okkur líka, ég held að sé mjög gott að gera það. Og borgarstjóri situr nú sem formaður í stjórn slökkviliðsins meðal annars. Þannig að ég held að við þurfum að skoða þetta allt saman og endilega gera lögreglunni kleift að vera hjá okkur og vera með svona samfélagslögreglu eins og við komum fram að sé nauðsynleg og ég tek alveg heils hugar undir það og bara þakka fyrir þessa umræðu. Borgarfulltrúinn hefur lokið máli sínu og tekur þá til máls Kjartan Magnússon borgarfulltrúi. Forseti, góðir borgarfulltrúar, það að sjálfsögðu mjög þarft málefni sem hér til umræðu og get tekið undir það sem ýmsir hafa sagt hérna. Það nauðsynlegt að styrkja þennan málaflokk, styrkja löggæslumál. Þetta auðvitað ein af frumskildum hins opinbera og það auðvitað stöðugt til umræðu hvort að því sé sinnt vel og sýnist mörgum svona ýmislegt í þeim efnum. Nú, ég held svona þegar á heildina sé litið þá eigum við mjög gott lögreglulið í Reykjavík og það stendur sig vel. Hins vegar hefur verið bent á þetta að það séu ófáir lögregluþjónar á vakt og geti því illa brugðist við ef mikið að gera, til dæmis helgar, og það má til sanns vegar færa. Hins vegar þá held ég að þurfa að ræða þessi mál frá fleiri hliðum. Það er með þetta eins og önnur aðra opinbera þjónustu að lausnin ekki alltaf endilega svo að sturta bara peningum í málaflokkin og vonast bara og halda síðan allt leysist sjálfkrafa með því. Við höfum dæmi mísa opinbera þjónustu sem fjármunum hefur verið sturtað í málaflokkin á þess að hún hafi batnað í sjálfu sér. Þetta sem við ræðum hluti af alþjóðlegu viðfangsefni eða vandamáli, getum við sagt, hvernig lögreglan stendur sig. Þær kvartanir sem við heyrum yfir löggæslu í Reykjavík heyrir maður víða heim og hefur heyrt í langan tíma. Einn hluti af vandamálinu eftir vill sífellt meiri pappírsvinna lögreglunar. Þar Parkinsons lögmálið að verkum. Maður kynnti svolítið löggæslunni í Reykjavík þegar maður las endurminningar fyrrverandi lögreglustjóra sem starfaði á stríðsárunum. Þá sá maður að það var mjög algengt að þeir sem voru teknir fyrir afbrot, til dæmis á föstudags eða laugardagskvöldi í Reykjavík sem var mjög algengt, þeir voru leiddir fyrir dómara daginn eftir. Dómarinn var þá bara á helgavakt og menn voru bara leiddir til dómarans. Þetta var allt í fersku minni lögregluþjónunum sem tóku þá, skýrslan fylgdi með og það var mjög oft kveðin upp dómur á staðnum fyrir minniháttar brot sem voru oft kallar brennivínssektir. Nú heyrir maður að þessi alls konar mál geti velst í kerfinu, mánuðum jafnvel árum saman. Mörg falli niður vegna þess að saksóknarinn bara tellir sig ekki hafa tíma eða nennið ekki að rétta sækja menn til saka fyrir smá afbrot. Og því miður þá hefur maður heyrt sögur af því að fólk verði fólk sem hefur orðið fyrir líkamsárás í miðbæ Reykjavík til þessum helgar og viti hver árásaraðilinn sé og vilji kæra, það gefist upp á því vegna þess að það sé svo erfitt að fá lögregluna til að skrifa skýrslu og fylgja málinu eftir. Og slíkt auðvitað bagalegt og þetta kannski dæmi smáglæp sem vindur upp á sig vegna þess að það alveg þekkt að þeir sem fremja smáglæpi, ef það ekki tekið á þeim, þá geta þeir fært sem smám saman út í aðra glæpi.
og það ekki síst það sem kenningin brotna gluggan, broken window theory frá Bandaríkjunum byggir á. Og það má segja fyrir 20-30 árum þá voru bylting í löggæslumálum í Bandaríkjunum vegna þess að þá komst til valda lögreglustjóri í New York, William Bratton, sem sagði smáglæpunum við stríð á hendur. Þar eins og við annars staðar hafði lögreglan gefist upp á því að sinna smáglæpum, ekki síst vegna skriffinnskunar sem fylgdi og vinnuna sem fylgdi hverjum glæp. Maður sem var tekinn fyrir smávægilegt brot á Times Square, lögreglan hafði tilhneigingu til að sleppa honum bara strax því að það gat tekið halva vaktina eða alla vaktina hjá viðkomandi lögregluþjóni að koma honum á næstu stöð, skrifa skýrslu og tikka í öll bóksin sem kerfið gerði til skýrslutökunar. Og þess vegna var lögreglan, og þetta var ekki bara bundið við New York, hætti að sinna smáglæpum og einbeitti sér að alvarlegri glæpum. Og ég gæti trúað að ekkert ósvipað hafi gerst hér. En það sem þessi ágæti lögreglustjóri gerði, hann greip í taumana og sýndi fram á þetta. Hann vitnaði í skýrslu frá afbrotafræðingum og félagsfræðingum og sagði þar alveg sannamál að ef við látum smáglæpina vera, tökum ekki á þeim, þá leiðast þeir sem sinna þessum glæpum, þeir fremja fleiri afbrot og verða síðan kannski á endanum stórglæpamenn. Og skemmst frá því að segja, hann bylti þessu kerfi, hann fékk borgaryfirvöld og seinna alríkið í lið með sér til að minnka skriffinnskuna sem var í kringum þetta allt saman, því að hann sýndi fram á það að stór hluti af lögregluliði borgarinnar var ekkert á götunum, þeir voru bundnir inn á skrifstofum í ykkur skriffinnsku. En það var dregið úr þessu og honum þótti takast svo vel upp að það var til ákveðin skóli í kringum þessar breytingar og þær voru innleiddar í ýmsum öðrum borgum Bandaríkjanna og svo þegar hann hætti nokkrum mánuðum síðar í New York þá var hann mjög eftirsóttur, fór til nokkur annarra borga og síðast í vissi þá var hann ferðaðist heiminn og hélt fyrirlestur á ráðulaði borgum hvernig þetta standa að breytingum á lögreglunni. Ég geti trúað að við getum lært af þessu. Ég held að sé sama sagan hér, það séu margir lögregluþjónar bundnir inni á skrifstofum í pappírsvinnu sem ættu eftir betur heima út á götunum að sinna löggæslu þar. Nú, samfélagsþjónusta eða samfélagslöggæsla er mjög gott orð, ég hef ekki heyrt áður. Ég hef bara hins vegar hefur lítið svo á að allir lögregluþjónar séu í samfélagslöggæslu. En þegar við erum að tala hugmyndafræðina þá er það kannski það að þeir séu þá meira út í tengslu við samfélagið og það er alveg rétt að það hér áður það voru hverfislögreglustöðvar starfrættar í Reykjavík í bæði Breiðholti, Árbæ og Grafarvogi á tímabili mann rétt. Þar lögðu smám saman upp laupana aðalega vegna skipulagsbreytinga hjá lögreglunni þar sem lögreglan fækkaði sínum stöðum og stækkaði þær og ég tel það hafa verið skrifað aftur á bak. Það var mjög slæmt þegar að lögreglustöðin í Breiðholti var lögð niður árið 2009 og það var að frumkvæði lögreglunar og nú borgin laðinni til húsnæði og það var alveg sanna mál að þeir hefðu lögregluþjónarnir sem unnu þar, þeir voru í mjög góðum tengslum við hverfið, upplýstu einmitt marga minniháttar glæpi og var skarð fyrir skildi þegar þeir fóru. Nú, árið 2018 þá fluttu borgarfulltrúar Sjálfstæðisflokksins tillögu að hverfislögreglustöðin í Breiðholti yrði endurvakin og borgin myndi þess áður leggja henni til húsnæði. Okkur fannst reynslan af niðurlagningu stöðarinnar ekki hafi verið góð og borgin ætti að beita sig fyrir því að hún yrði sett aftur upp. Nú, við lögðum þessa tillögu fram og skemmst frá því að segja að tillaga var svæfð, eftir sem kemst næst var hún aldrei tekin fyrir, hún var bara svæfð. Eins lögðu svipað leyti að rétt áður þá lögðu borgarfulltrúar Sjálfstæðisflokksins fram tillögu að það er endurvakin svokölluð löggæslunefnd í borginni sem var samstarfsnefnd Reykjavíkurborgar og lögreglunar. Þar sátu borgarfulltrúar, 2 borgarfulltrúar í nefndinni og 2 eða 3 lögregluþjónar og þessi nefnd tryggði að það var afar gott samstarf á milli lögreglunar og Reykjavíkurborgar. Það var hægt að taka öll mál upp í nefndinni og það var óspart gert. Það var nefndin sendið frá sér fundargerðir og þetta kom til umræðu í borgarstjórn og ég fullyrði að borgarfulltrúar fylgdust miklu betur með löggæslumálum í Reykjavík
og átti miklu auðveldara en núna að koma ábendingum og athugasemdum til lögreglunnar þegar á þurfti að halda í gegnum þessa nefnd. Nú borgarstjóri skilst mér í ágæti samband við lögreglustjórann og hittir hann einu sinni í mánuði. Mér finnst að hins hafi allar verið nóg. Ég veit ekki hvort að fundargerðir eru haldnar yfir þessa fundi. Að minnsta kosti fáum við ekki að sjá þar, þannig að þetta virðist að mestu leyti vera prívat samtal við milli borgarstjóra og lögreglustjórans, sem að mörgu leyti ágætt. Þetta er auðvitað gott fólk sem að leggja sig fram í sínum störfum, en þarna væri æskilegra að fá fleiri í þetta lið og ég held að myndi horfa til bóta að þessi nefnd væri endurvakin. Hittist held í mánaðarlega yfir veturinn og þannig var mjög gott samband á milli lögreglunnar og borgarfulltrúa. Svona var nú, en sama með þessari tillögu að vísa eitthvað og það var aldrei neitt gert með hana, henni var sæð. Þannig að það hefur í sjálfu sér ekki vantað tillögur frá borgarfulltrúum Sjálfstæðisflokksins í þessum málum og þær eru auðvitað til hér í fundargerðum, en menn vilja vekja þær á djúpum svefni til þess að í því skyni að bæta löggæsluna í borginni sem við erum öll sammála það heyrist mér að þurfi að bæta. Borgarfulltrúinn hefur lokið máli sínu, 2 hafa óskað eftir að koma upp í andsvar, það borgarstjóri og Magnús Davíð. Gjörðu svo vel, borgarstjóri. Þakka þér, forseti. Hér borgarstjórn, ég hefði mig langaði bara rétt að nefna, það er rétt hjá borgarfulltrúa Kjartani Magnússyni að borgarstjóri hittir lögreglustjóra einu sinni í mánuði og það eru mjög góðir fundir, svona almennt spjall í sjálfu sér, meðal annars upp úr því spjalli kviknaði svo hugmynd að ræðum þessi mál í borgarráði og síðan hér í borgarstjórn. Það þessi nefnd sem að borgarfulltrúinn minnist á, samstarfsnefnd lögreglumál sem var hér áður fyrr. Nú erum við náttúrulega með mannréttindar- og ofbeldisvarnaráð þar sem að lögreglan kemur inn og kynnir það sem að borgarfulltrúar vilja heyra, þannig að sá vettvangur til staðar, en það er að gera að hann sé fókuseraður og gagnlegur. Þannig að ég held þetta sé í ágætis farvegi. Við þurfum líka bara að vera með augun á þessum málaflokki, allir borgarfulltrúar, og ég fagna þessari umræðu, hún er málefnaleg og góð. Borgarstjóri hefur lokið við að veita andsvar og svara þá andsvari Kjartan Magnússon. Gjörðu svo vel. Forseti, góðir borgarfulltrúar, ég hjartanlega sammála borgarstjórum það að við eigum að vera með augun á þessum málaflokki og betur sjá augu en auga. Þess vegna er ég sannfærður það að ef við myndum hanna eitthvað ferli til þess að hleypa borgarfulltrúum betur að þessu mikilvæga málaflokki, þá var þetta til bóta. Að lágmarki gæti að verið það að formlega fundargerðir yrðu haldnar yfir þessa persónulega fundi borgarstjóra og lögreglustjóra og það verður þá að taka þær upp í málaflokk, taka þau málefni upp í borgarstjórn eftir þörfum. En ennþá betra væri ég, vegna þess að ég hef reynslu af þessari löggæslunefnd og satt sjálfur í henni á tímabili, að ennþá betra væri held ég að skoða að setja eitthvað slíka nefnd á laggirnar á nýju. Ég held að þetta hafi verið launalaus nefnd og kostaði ekki mikið og einn fundur í mánuði í veturinn. En mér fannst lögreglan var mjög jákvæð í því samstarfi og var mjög jákvæð þegar kom að því að svara spurningum okkar eða taka upp einstök málefni sem borgarfulltrúar höfðu ábendingar eða athugasemdum. Borgarfulltrúinn hefur lokið við að svara andsvari og veitir þá andsvarari sinni borgarstjóri Einar Þorsteinsson. Gjörðu svo vel. Forseti, mér finnst ekkert standa í vegi fyrir því að greina frá því sem gerist á þessum fundum, reglulegu fundum með lögreglustjóra. Það er alveg sjálfsagt mál. Borgarritari er ávallt viðstaddur og tekur niður fundapunkta. Það er líka mikilvægt að borgarstjóri og lögreglustjóri geti rætt saman í svona þokkalegum trúnaði þegar stundum eru viðkvæm mál til umræðu. Ég held við ættum að hafa lágan þröskuld á því að ræða þessi mál, sérstaklega í borgarráði, en svo erum við náttúrulega með heilt ráð sem heitir Mannréttinda- og ofbeldisvarnaráð, þar sem að þessi mál eru til sífelldrar umfjöllunar. Þannig að ég held við ættum ekki að stofna nýja nefnd eða endurvekja þá gömlu. Við ættum bara frekar að lyfta málaflokknum og hafa augun á honum áfram.
Borgarstjóri hefur lokið við að veita andsvar og svara þá andsvari Kjartan Magnússon. Nei, þá veitir andsvar Magnús Davíð, gjörðu svo vel, borgarfulltrúi. Já, borgarstjórn virðulegur borgarfulltrúi Kjartan Magnússon. Mér langaði að þakka Kjartani Magnússoni fyrir góða ræðu og að hafa komið þarna inn á mörg mikilvæg atriði. Hjó sérstaklega eftir því sem hann sagði varðandi það að það væri ekki alltaf spurningum auki fé, heldur eftir atvikum breyttar áherslur og forgangsröðun og svo rakti borgarfulltrúin dæmi í því samhengi. Ég held að fíllinn í herbygginu hvað þetta varðar, við tölum forgangsröðun og breyttar áherslur, þá það auðvitað hið margumrædda stríð gegn fíkniefnum, þar sem að gríðarlegum fjármunum og mannafla á hverjum tíma varið í það stríð sem að ég held að allir hafi nú séð að er tapað. Þannig að ég vildi nú bara nefna það. Tillögum afglæpavæðingu hefur ítrekað verið hafnað þegar þær felldar á Alþingi Íslendinga. Og spurningin kannski þessi, hvort að flokkur sem að kennir sig við frjálshyggju og einstaklingsfrelsi, hvort að þetta sé ekki eitthvað sem að Kjartan Magnússon og hans flokkur ætti að huga að. Borgarfulltrúin hefur lokið við að veita andsvar og svara þá andsvari Kjartan Magnússon, gjörðu svo vel. Forseti, góðir borgarfulltrúar, ég þakka Magnúsi T. Nordal fyrir hrósið og þær spurningar sem hann lagði fram og það bara mjög stórt spurt sem ekki auðvelt að svara í stuttu andsvari, en þessar spurningar eiga auðvitað algjörlega rétt hjá sér og hafa verið til umræðu langar hríð og ég man að ég held að ég hafi verið formaður Heimdallar fyrir mjög mörgum árum þegar þessi umræða var fyrst tekin upp í Sjálfstæðisflokknum á grundvelli þess félags og olli mikilli hneykslun sumra, en dropinn holar steininn og þetta hefur verið í umræðunni síðan og ég svona býst trygga við því með það sem maður heyrir að ég geti trúað að langflestir, jafnvel þrátt fyrir atkvæðagreiðslu á Alþingi, þá trúi minnstakosti helmingur ef ekki meirihluti þjóðarinnar og jafnvel þingmanna líka á að afglæpavæðing skili meiri árangri heldur en sífellt hert tök lögreglan á þjóðfélaginu sem fylgir þessum fíkniefnavanda. Borgarfulltrúin er lokið við að svara andsvari og þá andsvörum lokið undir þessari ræðu. Tekur þá til máls Andrea Jóhanna Helgadóttir, borgarfulltrúi, gjörðu svo vel. Forseti, borgarstjórn, ég ætla að nota tækifærið og lesa upp bókun sósíalista sem sprettur á þessari umræðu hér. Hljómar hún svo. Frásagnir utan lögreglunar og innan hennar sýna að margt þarf að bæta. Ómenning hefur viðgengist þar sem hefur ekki aðeins valdið almennum borgurum miska heldur einnig lögreglumönnum. Slíkt ástand getur eingöngu versnað með álagi vegna undirmönnunar þar sem áherslunar og aðferðirnar sem beitt verða æ harðneskjulegri. Vandamálin verða ekki leyst með auknum fjárheimildum einum og sér eða auknum heimildum til þess að ganga á réttindi borgaranna. Það verður heldur ekki með fjölgun lögreglumanna þótt óeðlilega fáir lögreglumenn séu við störf á höfuðborgarsvæðinu, enda erfiðara að bæta úr slæmri vinnustaðamenningu og vinnubrögðum eftir að slíkt hefur skotið rótum. Sérstaklega ef jákvæðar samfélagslegar framfarir verða ekki á sama tíma, því að í samfélagi vaxandi ójöfnuðar vex glæpatíðnin sömuleiðis. Það væri þó jákvætt skref fram á við að lögreglan starfaði á forsendum samfélagslöggæslu í samvinnu með fólki og með nærsamfélaginu fremur heldur en gegn einhverjum meintum ógnvöldum innan þess. Vonandi yrði það til þess að hvetja til jákvæðra þróunar í kerfinu og með því yrði menningin bætt í tímans rás. Sósíalistar taka því undir að fjölgun lögreglumanna á forsendum samfélagslögreglu sé af hinum góða, en að það sé þó aðeins ein af mörgum aðgerðum sem ráðast þurfi í á sviði löggæslu á Íslandi. Takk. Borgarfulltrúi hefur lokið máli sínu. Forseti minnir á að ætíð þegar lesið upp bein að þá mikilvægt að vísa í það að sé gert með leyfi forseta. Ekkert mál. Þá tekur til máls Alexandra Brím.
Forseti, góða borgarstjórn, áheyrendur. Nú ég ekki út af fyrir sig fylgjandi aukinni löggæslu, en ég mjög fylgjandi betri löggæslu. Hluti af því að bæta löggæsluna að tryggja það að mönnun og fjármögnun sé viðunandi miðað við þarfir á hverjum tíma. Lögreglan þarf að hafa tíma til að sinna því sem henni falið að sinna, íbúum fjölgar, gestum fjölgar, glæpamenn færa sig upp á skaftið og beita harkalegri aðferðum. Betri löggæsla þýðir ekki alltaf að mæta aukinni hörku af aukinni hörku. Lögreglufólk á ekki að þurfa að vera á sífelldum hlaupum milli útkalla eins og staðan í dag. Lögreglan þarf að hafa þá stefnu að sinna samfélagslöggæslu, hverfislöggæslu og þarf þá líka að hafa tíman, fjármagnið og mönnunina sem þarf til þess að geta gert það vel. Og svo það sem skiptir máli í þessu líka að endurhugsa forgangsröðunina í hvernig sú mönnun og hvernig þessi tími sem að lögreglan hefur notuð. Í dag of mikill tími sem að fer í mál sem að samfélagið lítur ekki á sem forgangsmál að ég tel. Eftirlit með fíkniefnum þegar að eins og hefur komið fram sú aðferð að líta á þetta sem eitthvað stríð töpuð. Allt of mikið fjármagn og tími og mannauður fer í þetta á heimsvísu þegar við ættum að einbeita okkur að skaðaminnkun og bara að höndla þetta eins og hvert annað heilbrigðisvandamál. Þetta hefur verið skráð afstaða Pírata lengi og það skiptir máli að við séum ekki að berja höfðunum í steinin og eyða peningum í þetta endalaust. Það skiptir máli líka að byggja upp tengsl og traust milli samfélagsins og lögreglunnar. Þau verða að hafa tíman til þess að vera inn í samfélaginu, stuðla að samtali, mæta fólki, ungmennum þar sem þau eru. Þetta hluti af skaðaminnkun. Það nauðsynlegt að lögreglan hafi tíma til að þekkja sitt samfélag betur og til að samfélagið þekki sitt lögreglufólk. Þau þurfa að skilja, ef þau þekkja samfélagið betur, þá skilja þau líka betur hvað alvarlegt og hvað ekki. Hver þurfa hjálp, geta gripið inn í tilfallandi verkefni. Og ef þau eru alltaf að hlaupa milli útkalla, þá geta þau ekki gert þessa litlu hluti sem að kannski stuðla að því að færri mál þurfi að verða að útköllum. Það eitthvað sem hægt að gera með sýnileika, með betra samtali, með betri tengingum. Meiri sýnileiki og minni samfélagslöggæsla kallar þá líka ekki á minni þörf fyrir myndavélaeftirlit. Og ef fólk hefur tíma til að kynna samfélaginu og vera hluta af því, ef fólk hefur minni tíma til að kynna samfélaginu, hefur ekki tíma til að vera hluti af því, ef að eina sem lögreglan getur gert að hlaupa milli útkalla, þá fylgir því streita, óöryggi og það alveg skiljanlegt að lögreglumenn og lögreglukonur upplifist sig þá í meiri hættu. Og við þær aðstæður að þau séu alltaf bara í útköllum, daginn út og daginn inn, þá ekkert óvænt að krafan fara að verða vopn og verjur og aukna hörku, að þau upplifa sig í hættu, þau upplifa sig undir streitu allan daginn. Það akkúrat ekki það sem að löggæslan á að vera. Ég þekki þetta ágætlega, ég á náskylda ættingja í lögreglunni, þekki þau vel, þetta gott fólk, en aðstæðurnar sem við búum til með undirmönnun og sífellt meiri verkefnum eru hættulegar og verða til þess að það myndast gjá milli íbúanna og lögreglunnar. Ég vil búa í samfélagi þar sem lögreglan hluti af því, hluti af hverfinu. Við viljum hverfislöggu sem þekkir fólkið og hvern krók og kima. Og þó ég ætla ekki kannski að fara út í öll fjölskyldusambönd, þá ætla ég að nefna gott dæmi samfélagslöggun á Íslandi. Það Sæmi Rokk, frændi minn, sem var lögreglustjóri á Nesi til margra áratuga. Og hann stundaði þetta þannig að hann var alltaf í hverfinu. Hann þekkti strákana og stelpurnar og ég kynntist reyndar sumum þeirra sjálf seinna og heyrði frá þeim hvernig þau upplifðu hann. Og þau sögðu einmitt að þau þekktu hann og þau báru virðingu fyrir honum og þau hlustuðu á hann þegar hann sagði þeim að eitthvað væri hættulegt eða bannað. Það voru óþekkir krakkar og þó þau væru vandræðakemsar og gerðu alls konar, þá báru þau samt virðingu fyrir honum þegar þau upplifðu að þau hefðu farið yfir strikið hjá honum. Hann hafði tíma til þess að fara á morgnana og standa við gangbrautina við skólann og til að vera á flakki bæjarfélagið og kynnast því, fá sér kaffi á kaffihúsum og bara spjalla við fólk. Ég veit ekki hvort að hann myndi hafa tíma til þess ef hann væri lögreglumaður í dag. Hvort að krakkarnir myndi eitthvað þekkja hann sérstaklega, væri hann ekki bara einhver lögga. Það hættan. Ég vil ekki vopnvæða lögregluna. Ég vil ekki forvirka rannsóknarheimildir.
Ég vil ekki kerfislægt forvirt myndavélaeftirlit með öllu almannarými. Ég vil ekki að við sjáum bara andlit lögreglufólks þegar þau eru í einhverjum fréttaskotum af aðgerðum lögreglu eða þegar þau eru að vakta mótmæli eða bera fólk nauðugt úr landi. Ég vil ekki að lögreglan upplifi sig þurfa vopn. Ég vil ekki að þeim finnist eina leiðin til að halda utan öll sín verkefni sé að horfa á samfélagi gegnum myndavélar. Stundum hægt að fá betri nýtingu á mannauði og peningum með sjálfvirknivæðingu, en löggæsla ekki dæmi það. Lögreglan það fólk sem við treystum fyrir því að fara með vald, jafnvel fyrir því að beita ofbeldi þegar það gerist nauðsynlegt. Og það rosalega viðkvæmt og mikilvægt traust samband. Og til þess að þetta traust samband gangi upp, þá þarf samfélagið að þekkja sitt löggæslufólk og löggæslufólkið þarf að þekkja sitt samfélag. Það þarf að tryggja að lögreglunni sé ekki falið að eyða sínum tíma í verkefni sem eru umdeild og íbúarnir upplifa ekki sem mikilvæga notkun á þeirra tíma, eins og fíkniefnaeftirlitið eða að bera fólk úr landi. Það þarf líka að koma á fót óháðri eftirlitseiningu með störfum lögreglu sem að fólk upplifir að það geti treyst og sem að sinni hlutverkinu. En það sem við erum að ræða hér í dag skiptir líka mjög miklu máli. Tíminn sem þau hafa, mönnunin sem þau hafa, peningarnir sem þau hafa fyrir tækjum, fyrir yfirvinnu, fyrir því sem þau þurfa að vinna vinnuna, skiptir máli. Ef þau hafa tíma til að vera hluta af samfélaginu, þá löggæslan betri. Við verðum samt að gera þá kröfu að þetta sé stefna lögreglunar, að fara í átt samfélagslöggæslu. En þetta lykilatriði í því að búa til samfélag þar sem traust milli valdsins og íbúanna, milli lögreglunar og þeirra sem eru ekki í lögreglunni. Og þess vegna styð ég þessa ályktun. Borgarfulltrúinn hefur lokið máli sínu og tekur þá til máls Líf Magnúsdóttir, borgarfulltrúi. Forseti og ágæta borgarstjórn, ég kem hingað upp til þess að lesa bókun okkar Vinstri grænna. Með leyfi forseta sem hefst svo. Traust, velmönnuð og menntuð lögregla eru mikilvægir innviðir hvers samfélags. Vandi og viðfangsefni lögreglunar í dag af fjölbreyttum toga. Í hröðum samfélagsbreytingum hefur starfsumhverfi lögreglunar tekið miklum breytingum á stuttum tíma. Aukin harka í undirheimum, aukning ofbeldisbrota og vopnaburðar, netglæpir, mansal og skipulögð brotastarfsemi eru dæmi viðfangsefni sem leggjast þungt á herðar lögreglunar og við reiðum okkur á að hún leysi. Svo það megi verða þarf Alþingi að tryggja nægilegt fjármagn til almennrar löggæslu, enda leiða vanfjármagnaðar stofnanir af sér undirmönnun, fækkun í stéttinni, veikindi og kulnun sem að lokum bitnar á öryggi landsmanna. Eins þarf að leggja áherslu á að fá menntaða lögregluþjóna til starfa og treysta þannig og efla undirstöðu lögreglunámsins með auknu fjármagni til kennslu og rannsókna og inntöku nemenda með fjölbreytta reynslu, menntun og bakgrunn. Til að borgarstjórn hafi raunverulega áhrif á gang mála ætti borgarstjóra og formanni borgarráðs að vera í lófa lagið að biðja fund með allsherjar- og menntamálanefnd og benda á ofangreinda þætti sem vert að leggja áherslu á, svo tryggja megi öryggi og þjónustu við Reykvíkinga og íbúa höfuðborgarsvæðisins. Borgarfulltrúinn hefur lokið máli sínu og einn hefur óskað eftir að koma upp í andsvar og það borgarstjóri Einar Þorsteinsson. Gjörðu svo vel. Forseti ágæta borgarstjórn, mér langar að þakka borgarfulltrúanum Líf Magnúsdóttur fyrir góða hugmynd. Ég held að það sé bara tilvalið að óska eftir fundi með þingnefndinni og ég held reyndar að það myndi styrkja borgarstjóraembættið sem færi á þann fund að vera með sameiginlega bókun úr borgarstjórn þessi mál og þó að einstakar flokkar bóki kannski sér líka, þá held ég að væri gott ef við myndum standa saman að sameiginlegri bókun þetta mál.
þannig að sem ég geti þá farið með inn á þennan fund. Borgarstjóri hefur lokið við að veita andsvar. Svara þá andsvari borgarfulltrúi Líf Magnúsdóttir. Gjörðu svo vel. Forseti og ágæta borgarstjóri getur bara vel tekið þessa bókun okkar Vinstri grænna með inn á þann fund. Borgarfulltrúi hefur lokið við að veita andsvar og er þá næstur mælendaskrá Kjartan Magnússon, borgarfulltrúi. Gjörðu svo vel. Forseti góðir borgarfulltrúar, bara nokkur atriði í þessari umræðu sem ég vildi ítreka. Fyrst vil ég segja að bara varðandi ágæta ræðu Alexander Bím borgarfulltrúa að mér fannst hún hitta naglann á höfuð þegar hún talaði fyrirmynda samfélagslöggu Sæma Rokk. Sammála því, ég heyrði þá sögu einhvern tímann að hann hefði verið kallaður í vilt partí út á Seltjarnarnesi þar sem nágrannar höfðu mjög kvartað yfir háaða og það var allt vitlaust þegar hann kom og graðfesta tónlist græjurnar þandar á fullt og allir að dansa og hann bara skellti sér inn í lögreglubúningnum og skellti sér í dansinn og dansaði heilt lag með krökkunum og sem náttúrulega voru mjög undrandi á því en tóku því vel og svo bara það laginu lauk þá bara bað hann krakkan í góðum að lækka í músíkinni sem þau urðu að sjálfsögðu við og ekki kvarta meira og eftir þetta átt hann að sjálfsögðu í þeim hvert bein. Þetta þetta gott dæmi og svona skilst mér að samfélagslöggurnar eða hverfalöggurnar okkar í Breiðholti hafi meira eða minna verið. Nóg það. Borgarstjóri vísaði taldi ekki þörf á að endurvekja gömlu góðu löggæslunefndina en vísaði í mannréttinda og lýðræðis- og mannréttindaráð eða ofbeldisráð eða hvað sem heitir og vísaði til þess að það hefði tekið við þessu hlutverki og þar ættu að vera umræðu þessi mál. Já, mannréttinda- og ofbeldisvarnaráð heitir þetta. En ég skrifaði nú greinu það í upphafi kjördæmabilsins. Það kom einmitt fram í tengslu við umræðu ofbeldisglæpi í miðborginni. Þá var það sama. Það var vísað í þetta ráð að það hefði tekið yfir umræðuna. En þá var ekki hjá því komist að benda það hér í borgarstjórn að einmitt að þessu kjörtímabili hefðu samskipti borgarfulltrúa og lögreglunar snarminnkað í samanburði við fyrra kjörtímabil. En á síðasta kjörtímabili þá fór sérstök ofbeldisvarnanefnd með samskipti við lögregluna undir forsæti Heiðu Bjargar Pálmadóttur ef ég man rétt og ég heyrði af því að það hefði tekist einstaklega góð samvinna milli þessara aðila og lögreglustjóri hefði sjálfur sótt næstum alla fundi nefndarinnar. En í upphafi kjörtímabilsins þegar það var komið í stað þá var það upplýst bara undir árslok 2022 að lögreglustjóri hefði aldrei komið á fund hins nýja mannréttinda- og ofbeldisvarnaráðs en fulltrúi hans þó einu sinni samkvæmt fundargerðum. Og ráðið hafði þó haldið 7 funda á kjörtímabilinu og það var reyndar ekki fyrr en í lok október sem ráðið samþykkti að lögreglan fengi fastan áheyrnarfulltrúa. Þannig að því miður stóðst það ekki að í þessum mannréttinda- og ofbeldisvarnaráði færi fram stöðugt samtal milli borgarfulltrúanna og lögreglunar. Staðreyndin var sú að samskipti þessara aðila hafa minnkað þrátt fyrir stóryrði vinstri meirihlutans í borgarstjórn að þau hefðu aukist. Það var bara einfaldlega ekki rétt. Eitthvað var að hjá verkstjórninni og mér skilst að þetta hafi ekki breyst mikið. Mér skilst að fulltrúi lögreglunar hann komi sjaldan inn á fundi þessara ágætu nefndar. Hann komi endrum og sinnum en sé alls ekki fastur fulltrúi og það auðvitað mikill munur á því að fulltrúi lögreglunar komi endrum og sinnum og þess að hafa sérstakan nefnd þar sem fulltrúar borgarinnar sitja öðrum megin og fulltrúar lögreglunar sitja hinum megin og ég get vitnað það því ég satt í nefndinni að lögreglan mætti á alla fundi og sinnti erindum sem komu, það voru oft erindi sem komu bara upp í þessum sal sem voru síðan sett inn í nefndina og yfirstjórn lögreglunar á þeim tíma sinnti þessum erindum mjög vel, veitti allar upplýsingar og mörg dæmi að hún tæki fyrir mál sem borgarfulltrúar beindu til hennar. Nú, í þriðja lagi, ég hafði ekki tíma til að vil ég bara aðeins bregðast við ræðu Söru Bjargar Sigurðardóttur, borgarfulltrúa og formanns hverfisráðs Breiðholts að varðandi mjóddina, ég var að mörgu leyti bara sammála ágætri grein sem hún skrifaði metnaðarleysi í mjóddinni
þar sem lýsingarnar voru bara mjög bara fínar og nær sanni, en samt hans með skrítið við greinina. Það var eins og hún beindi gagnrýni sinni gegn eigendavettvangi mjótarinnar, þar að segja einkaaðilum í mjót, en ekki borginni. Reyndar borgin líka eigandi í mjót, þannig að þessari gagnrýni var líka kannski beint gegn borginni, og það var sagt að hún gagnrýnir eigendur fyrir það að átta sig ekki að mikilvægi öryggis, góðs aðgengis, aðlandis, umhverfis, viðskiptavinna og svo framvegis, bendir á að rusl sé ekki tínt, gangstéttir ekki sópar, veggjaþrot og margt af því sem hún lýsti þarna á því miður við hvernig staðið að rekstri skiptistöðvarinnar í mjót, fjölförnustu skiptistöðvar landsins, og hafi þetta átt að vera gagnrýna borgina, þá hittir hún gjörsamlega í mark, og ég hvet hennar borgarfulltrúa til þess að líta sér nær og beita áhrifum sínum innan meirihlutans til þess að taka á málefnum mjótarinnar sem Sjálfstæðisflokkurinn hefur lagt til í 8 ár en ekki verið orðið við ennþá. Borgarfulltrúinn hefur lokið máli sínu og 3 hafa óskað eftir að koma upp í andsvar. Það eru í þessari röð Alexandra Brím, Magnús Davíð Norðdahl og Sara Björk Sigurðardóttir, og við byrjum á Alexandru Brím. Gjörðu svo vel. Forseti, þetta nú kannski meira bara meðsvar að þessu sinni. Ég ætlaði nú bara að taka undir það að lögreglan í dag mætti endilega taka sér Sæma til fyrirmyndar. Hann mesti ljúflingur sem að ég hef kynst, einn af þeim, og það bara algjör forréttindi að fá að kynnast honum í uppvextinum, og held að við þurfum að bara nota þessa aðferð meira þegar við erum að nálgast fólk, að mæta því þar sem það og skilja aðstæðurnar og nálgast fólk af mannúð og jákvæðinni, og það eitthvað sem við getum öll lært af honum. Takk. Borgarfulltrúinn lokið við að veita andsvar og svarar ekki andsvari. Nei, takk fyrir það. Þá veitir andsvar Magnús Davíð Norðdahl, borgarfulltrúi. Gjörðu svo vel. Já, borgarstjórn, virðulegur borgarfulltrúi Kjartan Magnússon, vildi hér leiðrétta kannski það sem fram kom, en í upphafi kjörtímabils og til þess tíma sem að Kjartan vísar, þá var ekki búið að skipa þessa áheyrnarfulltrúa strax. Það var gert síðar. Eftir skipun þeirra þá hefur mæting lögreglu verið til mikillar fyrirmyndar, svo að því sé haldið til haga og þeirri gagnrýni vísað á bug. Þetta með þeim hætti að í hverju mánuði þá koma áheyrnarfulltrúarnir til fundar með okkur, og þar höfum við átt ákaflega gott samtal og sérstaklega við lögreglu. Þannig að sá vettvangur sem að borgarfulltrúinn kallar eftir, hann er nú þegar til. Þannig að hann bara rétt að halda þessu til haga. Takk fyrir. Borgarfulltrúinn lokið við að veita andsvar og svara, þá ansvari Kjartan Magnússon. Gjörðu svo vel. Forseti, góðir borgarfulltrúar, ég þakka fyrir þessar upplýsingar. Gott að heyra að starfið innan nefndarinnar gengur vel, en mér hins vegar tjáð að fulltrúar Sjálfstæðisflokksins nefndinni að fulltrúar lögreglunnar hafi bara komið inn 3 sessunum í vetur, og það er þetta langur vegur frá því og ótrúlegt að það skulle vera fullyrt að samskipti við lögregluna hafi aukist þegar að þessi málefni eru komin inn í ráð, þar sem fulltrúi lögreglunar mæti bara endrum og sinnum væntanlega til þess að ræða ykkur einstök mál sem eru á dagskrá. Langur vegur frá því hvernig það var áður þegar þetta var sérstök nefnd sem hélt fundargerðir, og lögreglan og borgin báðir aðilar notuðu þennan vettvang mjög mikið til þess að koma málum á framfæri til hins aðilans. Borgarfulltrúinn lokið við að svara andsvara, veitir þá ansvar öðru sinni Magnús Davíð Norðdahl. Gjörðu svo vel, borgarfulltrúi. Já, borgarstjórn, virðulegur borgarfulltrúi Kjartan Magnússon, ég skora nú bara á borgarfulltrúan að kynna sér fundargerðir ráðsins, þar sem að áheyrnarfulltrúarnir hafa mætt og rætt ýmis brýn málefni. Til dæmis núna nýlega þá var komið á laggirnar samráðsvettvangi til þess að vinna gegn ofbeldi hjá ungmennum. Það er eitthvað sem var rætt í okkar ráði og komið á laggirnar í kjölfarið í góðu samráði við lögreglu, þannig að það verður einfaldlega að vísa þessari gagnrýni á bug. Önnur atriði í ræðum Kjartans Magnússonar í dag hafa hins vegar verið til fyrirmyndar, og gott að sjá hvað Sjálfstæðisflokkurinn hefur mikinn áhuga á þessu sviði. En rétt skal vera rétt. Borgarfulltrúinn hefur lokið við að veita andsvar öðru sinni og svara það andsvar öðru sinni. Nei. Og þá veitir andsvar Sara Björk Sigurðardóttir. Gjörðu svo vel, borgarfulltrúi. Forseti,
Það gott að við borgarfulltrúi Kjartan Magnússon deilum áhyggjum okkar Mjódd. Ég hef ekkert farið í varhuga við það. En eigendavettvangurinn í Mjóddinni partur af stærra spili. Þeir eiga sinn hlut í þessu líka. Ekki bara borgin. Ég viðurkenni það fúslega að það bara mjög margt rétt sem hefur komið fram í þessum sal varðandi aðgang og umgengni í Mjódd í skiptistöðinni. En skiptistöðin eitt og almannarými annað sem borgin hefur sannarlega ekki látið eftir sig standa að taka þátt í fjárfestingunni. Og mér finnst eigendavettvangurinn eiga líka að koma að þessu samtali. Það bara þannig. Og ég stend við hvert orð sem ég skrifaði í þessari grein. Borgarfulltrúinn hefur lokið máli sínu og svarað þá andsvari Kjartan Magnússon. Gjörðu svo vel. Já, forseti, góðir borgarfulltrúar, það þakka fyrir andsvarið og greinin mjög harðorð, bersögul, en svo fannst manni svo verið að beina þessu gegn eigendavettvanginum. Ég held að það hefði verið frekar ástæðis að beina þessum athugasemdum að borginni. En það alveg rétt að þetta samstarfsverkefni, auðvitað þurfa þeir í eigendavettvangum að leggja sig fram líka. En ég hef oft komið í Mjóddina og fylgist svolítið með málum þar og ég verð nú svona að segja að ég kom nú reyndar bara fyrir nokkrum dögum í Mjóddina og þá sá ég að það var eitthvað byrjað að laga, eitthvað byrjað að lagfæra, þannig að þetta lítur betur út núna en það hefur gert oft áður. En ég verð að segja svona, gegnum tíðina þá hefur mér fundist það sem undir bara göngugötunni Mjódd. Það voru eigendurnir sem beittu sig fyrir það var byggt yfir hana og þar þó húsvörður sem ber ábyrgð á því og mér hefur sýnst þegar ég hef borið þetta saman hefur mér sýnst bara verið yfirleitt betur þrifið innan hús að minnsta kosti hjá þessu fasteignafélagi heldur í borginni og þessar svona ákveðna húsumsjón hafa vantað í skiptistöðinni sem þó hefur verið til staðar í göngugötunni. Borgarfulltrúinn hefur lokið við að svara andsvari og veitir þá andsvar öðru sinni. Sara Björg Sigurðardóttir, borgarfulltrúi. Forseti, það rétt, borgarfulltrúi Kjartan Magnússon. Bara vikunni eftir að umfjöllunum fór í gang, að þá sá ég þá bara tók eigendavettvangur sem saman og hann sópaði og hann smúlaði stéttirnar sem aðgengi inn að göngugötunni. Þannig að ég sá að menn tóku þetta til sín líka, af því þetta margsnúið og við öll berum þarna ábyrgð á, ekki bara einn aðili. Það þannig. Þannig að þetta samfélag okkar allra. Þess vegna var ég að ávarpa fast eigendavettvanginn, af því það mjög skrítið að aðilar sem sérhæfa sig í fjárfestingu, leigu og atvinnuhúsnæði, hafa hag og hagsmuni af því að leigja út rými fyrir í þjónustu að það sé ekki betur umgjörð heldur en þetta. Þannig að þetta var bara brýning á að gera betur í þágu okkar allra. Takk. Borgarfulltrúinn hefur lokið við að veita andsvar og svara þá andsvari öðru sinni Kjartan Magnússon. Gjörðu svo vel. Já, forseti og góðu borgarfulltrúar, tek undir með Söru Björgu Sigurðardóttur borgarfulltrúa. Það má vel vera og sennilega bara rétt að sú brýning átti alveg rétt á sér. Það þurftu allir að taka sig á. En það verður ekki hjá því komast að minna á að í 8 ár hefur Sjálfstæðisflokkurinn flutt tillögur og verið með málfunding að það verða bæta Mjóddina og hafa rópið á kvöldin og bara halda salernisstyrfið með lagi sem þeir hafa ekki verið og eru reyndar ekki komin í lag síðast í varðana fyrir nokkrum dögum. Það heyrir undir borgina og sjálfsagt að borgarfulltrúar bara hnýti aðeins í þessa fasteigna eigendur ef að það að halda, en þá ekki rétt að byrja hjá borginni, við verðum þá sjálf breytingin sem við boðum. Göngum undan með góðu fordæmi með því að laga Mjóddina, hafa bara salernisstyrfið þar og hafa svona almenna gæslu þar í lagi. Þegar það komið í lag, þá kannski fyrst getum við gert kröfu til hinna ágættu meðeiganda fasteigna okkur þarna sem þarna eru. Borgarfulltrúinn þá lokið við að svara andsvari öðru sinni og þá andsvarum lokið undir þessari ræðu. Tekur þá til máls Kolbrún Áslaugar Baldursdóttir, borgarfulltrúi. Gjörðu svo vel. Forseti, ágæta borgarstjórn, það búið að vera
áhugavert að fylgjast með umræðinni og þetta sannlega þörf umræða og mikilvægt að við tjáum skoðanir okkar hana. Mér hefði þó fundist mikilvægt að ræða einmitt þetta mál á sameiginlegum fundi með alþingismönnum. Því að þar liggur jú valdið, lögregluvaldið. Borgin hefur ekki þessar heimildir en við viljum auðvitað vera í góðu samstarfi við lögregluna. Má ég biðja þögn hérna í salnum? Það er mikið pískur hérna, mér finnst erfitt að tala. Biðja þögn í salnum. Það sem ég vildi líka sagt hafa að við í Flokki fólksins við styðjum þessa tillögu samfélagslöggu og munum vilja gjarnan vera með í sameiginlegri bókun hér í borgarstjórn. Þetta vissulega bara yndislegt og við höfum þessu góða reynslu. Ég verð að fá að segja það hér að þar sem borgarfulltrúin Alessandra Brím minntist á Sæma löggu þá þekkti ég hann ágæta lögreglumann líka. Bjó við hliðina á hann vestur í bæ á Nesveginum. Hann reyndar ekki við Nesvegin en ég gat hort yfir til Sæma löggu og fannst hann alltaf flottur og langflottastur var hann náttúrulega í dansinum. Og sennilega dansaði hann nú oftið þegar hann var á vakt, get ég trúað. En við í Flokki fólksins, við höfum vilja leggja áherslu á öryggismyndavélar og það eitthvað sem borgin getur beitt sér í og þá á þeim stöðum sem til dæmis við skóla, leiksvæði eða þar sem börn og ungmenni koma til náms, leikja og starfa. Við erum að sjá það í bara þróun mála að fleiri eru farnir að setja upp svona myndavélar. Það náttúrulega til mikið úrval, alls konar tegundir og bráðsniðugar, margar hverjar. Þetta vissulega umdeilt hvað varðar til persónuvernd og annað slíkt. Það ákveðin lög í því sambandi sem ég kann ekki að fara með hér. En við erum líka að upplifa mikið öryggi, hreinlega að hafa þessar vélar, hvort sem það við heimili eða við stofnanir. Og þær hafa fælingarmátt og ef að koma upp tilvik eða alvarlegir atburðir að þá hjálpa þær upplýsingar úr þeim við að upplýsa mál. Og þetta eitthvað sem að borgin, Reykjavíkurborg og meirihlutinn geta beitt sér fyrir í meira mæli heldur en gert hefur verið. Það hefur vissulega verið tekin stór skref og bara má tengja strax við stóra fund sem var hérna í fyrra ef ég man rétt að þá þegar erlendir gestir af háum tiggunum komu hingað þá var drifið í að skella upp myndavélum og kostnaði dreift en við getum haldið áfram að setja upp myndavélar víða og við Flokki fólksins við viljum sérstaklega hugsa börnin í þessu sambandi, ungmenni og að það séu myndavélar sem séu nærtækar þar sem að börn koma saman til þess að hvort sem það í námi eða leik. En við, eins og ég sagði áðan, styðjum þessa tillögu, sameiginlegu tillögu en viljum gjarnan vera með aðra bókun fyrir geði, ætla að segja bókun ekki tillögu, viljum gjarnan líka vera með bókun sem ég ætla að fá að fylgja úr hlaði hér og hún svona, Flokki fólksins finnst hugmyndafræðin samfélagslöggæslu sem leggur áherslu á að lögreglumenn byggja upp jákvæð tengsl við samfélög sem þeir þjóna mjög góð. Enda þótt Reykjavíkurborg hafi ekki vald í löggæslumálum getur meirihlutinn beitt sér með margs konar hætti til að gera borgina öruggari. Flokkur fólksins hefur ítrekkað bókað mikilvægi þess að setja upp öryggismyndavélar til dæmis við leiksvæði barna og þar sem börn koma saman til náms og leikja. Borgarfulltrúar Flokks fólksins umhugað börnin í borginni. Öryggismyndavélar í raun það eina sem bæði hefur fælingarmátt og hjálpar til við að upplýsa mál. Íbúaráðin mörg hver eru sama sinnis. Hins vegar strandar á stefnumörkun til framtíðar eftirlitsmyndavélar í borginni. Borgarráð samþykkti tillögu borgarstjóra á fundi sínu 19. október 2023 að fela þjónustu og nýsköpunarsviði ábyrgð á utanumhald og eftirlit með rafrænni vöktun öryggismyndavéla sem sett upp á vegum Reykjavíkurborgar. Fulltrúi Flokks fólksins hefur nokkar áhyggjur af því að þetta eftir að taka mörg misseri, jafnvel ár. Hvorki til stefna né heildstæðar verklagsreglur innan Reykjavíkurborgar hvernig standa skuli að ákvörðun uppsetningu og rekstur öryggismyndavéla eins og segir í svari borgarritara málið.
En ég vil ítreka bara aftur að næst þegar við hittum alþingismenn, þá þetta akkurat umræðuefni sem við ættum að óska eftir að hafa á þeim fundi. Því að þá erum við að leggja saman skoðanir okkar og áhuga á þessu málum við þá sem hafa með þessi völd að gera. Því að þar eru þetta lögin sett fram og kosið þau. Þannig að við verðum aldrei aðal þátturinn í því nema bara að hafa ákveðnar skoðanir og síðan að óska eftir því að eiga gott samstarf við lögregluna sem ég held að sé ágætt. Allavega höfum við stundum fengið lögregluna inn til okkar í borgarráði með ýmis mál þegar eitthvað alvarlegt í gangi. En síðan eigum við sem borgarstjórn að huga að hvað við getum gert, hvað á okkar ábyrgð, hvað í okkar höndum og hvar liggur okkar vald. Og það þegar við erum að horfa á stofnanir borgarinnar sem eru eins og skólar og annað slíkt. Takk. Borgarfulltrúi lokið máli sínu og einn hefur óskað eftir að koma upp í andsvar. Það Alexandra Brím, gjörðu svo vel. Forseti, já, ég vildi kannski bara halda þið til haga að það er gott að við ruglumst ekki á þessu tvennu. Það er annars vegar samkomulag borgarinnar við ríkið og við lögregluna myndavélaeftirlit í almannarými. Akkurat núna hefur því samkomulagi verið sagt upp og eru viðræður í gangi að koma því aftur á með ákveðnum úrbótum. En svo hins vegar erum við að tala myndavélar beinlínis á starfsstöðvum borgarinnar, bara þá í skólum eða á skólalóðum eða í þjónustukjörnum eða í ráðhúsinu eða bara vinnurýmum á vegum borgarinnar. Það annað mál og það núna í vinnslu hjá þjónustu- og nýsköpunarsviði að búa til heildstætt verklag í kringum það, þá bæði til þess að tryggja að það sé ákveðin þarfagreining sem liggi fyrir og ákveðnar ástæður þá fyrir því að við séum að fara eftirlit á einhverjum ákveðnum stöðum og þá hvernig það athafna sig með það, hver megi skoða það og hvers vegna og líka bara búnaðurinn uppfylli allar öryggiskröfur og sé þannig að hann búi ekki til öryggishættu á innra kerfinu okkar þó hann tengist inn á það. Þannig að þetta í vinslu, hvort af þessu í vinslu núna á sérhverjum staðnum. Borgarfulltrúi lokið við að veita andsvar og svara þá andsvari Kolbrún Áslaugar Maldísdóttir, gjörðu svo vel. Forseti, ágæta borgarstjórn, já, ég gerði mig grein fyrir þessum mismun en við erum að ræða eins og umræðan heitir, umræða stöðu öryggismála í Reykjavík. Þannig að mér fannst alveg sjálfsagt að koma inn á öryggismyndavélar og þá auðvitað á þeim stöðum sem að heyra undir borgina. Og það þess vegna sem að ég ákvaða að taka þetta saman, en við verðum aldrei löggæsla, við verðum aldrei hluta lögreglunni og allt í góðu með það. En ég bara vil þakka borgarfulltrúnum Alexandru Brím fyrir að koma inn á þetta og það aldrei kannski nógu oft farið, rætt hvar sem sagt munurinn liggur, hvar skilin eru. Það bara sjálfsagt að gera það sem oftast. Þá borgarfulltrúin hefur lokið við að svara andsvari og tekur þá til máls borgarfulltrúi Andrea Jóhanna Helgadóttir, gjörðu svo vel. Já, hvað koma, forseti, borgarstjórn, já, hvað kom aftur upp bara aðeins til þess að svona koma fram með mína punkta gegn ýmsu sem að mér hefur fundist vera svona ákveðin stefna í því eða svona einhver taktur eða tónn í því sem hefur komið fram hérna og ítreka þetta sem við settum fram í okkar bókun eða sýn á það að það ákveðin tilhneiging til þess að fara að fjalla hluti eins og þetta sem að verið að fjalla hér á ofan í einhverju kanínúholu þar sem ekki hort á hlutina í nógu miklu samhengi. Borgarfulltrúi Heiða Björk Hilmisdóttir fór kannski aðeins inn í það en það þetta samfélagslega mikilvægi sem að snýra því að þú getur ekkert leyst öll vandamál sem eru orðin að löggæsluvandamálum með
aukinni löggæslu. Þú gerir það með því að bæta samfélagið og öryggistilfinning. Ég meina, hún kemur absolutt ekki af því að sjá bara löggubíla sveima í kringum þig allan daginn. Bara það er bara akkurat þvert á móti. Ég meina, ég hef alveg, þú veist, maður hefur reynsluna af því að fara til útlanda þar sem það er bara venjan að lögreglumenn gangi með hríðskotabyssu til dæmis og ég get ekki sagt að mér líði vel eða öruggari þar, bara akkurat þvert á móti. Og mér finnst það vera svona, mér leiðist svolítið svona umræða þar sem hún fer fram í einhverju svona búblu umræðu efnisins og ekki horft á hlutina í samhengi og ég bara, ég ætla bara að lýsa yfir smá hryggð yfir því. Takk fyrir. Borgarfulltrúinn hefur lokið máli sínu. Það er komið að lokum þessara umræðu hér í dag og Einar Þorsteinsson, borgarstjóri, mun loka umræðunni. Gjörðu svo vel, borgarstjóri. Forseti, ágæta borgarstjórn, mér langar að þakka borgarstjórn fyrir þessa málefnalegu umræðu. Við drógum upp hérna myndina af því hvernig mönnun hefur dregist saman á undanförnum árum þrátt fyrir að flest brotin séu framin hér í Reykjavík og íbúafjöldinn hafi aukist mjög mikið. Og umræðan hins vegar, það var nú einhver borgarstjóri eða lögreglustjóri sem sagði við erum ekki að það var borgarstjóri sem sagði við erum ekki að berjast gegn glæpum, við erum að berjast gegn orsökum glæpa. Af því að við erum ekki með lögreglulið, en við vinnum hins vegar með lögreglunni. Og það sem við getum gert til þess að tryggja hérna öryggi í borginni, sérstaklega hjá ungmennum, er að halda þeim í íþróttum, tómstundum, hafa gott samtal inn í foreldrafélögin og íþróttafélögin og menningarlífið allt saman og reyna að tryggja það að við séum öll þáttakendur. Og Íslensk samfélag er bara að breytast mjög hratt. Við erum með hærra hlutfall barna af erlendum uppruna og það er mikilvægt að fræða þau lögregluna á Íslandi og hvernig hún vinnur. Það er mikilvægt að samfélagslögreglumennirnir og konurnar hafa farið inn í skólana og veitt þeim aðgang að upplýsingum það hvernig þau vinna. Þannig að trausti skiptir svo miklu máli. Við höfum séð þróunina í nágrannalöndunum færast í þá átt að það eru 18, 19, 20, 25 ára gamlir brotamenn sem í skipulagðri glæpastarfsemi að höfða til 12, 13, 14 ára barna að láta þau fremja fyrir sig glæpi. Og þarna verður við að stíga inn í og þarna getur samfélagslögreglan stigið inn í. Passað upp á þessa litlu krakka sem annars getur dregist inn í áhættu hegðun og við þurfum að setja fókusinn á þetta. En umfram allt að tryggja félagslegt öryggisnet fyrir öll börn, farsæla inngildingu barna af erlendum uppruna og ég held að það væri gott að styðja við lögregluna í þessari baráttu sinni fyrir fjármagni þannig að þau geti sinnt þessu hlutverki sem vel. Það er svona að leggja til þessa bókun hér og við í meirihlutanum og flokki fólksins að mér skilst og ég les hér með leyfi forseta. Við styðjum heilsugur hugmyndafræði samfélagslöggæslu sem leggur áherslu á að lögreglumenn byggja upp jákvæð tengsl við samfélög sem þeir þjóna. Markmiðið samfélagslöggæslu er að vinna með borgurum og draga þannig úr glæpatíðni. Með samfélagslöggæslu er lögð áhersla á fyrirbyggjandi aðgerðir eins og samstarf, sameiginlega lausn vandamála og samfélagsþátttöku, öfugt við hefðbundnar viðbragðsaðgerðir lögreglu. Samfélagslögregla vinnur með barnavernd, félagsþjónustu og menntastofnunum og tegir sig til barna og fólks sem finnst það útilokað frá samfélaginu. Þegar er afar góð reynsla af samfélagslögreglu í borginni, samfélagsmiðuð löggæsla eflir einnig umburðarlyndi og víðsýni innan lögreglunar og styður með því við traust jaðarsettra hópa á lögreglunni. Borgarstjórn hvetur Alþingi og ríkisstjórnina til að auka við fjármagns og fjölga megi samfélagslögreglumönnum sem auka bæði aðgengi íbúa að lögreglu og öryggistilfinningu fólks en full þörf er á. Hlutfall lögreglumanna á hverja 1000 íbúa er lægst í Reykjavík og hefur fækkað síðustu ár, þó langflest tilkynnt ofbeldisbrot séu framin í höfuðborginni.
Borgarstjóri hefur þá lokið máli sínu og er umræða já, afsakið, það var eitt andsvar. Það var Sandra Hlíf og Karis afsakið. Hafið óskað eftir að koma upp í andsvar. Gjörðu svo vel. Takk, forseti. Ég bara svo sem kem aftur inn á það sem að ég var að ræða áðan. Þú veist, fín umræða hjá borgarfulltrúanum Einari Þorsteinssyni að skella upp glærukynningu sem reyndar frá lögreglunni. En ég hefði nú kannski viljað sjá líka bara einhverja umræðu því að nú aðgerðaráætlun Reykjavíkurborgar gegn ofbeldi þar sem eru upptaldar 54 aðgerðir. Þannig að ég spyr borgarfulltrúan hvernig það hefur gengið, hver staðan á þeirri aðgerðaráætlun því nú lýkur henni 2024 og hvernig Reykjavíkurborg, það sem í hennar valdi, hefur lagt sitt lóð af vogarskálarnar í baráttu gegn ofbeldi. Borgarfulltrúinn hefur lokið við að veita andsvar en forseti verður að gera athugasemdir við það að vísað í borgarfulltrúann Einar Þorsteinsson hér í þessum sal í dag hann borgarstjóri og mikilvægt að hann sé ávarpaður þannig í öllum sínum tilvitnunum. En gjörðu svo vel að svara andsvari borgarstjóri. Þakka þér forseti. Ég tek það ekki næri mér að vera ávarpaður borgarfulltrúi, ég það líka, en þetta allt í góðu lagi. Ég held að það sé bara efni í annan fund að ræða sérstaklega aðgerðir borgarinnar í ofbeldisvarnarmálum og heldur þetta að undirbúa það vel og fara yfir það hvernig okkur gengur. Ég ekki með nákvæman stöðu á þeirri áætlun eins og sakir standa, en fús til þess að veita upplýsingur það á næsta fundi, við setjum það bara á dagskrá. En hér erum við að ræða stöðu löggæslumála og það er alveg rétt, eins og ég vísaði til í ræðu mín að þetta eru tölur frá lögreglunni og mér þótti þær bara eiga erindi við almenning og borgarstjórn alla og eiga umræðu það. Borgarstjóri hefur lokið við að svara andsvari. Veitir þá ansvarinu sinni Sandra Hlíf og Karis. Gjörðu svo vel. Já, forseti. Já, ég bara bendi á að þessi glærukynning opinber fyrir alla sem að vilja kynna sér hana inn á fundargerðum borgarráðs. Þannig að það ekki eins og verið að draga eitthvað upp úr hattinu sem ekki hafi litið dagsins ljós neins þar annar staðar. En ég bara svo sem ítreka það, bara kalla eftir hvað borgin ætlar að gera í staðinn fyrir að taka endalausar umræður í raun og veru huglægt og ekki koma að bera neitt á borð sem einhverja lausnir og það finnst mér líka bara skrítið fyrst að vilja til þess að fara yfir þessa aðgerðaáætlun, akkur það var ekki gert bara samhliða þessari umræðu til að dýpka hana þá og einnig að fara þá yfir þá samráðshópa sem hafa verið skipaðir og eru að vinna varðandi þessi málefni í borginni. Borgarfulltrúinn er lokið við að veita ansvar og svara þá ansvari borgarstjóri. Gjörðu svo vel. Forseti, þessi salur fyrir pólitíska umræðu og hér hún byggð á gögnum og það bara fullt tilefni til þess að eiga hér umræðu löggæslumál í borginni. Ef að borgarfulltrúanum leiðist þá getur hún kallað inn varamann. En þetta bara það sem við vorum að gera hér í dag og eins og ég lýsti hér áðan í ansvari mínu að það hægt að ræða stöðu ofbeldisvarnaráætlunar borgarinnar hér á öðrum fundi. Það bara fullt tilefni til þess. En ég bara undrast það að það sé verið að gera athugasemd við það að hér séu málin rædd. Þessi salur til þess. Borgarstjóri hefur lokið máli sínu, andsvörum lokið undir þessari ræðu og þá umræðu stöðu löggæslu í Reykjavík að beiðni borgarfulltrúa Samfylkingar, Framsóknar, Pírata og Viðreisnar lokið í dag. En við höldum þá áfram í dagskrá borgarstjórnar og næst umræða leikskóla og daggæslumál í Reykjavík að beiðni borgarfulltrúa Sjálfstæðisflokksins. Og frumælandi oddviti Sjálfstæðisflokksins Hildur Björnsdóttir. Gjörðu svo vel. Pendillinn Já, takk.
Forseti, ágæta borgarstjórn, við sjálfstæðismenn settum hér leikskóla og daggæslumál á dagskrá þessa fundar í dag og ekki að ástæðulausu og ég ætla bara að vinda mér því það er mikið efni sem ég vil fara yfir hérna með ykkur í dag, en ég ætla að vinda mér bara beint að efninu, en það er að skoða í rauninni staðinn þar sem vandamálið liggur. Og það er í sjálfu sér meðalaldur barna við inngöngu á leikskóla. Það er svona markmiðið sem við viljum ná niður svo við getum dregið úr þessum biðlista vanda. Hér sjáum við línurit yfir stöðuna eins og hún birtist okkur frá haustinu 2021. Það var okkur sagt að meðalaldurinn væri 19 mánuðir. Hann fer svo aðeins niður haustið eftir kosningar og svo hefur hann farið upp að undanförnu og síðustu upplýsingar gáfu til kynna að hann stæði í 22 mánuðum inn á borgarreikin leikskóla. Og þá velti maður fyrir sér hvers vegna er staðan þessi, hvers vegna gengur okkur ekki betur að ganga á þessa biðlista, er það mikil fólksfjölgun í Reykjavík, mikil fjölgun barna, hvar liggur vandamálið? Og þá skulum við skoða eins tölfræðina. Hér sjáum við tvær línur yfir fjölda barna á leikskólaaldri tímabilið 2014 til 2023. Og bláa línan er staðan í Reykjavík, appelsínugula er staðan í nágrannasveitarfélögum. Og við sjáum þá að árið 2014 voru 10.006 börn á leikskólaaldri í Reykjavík en þau eru núna 9.007. Þannig að frá árinu 2014 þá hefur börnum á leikskólaaldri fækkað tæp 1.000 í Reykjavík eða 10%, þrátt fyrir 13,5% fólksfjölgun. Og þetta er mjög athyglisverð staðreynd. Staðan er önnur í nágrannasveitarfélögum, þar fjölgar börnum á leikskólaaldri og fólksfjölgun er líka hlutfallslega mun meiri. Þannig að á þessu tímabili þá hefur börnum á leikskólaaldri fækkað 10% í Reykjavík, fjölgað 2% í nágrannasveitarfélögum og maður spyr sig, er fólk að kjósa með fótunum? Hvers vegna er fjölskyldufólki eða börnum á leikskólaaldri að fækka svo mjög í Reykjavík en fjölga í nágrannasveitarfélögum? Er það mögulega þjónustan eða skortur á þjónustu? Þá skulum við skoða einmitt þjónustuna og ef við skoðum núna tölur yfir fjölda barna hjá dagforeldrum í Reykjavík frá 2014 til ársins í ár, að þá árið 2014 voru yfir 900 börn hjá dagforeldrum í Reykjavík en þau eru komin niður í 420. Þannig að þetta er 46% fækkun barna hjá dagforeldrum. Og ef við skoðum svo stöðu leikskólana, þá erum við hérna með bláu línuna, hún sýnir borgarreknu leikskólana, bleika sýnir sjálfstætt starfandi leikskólana og svo erum við með sameinaða leik- og grunnskóla, það er appelsínugula línan. Og við sjáum hvernig dregið hefur úr plássum á leikskólum borgarinnar en aðeins gefið í sjálfstætt starfandi leikskólunum. Og hérna skoðum við aðeins betur línuna sem sýnir okkur borgarreknu leikskólana og ég vil reyndar benda á að ég er kannski full sanngjörn hér í dag vegna þess að við sjáum að línan fer aðeins upp árið 2022 en þarna hef ég ekki tekið inn þau 363 pláss sem eru vannýtt vegna myglu og viðhaldsvanda í leikskólunum. Þannig að línan ætti að halda áfram að fara niður. Þannig að við sjáum að þessu tímabili sem við erum að skoða þá fækkar plássum á borgarreknum leikskólum rúm 12%. Þetta eru 735 leikskólapláss sem detta út úr leikskólakerfinu í Reykjavík frá árinu 2014. Hérna höfum við tekið saman heildarfjölda leikskólaplássa, borgarrekna, sjálfstætt starfandi og sameinaða leik- og grunnskóla og aftur ekki er ég með inni þau 363 pláss sem eru vannýtt vegna viðhaldsvanda þannig að línan ætti að fara þarna meira niður. Þannig að við sjáum að plássum á leikskólum þau fækkar 474 á tímabilinu. Þannig að sjálfstætt starfandi leikskólarnir eru aðeins að laga myndina og til allrar hamingju ekki myndum að vilja vita hvernig staðan í leikskólamálum væri ef hér nyti ekki við sjálfstætt starfandi leikskóla. Þannig að ef við tökum þetta saman, allt leikskólakerfið og allt daggæslukerfið í Reykjavík, þá sjáum við hvernig fjöldi plássa hefur þróast yfir þetta tímabil. Og aftur ekki eru inni plássin sem vantar vegna viðhaldsvanda. Þannig að leik- og daggæslurýmum í Reykjavík, þau fara úr 8.106 rýmum í 7.168. Það samsvarar 940 leik- og daggæsluplássum í Reykjavík sem hefur fækkað frá árinu 2014. Og ef ég tek inn plássin sem ekki eru nothæf núna og frá árinu 2022 vegna myglu og viðhaldsvanda þá væru þau 1.300 plássin sem fækkunin frá árinu 2014. Og hérna skoðum við þetta bara í samhengi við þróun barnafjöldans og það er mjög merkilegt að sjá í rauninni maður hefði haldið að þegar börnum á leikskólaaldri fækkar 1000 yfir nær 10 ára tímabil þá hefði maður haldið að bara leikskólavandinn myndi einhvern veginn leysast í sjálfu sér en þetta virðist vera heimatilbúið vandamál vegna þess að á sama tíma og börnum fækkar og þá fækkar einhvern veginn plássum nokkurn veginn með samsvarandi hætti.
Og hvað leiðir þetta af sér? Þetta hefur auðvitað leitt af sér brottflutning fjölskyldufólks úr Reykjavík. Og hér sjáum við kannski svolítið skrítið línurit, en það sem þetta að sýna okkur breyting á fjölda barna í árgangnum 1 árs og 2 ára yfir ákveðið tímabil. Og þetta að segja okkur að á ári hverju þá flytji foreldrar tæplega 3% af barna að 2 ára aldri frá Reykjavík. Aftur, fólk væntanlega að kjósa með fótunum. Og hérna aftur sjáum við línuritið sem við sáum í upphafi, hvernig fækkar í þessum hópi í Reykjavík en fjölgar í nágranna sveitarfélögum og væntanlega þá fólk að flytja í sveitarfélögin hér í kring, þar sem leikskólaþjónusta betri og lífsgæði mælast jafnframt betri, samkvæmt ánægjumælingum Gallup. Þannig að já, eins og ég sagði áðan, þá fækkaði börnum í þessum leikskólaárgöngum því sem nemur nákvæmlega 999 börnum og þetta samsvarar 14 leikskólum. Og þannig hvers vegna hefur staða biðlista ekki lagast yfir þetta tímabil þegar það fækkar svona svakalega í barnahópnum? Nú, það einmitt vegna þess að leik- og daggeislarýmum hefur fækkað 940 sem samsvarar 13 leikskólum. Þannig að vandinn nokkurn veginn heimatilbúinn. Leikskólareiknirinn var kynntur á dögunum og ég vil fagna honum. Það var mikið framfaraskref og það ákveðið gagnsæismál að foreldrar geti kynnt sér stöðu biðlista. Og hann sýnir okkur að í haust losni 1160 leikskólapláss í Reykjavík vegna þess að börn flytjast yfir í grunnskóla. Og þá veltir maður fyrir sér, hér eru svona tölur sem ég ætla ekki að eyða miklum tími í, en börn undir 2 ára aldri í Reykjavík eru 3046 og ef við skoðum börn undir 3 ára aldri þá eru þau tæplega 4700 og ég nefni þennan hóp vegna þess að þetta svona einhverju leyti, ekki allur en einhverju leyti þessi hópur sem býður eftir leikskólaplássi. Á dögunum fengum við svar við fyrirspurn stöðu biðlista eftir leikskólaplássi í Reykjavík og þar kom fram að þegar allt talið og líka börn sem eru á sjálfstætt starfandi leikskólum sem bíða eftir flutningi í Borgarreykinn leikskóla, þá eru 1600 börn að bíða eftir plássi í leikskólum borgarinnar. Þetta eru bara þau börn sem eru orðin 12 mánaða í apríl og þannig í hverju mánuði bætist við þennan biðlista og hann verður orðin mun lengri í haust þegar loksins fer að koma að inntöku. Þannig að staðan svo að fólk bíður og bíður og við í Sjálfstæðisflokknum höfum nú reynt að hugsa í lausnum og við fögnum nú þeirri lausn sem var kynnt fyrir ekki svo lengur síðan að foreldrar barna hjá dagforeldrum 18 mánaða eldri greiði sama gjald og leikskóla. Við lögðum þessa tillögu fram að minnstakosti árlega allt síðasta kjörtímabil og fögnum því hún hefur loks komist í gegn og best væri auðvitað ef þetta fyrirkomulag myndi gilda alveg frá 12 mánaða aldri. Við höfum lagt til biðlistabætur eða heimgreiðslur, við höfum lagt til daggæslu á vinnustöðum og við höfum meira að lagt til risastóra kerfisbreytingu sem felur í sér að grunnskólakerfinu verði hliðrað. Og af hverju erum við að leggja til þessar lausnir? Vegna þess að vandamálið eru þetta mjög víðfeðmt og snerti marga, til dæmis mætti vísa til þess hve mikill kostnaður foreldra af þessum leikskólavanda. En Viðskiptaráð vann greiningu á þessum kostnaði árið 2022 hversu mikill kostnaður fellur á hverja fjölskyldu sem ekki fær leikskólapláss við 12 mánaða aldur. Og hérna gert ráð fyrir að annað foreldri sé frá vinnu á meðan biðin stendur yfir. Og miðað við uppreiknaða tölu frá 2022 og hérna verða að taka mið af meðallaunum og meðalvinnustundum launþega á aldursbilinu 20 til 34 ára, þá má reikna með að fórnarkostnaðurinn sé 652.883 krónur á mánuði. Og ef við reiknum með 10 mánaða bið, vegna þess að núna meðalaldurinn við inngöngu 22 mánuðir, þá þetta 6,5 milljón á hvert heimili með leikskólabarn sem ekki kemst inn. Þetta þetta stærsta jafnréttismálið sem við fáumst við á sveitarstjórnarstiginu að mínu mati. Árið 2023 þá mældist kynjajafnrétti mest á Íslandi, 14. árið í röð, samkvæmt mælingum World Economic Forum. Og ein af stóru breytunum í þessu aðgangur kvenna að öruggri daggæslu. Þannig að þetta eitthvað sem við höfum verið stolt af í gegnum tíðina og þess vegna vont að sjá þegar þessi málaflokkur drabbast svona niður, því það hefur áhrif. Rannsóknir hafa sýnt hvernig barneignir hafa jákvæð áhrif á launaþróun karla en neikvæð áhrif á launaþróun kvenna, enda þekkjum við það sennilega öll að þegar kemur að því að fólk fær ekki leikskólapláss eða það þarf að vera heima með veik börn eða hvað annað sem felst í því að eiga börn, þá kemur það oftar niður á mæðrum en feðrum. Jafnréttisskimanir hafa líka sýnt hvernig skert þjónusta leikskólana kemur verr niður á konum og tekjulágum. Og þetta var til dæmis mælt á síðasta kjörtímabili þegar ákveðið var að skerða leikskóladaginn, að þá mældist þessi skerðing koma verr niður á konum og lágtekjuhópum. Þannig eins og ég segi, leikskólamál eru stærsta jafnréttismálið og við teljum að það skorti langtíma stefnu í leik- og daggæslumálum hér í Reykjavík. Það þarf kjark til að ræða kerfisbreytingar og ræða hvernig við leysum þessi mál með öðrum hætti en við höfum áður gert.
og nú duga engin vettlingatök. Borgarfulltrúinn hefur lokið við mál sitt. 2 hafa óskað eftir því að veita andsvar. Það er borgarfulltrúinn Andrea Helgadóttir sem veitir fyrst andsvar. Já, ég ætla bara að gagnrýna þessa kanínhólu sem ég myndist á áðan. Mér finnst það spes að setja flótta barnafólks úr sveitarfélaginu upp sem afleiðingu leikskólaplássa. Ekki ætla að fara að hlaupa til varna fyrir meiri hlutan hérna, en hann sé mun fremur afleiðing af húsnæðisstefnu flokksins sem borgarfulltrúi Hildur Björnsdóttir er hluti af. Borgarfulltrúinn hefur lokið við það að veita andsvar. Svara þó andsvari borgarfulltrúinn Hildur Björnsdóttir. Forseti, ágæta borgarstjórn. Það er ágætt að minnast þess sem kom fram einmitt í ræðu minni að fólksfjölgun yfir tímabili frá 2014 í Reykjavík var 13,5% en 22,5% í nágrannasveitarfélögum. Þannig að fólksfjölgun er mun meiri þar. En það sem ég var sérstaklega að skoða þarna var hópurinn sem er með börn á leikskólaaldri. Og honum virðist fækka töluvert í Reykjavík en fjölga í nágrannasveitarfélögum og þar birtist okkur svona sú vísbending að fólk með börn á þessum aldri þau eru að velja að búa annar staðar vegna þess að þjónustan er betri. En ég er algjörlega sammála á borgarfulltrúunum í því að fólk er líka að flýja sveitarfélagið vegna húsnæðisvanda. Þannig að það er í mörg horn að líta. Borgarfulltrúinn hefur lokið við það að svara andsvari. Veitir þá andsvar öðru sinni borgarfulltrúinn Andrea Helgadóttir. Já, það er önnur breyta inni í þessu máli og það er breytan sem fylgir því að barnafólk er yfirleitt með lægri tekjur heldur en þeir sem eru komnir með eldri börn eða eru barnlausir. Borgarfulltrúinn hefur lokið við það að veita andsvar öðru sinni. Forseti minnir borgarfulltrúa að ávarpa forseta við upphaf andsvara. Næst þess að veita andsvar er borgarfulltrúinn Alessandra Brím. Forseti, já, ég vildi í rauninni bara spyrja borgarfulltrúan Hildi Björnsdóttur tveggja spurninga út í gögnin sem að borgarfulltrúin deildi með okkur, bara upp á að eiga skýrara samtal. Annars vegar hvort að þau séu með þá sundurliðun á því hversu stór hluti af magnbreytingu plássa sé leikskólapláss og hins vegar hversu mikið séu daggæslurými. Og hins vegar hvort að hækkandi meðalaldur þegar að börn fá pláss, hvort að það séu allar plássveitingar eða fyrstu úthlutun á plássi. Ef að milliflutningar eru inn í tölunni. Skólaplássum í borgarreknu leikskólum fækkaði líka 735, þannig að þetta er sundurliðað. Borgarfulltrúinn hefur lokið við það að svara andsvari. Óskar borgarfulltrúinn eftir að veita annað andsvar. Já. Borgarfulltrúinn Alessandra Brím. Forseti, miðað við mínar upplýsingar þá er, nei, þetta falla frá þessu í bili, kannski ég bara í ræða á eftir. Borgarfulltrúinn hefur lokið við það að veita andsvar. Næsta mælendaskrá er borgarfulltrúinn Marta Guðjónsdóttir. Forseti, ágætu borgarfulltrúar, eitt helsta kosningalofar borgarstjórnar meirihlutans vorið 2022 fólst í því að eyða biðlista inn á leikskóla Reykjavíkur á 4 mánuðum. Þannig að tryggt yrði að öll börn í Reykjavík fengi inn á leikskólum haustið 2022 við 1 árs aldur. Sumarið leið án þess að nokkuð væri aðhafst í þessu málaflokki og biðlistin sem átti að eyða lengdist milli ára. Loforðið var endurtekið þá haustið og hefur reyndar síðan verið marg endurtekið án þess að biðlistin styttist. Með endurteknum loforðum hafa svo fylgt ýmsar skýringar. Ýmsar skýringar á því hvers vegna þeir sem bera ábyrgð á þessu ástandi geti bara ekkert að því gert. Samkvæmt nýjustu tölum yfir fjölda barna á biðlista bíða nú 1327 börn eftir leikskólaplássi í Reykjavík á borgarrekna leikskóla.
Aldursdreifing þeirra er eftirfarandi. 12 til 17 mánaða 534 börn, 18 til 23 mánaða 430, 30 til 35 mánaða 65 börn og 3 ára og eldri 156 börn. Meðalaldur við inntöku barna á leikskóla fer samkvæmt þessu ekki lækkandi, heldur sífellt hækkandi. Ef þetta er ekki neyðarástand í leikskóla og dagvistunarmálum Reykjavíkurborgar, þá veit ég ekki hvað ber að kalla það. Þetta neyðarástand bitnar á barnafjölskyldum í borginni sem verða fyrir gífurlegum tekjumissi þegar foreldrarnir komast ekki aftur inn á vinnumarkað eftir að fæðingarorlofi lýkur. En þetta hefur líka víðtæk áhrif á atvinnulífið sem fær ekki starfskrafta sína tilbaka. 1400 börn munu útskrifast úr leikskólum borgarinnar og hefja grunnskólanám í haust. Hins vegar bætast rúmlega 100 börn á biðlistan í hverju mánuði og má því gera ráð fyrir að öllu óbreyttu að á biðlistanum verði að lágmarki 600-700 börn nú í haust. Ástandi mun því ekkert batna milli ára þrátt fyrir öll loforðu. Þennan vanda er hægt að leysa með margvíslegum úrræðum eins og við sjálfstæðismenn höfum margsinnis bent á. En okkar tillögum hefur hins vegar verið hafnað eða stungið undir stól á meðan meirihlutinn telur það ásættanlega framkomu að svíkja stöðugt loforð sín. Síðast í gær sá meirihlutinn í skóla- og frístundaráði ástæðu til að hafna tillögu okkar að skoða svokallaða Kópavogsleið til að mæta þeirri miklu manneklu sem í leikskólum Reykjavíkur. Það gerði meirihlutinn þrátt fyrir að þjónustan í sumum leikskólum borgarinnar hefur verið skert, senda hefur þurft börnin fyrr heim og jafnvel skerða vist þeirra heilan dag. Og þetta gerði meirihlutinn þrátt fyrir að ekki er hægt að nýta 140 laus pláss vegna manneklu og ekki hægt að nýta 363 pláss vegna framkvæmda við leikskólana vegna langvarandi viðhaldsleysis. Þetta gerir samtals 510 pláss sem ekki er hægt að nýta. Þetta samsvarar því að alltaf 7 leikskólar væru ekki starfandi eða lokaðir. Þrátt fyrir þessar staðreyndir lokar meirihlutinn augunum fyrir að skoða lausnir sem hafa gefist vel í öðrum sveitarfélögum til að mæta manneklunni. Þá hefur öðrum dagvistarúrræðum farið hratt fækkandi undanfarin ár. Neikvæð afstaða borgaryfirvalda gagnvart dagforeldrum hefur gert þessa alvarlegu stöðu enn alvarlegri þar sem dagforeldrum hefur farið ört fækkandi. Ef við tökum frá 2014 þá voru starfandi 204 dagforeldrar í Reykjavík. En í fyrra voru þeir komin í 89. Börnin voru árið 2015 689 en í fyrra voru þau komin í 379 sem voru vist hjá dagforeldrum. Við sjálfstæðismenn höfum bæði á þessu kjörtímabili og því síðasta ítreka bent á það að leikskólavandinn verður ekki leystur með einni lausn heldur með fjölbreyttum lausnum. Í því sambandi má nefna að fjölga sjálfstætt starfandi leikskólum, foreldrareknu leikskólum, efla dagforeldrakerfið og að fé fylgi barni þannig að foreldrar hafi raunverulegt val dagvistunarúrræði barna sinna. Þá höfum við lagt til að tilraun verið gerð með 5 ára börn, að 5 ára börn hefur grunnskólagöngu þannig að auki rými skapist á leikskólunum sem myndi þannig verða liður í að stytta biðlista. En sú tillaga var felld á síðasta kjörtímabili en fékk þó náð fyrir augum meirihlutans þegar hún var lögð fram á ný á síðasta borgarstjórnarfundi. Henni var vísað inn í skóla- og frístundaráð til vinnslu. Ef meirihlutinn hefði einhvern áhuga á því að stytta biðlistan eftir leikskólavist, hefði hann átt að setja þessa tillögu í flýtimeðferð og taka hana strax fyrir á næsta fundi skóla- og frístundaráðs, sem var í gær, en það var því miður ekki gert. Í stað þess að bretta upp ermar og leita fjölbreyttra og nýrra lausna fer meirihlutinn á hraða snígilsins við að reyna að leysa vandann og hefur enn ekki tekist að stytta biðlista þegar kjörtímabilið er tæplega hálfnað. Það er orðið löngu tímabært að meirihlutinn, og ég tala nú ekki flokkin sem boðaði breytingar fyrir kosningar, fara að horfast í augu við vandann og viðurkenna hann, læra af mistökunum
í stað þess að vera í afneitun og sópa vandanum undir teppi. Síendurteknar glærusýningar með innantómu loforðum gagnast barnafjölskyldum lítið. Það er löngu komið að skuldadögum. Forseti, það gengur ekki lengur að meirihluti hlaupist undan vandanum á meðan fjöldi barnafjölskyldna greiðir fyrir klúðrið með tekjumissi. Borgarfulltrúinn hefur lokið við mál sitt. Næsta mælendaskrá er borgarfulltrúin Sanna Magdalena Mörtudóttir. Forseti, borgarstjórn og öll sem að fylgjast með í dag. Það sem ég vil einblína á í þessar umræðu núna eru starfsaðstæður á leikskólum. Auðvitað þurfum við að skoða þann grunn sem við byggjum á og skoða hvaða sem og þarf að bæta þar til að tryggja að starfsfólki líði vel inn á leikskólanum, til þess að tryggja að börnum líði vel inn á leikskólanum og það sé ekki svona þættir sem að leiði til þess að það sé bara litið svo á að það geti verið mjög krefjandi og erfitt að vinna á leikskóla. Því við vitum að það þarf að huga að þáttum eins og fermetrafjölda, hversu mörg börn í sama rými, starfsfólk í rými og eins og hann Hörður Svavarsson, leikskólastjóri hjá leikskólanum Aðalþingi hefur fjallað dálítið svona opinberlega og gert úttekt og rannsókn á að þá hefur hann svona rakið í rauninni þessa þróun þar sem að fermetra svæði per barn og per starfsmann og fyrir þau sem eru inn á leikskólanum hefur svona farið minnkandi með árunum og talað börnin í veggjunum. Því þegar það er verið að reikna út plássið sem er hægt að nýta þá náttúrulega má ekki taka veggi með og slíkt. Þannig að það er svona mjög athyglisverður og mikilvægur punktur finnst mér í þessari umræðu. Bara svona rýmið sjálft, starfsaðstæðurnar, hefur starfsfólk allt sem það þarf til þess að geta sinnt vinnunni. Við erum að tala tæki og tól, við erum að tala pláss til þess að undirbúa, við erum að tala tíma til þess að undirbúa, við erum að tala bara alla þessa þætti sem að byggja upp gott starfsumhverfi. Og eins og hefur komið fram að þá eru vondar starfsaðstæður og álag í starfi svona helstu ástæður þess að hlutfall svona starfsmanna leikskóla sem er í veikindaleyfi, svona þær tölur eru að fara upp. Þannig að auðvitað, þú veist, er það þessi grunnur sem við þurfum að skoða þegar við erum að skoða leikskólamálin í heild sinni og mér finnst gríðarlega mikilvægt að koma inn á það. Byrja svona á skoða þessa rót og spyrja bara hvernig er að vinna á leikskóla, hvað þarf að bæta, hvernig er hægt að gera það og það skiptir máli í þessu öllu saman. Það var talað Kópavogsleiðina sem er væntanlega sú tillaga sem var útfærð í Kópavogi þar sem að 6 tímar af leikskólanum eru gjaldfrjálsir og eftir það er síðan greitt fyrir dvöl á leikskóla. Og við sósíalistar lítum svo á að leikskólar eiga að vera gjaldfrjálsir yfir höfuð en þegar það er þarna verið að setja inn ákveðin tíma sem kostar og ákveðin tíma sem að kostar ekki, að þá vitum við auðvitað að það eru ákveðnir foreldrar sem eru í betri stöðu en aðrir til þess að geta nýtt sér þá leið. Þannig að gjaldtaka má ekki bitna á þeim sem að eru í verstu stöðunni sem eru þá í raun að greiða fyrir þau efnameiri sem hafa kannski frekari tök að því að nýta þessa 6 tíma gjaldfrjálsan skóladag fyrir börnin sín. En þetta er svona það sem ég vildi bara helst koma inn á í dag, að við séum að skoða og ræða starfsaðstæður, hvernig að bæta þær og það sé haft með í umræðinni. Við höfum fjallað það áður þegar við fjallum þessi mál, en það er líka bara mikilvægt að það komi fram þegar við erum að tala hvernig við sjáum hlutina fyrir okkur og hvað þurfa að laga í þeim efnum. Borgarfulltrúinn hefur lokið við mál sitt. Einn hefur óskað eftir því að veita andsvar, borgarfulltrúinn Marta Guðjónsdóttir. Forseti, ágætu borgarfulltrúar Sanna Magdalena Mörtudóttir kom inn á Kópavogsleiðina. Ég held að gæti einhvers misskilnings hjá sósíalistum hvað varðar þá hugmyndafræði sem að þar er stunduð, varðandi þá leið sem að Kópavogur er að fara. Þetta er einmitt tekjutengd leið, einmitt til þess að skapa jöfnuð.
Þannig að þeir sem að þurfa á fleiri tíma að halda en 6 tímum gjaldfrjálsum, þeir borga þá miðað við tekjur. Þannig að það á ekki að bitna á þeim sem eru tekjulægri. Borgarfulltrúinn hefur lokið við það að veita andsvar, lokið við að svara andsvari, veitir þá andsvar öðru sinni borgarfulltrúinn Sanna Magdalena Mörtudóttir. Forseti, borgarstjórn, einmitt, gjald tekjutengt. Það allt frá, minni mig, 50% afsláttur veittur eftir því að þú ert með lægstu tekjurnar í þessum tekjustiga sem að Kópavogsbær setti fram og svo niður í 10% afslátt ef ég að minna þetta rétt. Þannig að ef að þú hefur tök á því að vera með barnið þitt í 6 tíma á dag í leikskóla, þá ertu ekki að greiða fyrir það. Ef barnið þarf að vera 8 tíma á leikskóla, þá ertu farin að greiða fyrir það. Þannig að við sjáum strax bara annan mun hver að greiða og hver ekki. Þannig að þetta hefur auðvitað áhrif á tekjulægstu sem eru þá líklegast að greiða meira til leikskólans og eins og ég sé þetta þá ýtir svona undir ójöfnuð. Já, eins og hefur líka komið fram bara varðandi gagnrýnisraddir þeirra sem hafa verið að fjalla þessi mál og birtingarmyndir hennar þarna í Kópavogsbæ. Borgarfulltrúinn hefur lokið við það að veita andsvar öðru sinni, svara þó andsvar öðru sinni borgarfulltrúinn Marta Guðjónsdóttir. Forseti, ágætu borgarfulltrúar, enn gætir misskilnings hjá sósíalistum, fulltrúum sósíalistaflokksins hér í borgarstjórn á þessari leið vegna þess að þetta sveigjanlegt kerfi, þetta tekjutengt kerfi og þetta tryggir betur þjónustu við börnin þannig að það þurfi ekki að senda þau heim fyrir á daginn eða loka deildum eins og hefur gerst hér í Reykjavík og ég held að það sé mikilvægt að hafa þá staðreynd í huga. En enn og aftur í stað þess að fá 6 klukkustunda gjaldfrjálsar þá get ég ekki séð annað en að það sé verið að koma þá til móts við tekjulága og það er ekki verið að tala að foreldrar þurfi kannski að nýta alla dagana einhverja auka tíma. Það er val það og það er sveigjanleiki í kerfinu. Borgarfulltrúinn hefur lokið við að svara andsvar öðru sinni og telst á andsvörum undir þessari ræðu lokið. Næst á mælendaskrá er borgarfulltrúinn Kolbrún. Þú áttir ræðuna? Já. Afsakið þetta, fór aðeins fram að sér, svarað andsvar öðru sinni borgarfulltrúinn Sanna Magdalena Mörtudóttir. Forseti, ég er ekki að sjá hvernig þetta tryggir betri þjónustu ef að foreldrar sem þurfa að vera með börnin sín lengur en 6 klukkustundir eru farin að greiða meira fyrir þjónustu en þau sem hafa tök á því að vera með börnin sín 6 klukkutíma gjaldfrjálst. Þetta svona, það þarf að skoða þetta út frá efnahagslegum vinkli og ég sé ekki að þetta sé eitthvað að bæta hlutina í þeim efnum. Þá er andsvörum lokið undir þessari ræðu og næsta mælendaskrá er borgarfulltrúinn Kolbrún Baldursdóttir. Forseti, ágæta borgarstjórn. Já, ég vil þakka fyrir að þetta mál skuli vera hér í borgarstjórn í dag og ég ætla nú ekki að fara djúpt ofan í einhverja tölur en það held ég að flutningsflokkurinn, sjálfstæðisflokkurinn hafi gert það ágætlega, farið yfir tölurnar. En þetta ástand er hreinlega bara algjörlega óásættanlegt og óþolandi og það mótmælir því enginn, ekki einsinni meirihlutin, en einn í meirihlutanum. Fyrst þegar þessar hugmyndir ævintýraborgir komu, færanlegar einingar, að þá auðvitað fylltust við svona von og trú að kannski myndi nást fyrir endan á þessu vandraða ástandi. En síðan er einhvern veginn bara ekkert að lagast. Hlutinir eru, ég er ekki að segja þessi endilega versna, en þessi biðlisti og hversu gríðarlega mörg börn eru að bíða eftir plássi er bara, held ég næstum í sögulegu hámarki.
Ég veit ekki eiginlega sko, auðvitað hefur verið mikil fjölgun en við hefum auðvitað mátt líka búast við því. Við vitum alveg núna síðustu ár að það mikill flutningur til landsins af erlendu fólki sem að koma hér að setja stað og sækja hæli og annað slíkt. Þannig að það hefði ekki átt að koma neitt á óvart. En vandinn hefur aldrei verið eins átakanlegur og hann núna og þetta ekki bara eitt heldur margt. Fyrst og fremst náttúrulega bara störfin í leikskóla ekki eftirsótt. Það alveg sama hvernig á það hefur verið litið og reynt að laga að launin, þau ekki góð, þetta lág laun, þetta mikið álag, víða þetta ekki góðar starfsaðstæður og þegar að hvert leikskólahúsnæði var mengað af myglu og raka sem búið að koma upp núna allavega frá því ég kom í borgarstjórn frá 2018, þá hverju ári nokkuð mörg húsnæði sem dæmd þurfa að fara í viðhald og með tilheyrandi flækjustigi og vandræðum. Og það ekki til að laða heldur starfsfólk að fara að vinna mögulega á stað sem myglaður eða með rakavandamál. En hvað fór úrskeiðis með brúum bilið? Ég hef einhvern veginn aldrei fengið almennilega bara niðurstöðu í því. Þetta verkefni, þetta var gríðarlega hrósað mikið og notað sem kosningaloforð og kosningaspil. Brúa bilið og öll þessi börn átt að komast inn á leikskóla, ungbarnaleikskóla, en síðan bara hefur einhvern veginn ekkert af þessu gengið almennilega eftir. Mistókst þetta verkefni einhvern veginn eða það væri mjög bara forvitnilegt að vita hvað nákvæmlega skeði eða var þetta bara svona vanáætlanir upp til hópa. En allavega þarf að taka sig á í þessu og við þurfum að finna einhverja lausnir og við höfum hérna öll sömul meira og minna verið að koma með einhverja lausnir, alls konar lausnir og það þessi mönnunarvandi, það að reyna að fá starfsfólk til þess að koma að vinna á leikskólanum meira heldur en búið að vera. Það vantar mjög mikið að starfsfólki í mörg stöðugildi og síðan þarf þetta að drífa í að laga húsnæði, þessi húsnæði sem mygluð og með raka og byggja kannski líka bara þá leikskóla sem búið að lofa plássum í. Það koma reglulega til okkar bréf frá foreldrum. Við vitum það öll þegar að foreldrar að skrifa okkur að það að fá bréf heim að barnið að sé búið að fá leikskólapláss en það síðan kannski ekki búið að byggja leikskóla. Þetta alveg ótrúlegt. Ég held að þetta sé bara ekki til neinstaðar upplýsingar svona lagað að fá pláss í einhverju húsnæði sem ekki hefur risið. Þetta auðvitað stórmerkilegt. Við þekkjum þessi bréf frá örvæntingafullum foreldrum. Og það jafnvel alveg í 20 mánaða gömul börn sem hafa fengið pláss í leikskóla sem ekki til. Og þetta veldur gríðarlegri streitu og kvíða hjá foreldrum. Og einhvern veginn virðist þetta ganga betur í flestum öðrum sveitarfélögum heldur en hér í Reykjavík, en hér fyrir löngu komið á þolmörkum, en það mættu hér foreldrar með börn sín síðastliðið haust eins og við munum og spurningin hvernig verður þetta núna í haust? Verður þetta áfram sami vandinn? En Flokkur fólksins hefur lagt fram sínar hugmyndir til þess að koma með einhverja lausnir og við lögðumst svo sem öll á eitt hérna í fyrra og settum í pók ýmsar hugmyndir að lausnum. Við töluðum fyrir þessum styrkjum, eins og við munið kannski, eða heimgreiðslum eða hvað sem átti nú að kalla það. Það hefur einhvern veginn ekki fengið hlotið náð fyrir augum meiri hlutans og kannski þetta flókið, ég skal ekki segja, en ég held bara því fleiri valmöguleikar sem foreldrar hafa, jafnvel þó við séum misjafnir, að þá sé það bara betra að geta valið og þetta styrkjakerfi gæti mögulega hentað einhverjum foreldrum sem að eiga tök á því að vera heima fyrstu misserinn og þá þetta spurningum mánalega greiðslur og það síðan bara útfærsluatriði hvort við séum að tala mögulega bara það sem samsvarar kostnaði á leikskólaplássi.
En þetta allavega ein hugmyndin og svo það dagforeldrakerfi því að frá 2018 og 19 að þá eins og við munum að þá átti brúin bilið að vera bara dottið inn og farið að virka og þá farið að reyta úr stéttinni dagforeldrana. Þeir voru miður sín yfir framkomi borgarinnar í garð stéttarinnar sem borgin nánast útrýmdist dagforeldrastéttinni. Núna þarf að fara að peppa hana svolítið upp aftur og það búið að vera að reyna að hjálpa eitthvað til þar en bara í svo litlu mæli. Að dagforeldrar hafa sagt mér að þetta sé eiginlega hlægilegt. Þessi styrkir sem þeir hafa fengið aukalega eða upphæðir, einhverjar greiðslur eru hvorki fugl né fiskur. Þannig að það þarf að gera betur þarna. Dagforeldrar munu alltaf held ég verða stétt sem við þurfum á að halda. Kannski mismiklu mæli ef þetta brúin bilið einhvern tíma klárast og eventýraborgir og þetta verði allt saman tilbúið. En þetta virkilega stétt sem að við sem erum komin hérna á hæsta aldurinn munum vel eftir jafnvel. Þannig að og hefur heldur betur bjargað okkur hérna með barnagæslu. En fjölmargar fjölskyldur eru bara einfaldlega búin að nýta öll úrræði sín og það eru vissulega einhverjar fjölskyldur sem eru svo heppnar að eiga ömmur og mömmur og ömmur og afa barnana og frændsyskin og fjölskyldu, stóra fjölskyldu en það eru aldeilis ekki allar fjölskyldur. Fjölskyldur eru utan á landi eða erlendis frá og hafa ekki þennan stuðning sem að svo mikilvægur með þegar að vandamál með leikskólaplási. Nú ég þekki þetta eigin raun, það líður eiginlega varla svo vika að leikskóli einhverja barnabarnana minna hringja í foreldrana og biðja að barnið verði sótt. Því að það sé vandi mönnun, það sé mannekla. Stundum það þegar að komið með barnið, að það bara sagt, heyrðu, þú bara fara með það aftur, okkur vantar fólk. Eða klukkutíma seinna, þegar fólk komið til vinnu, að þá, heyrðu, við náðum ekki að manna daginn, getur komið að sækja barnið. Ég veit líka dæmi þess að foreldrar sem komið barn sitt og fengu þessi viðbrögð, sögðu bara, gjör svo vel, því miður, við getum ekki farið aftur heim með barnið, við þurfum að fara hérna á mikilvæga fund eða hvað það var og fóru. Og stuttu síðar kom skeyti frá viðkomandi leikskóla þar sem að það var ákveðið að hafa þennan dag opinn en ekki lokaðan að það hefði náðst að redda mönnuninni. Þetta var mjög drastískt en hvað á fólk að gera? Það er mögulega á leiðinni á einhvern stað í sinni vinnu eða vinnutengt sem það getur ekki sagt bara, heyrðu, ég þarf að vera heima hjá barninu mínu, það vantar mönnun á leikskólan. Og þetta er bara, kannski ef allir foreldrar myndi gera þetta bara, nei, gjör svo vel, hér barnið, ég þarf að fara. Og þá forvitnilegt að vita hvað verður gert. En mér langar aðeins að ræða eina tillögu sem Flokkur fólksins lagði fram, núna ekki alls fyrir löngu. Hún varðar svona jafnræði þegar að foreldrar neyðast til þess að vista barn sitt í einkareknum leikskóla vegna þess að það færi ekki inn í borgarreknum. Og þá lögðum við til að borgarar samþykkja hækka niðurgreiðslur Reykjavíkurborgar hjá einkareknum ungbarnaleikskólum þegar barn 18 mánaða aldri í þeim tilvikum. Þegar barn með virka umsókn en fær ekki pláss annaðhvort hjá dagforeldri eða í borgarreknum leikskólum. Þetta bara sanngirnismál að þar sem að þú ert knúin til þess að fara þangað sem þjónustan dýrari að því að þú færð ekki pláss þar sem hún ódýrari eða hjá borginni að þarna verði niðurgreiðslan aðlöguð í samræði við þetta. Og ég hef ekki fengið viðbrögð við þessari tillögu ennþá en ég vona að þetta verði skoðað. Borgarfulltrúinn hefur lokið við málsitt, forseti er ákveðið að gera 15 mínútna kaffihlé.
Fundi borgarstjórnar áfram haldið. Við erum í mál 2 á útsendri dagskrá. Næsta mælendaskrá borgarfulltrúin Árelía Eydís Guðmundsdóttir. Ágætu borgarfulltrúar og þeir sem á hlýða. Ég ætla að gera tilraun til þess að svara því sem hér hefur komið fram, en áður en ég geri það þá vil ég nota tækifæri til að þakka þeim sem að hafa sett leikskólamálin á dagskrá og ekki síst að þakka fyrir þann bæði áhuga og vilja fólks til þess að koma með lausnir og hugsa í lausnum. Mér þykir vænt hversu vakandi allir borgarfulltrúar Reykjavíkurborgar eru yfir því að við náum árangri á þessu sviði. Fyrst ætla ég að ávarpa ræðu Hildar Björnsdóttur borgarfulltrúa og þá kemur að því að það mjög auðvelt að leika sér að tölum í blaðagrein sem að birtist í Morgunblaðinu 3. apríl. Þar komu þessar tölur fram sem að borgarfulltrúi Hildur Björnsdóttir ræddi hér. Það mikilvægt að gera sér grein fyrir því að við getum í rauninni notað tölurnar okkur í hag, á þess að ég ætla að gera lítið úr því sem að þar kemur fram. En ef við til dæmis notum vísitölur til þess að sjá breytingu yfir tímabil, þá grunnárið sem valið mjög mikilvægt. Þannig að breyting í fjölda barna milli áranna 2014 og 2022 eins og á myndinni kom fram, þá fækkunin 6% en ekki 7% eins og birst var í upphafi, það skiptir svo ekki öllu máli. Ef að sama tala reiknuð þannig að 2015 sé grunnárið breytingin rétt rúm 0 eða engin og ef þróunin frá 2009 skoðuð fjölgun 2%. Tölur Hagstofunnar ná aðeins til 2022 en talsverð fjölgun var á milli 22 og 23. Þannig að þegar horft til þeirra talna sem sviðið hefur gefið út, sem við sjálf gefum út, má finna á heimasíðu borgarinnar, þá má sjá að breyting á milli ársins 2009 til 2023 þá fjölgunin 8,5%. Það réttast að horfa á fjöldan og grafi og finna þetta þannig út. Það í rauninni mikilvægast í þessu samhengi stærð árganga í Reykjavík. Og þess vegna verðum við að setja þetta í samhengi þannig að þegar við horfum á þjónustuþörf í leik- og grunnskólum og frístundastarfi okkar almennt að þá þarf að horfa á stærð fæðinga árgangana. 2021 árgangurinn næstum jafn stór og 2009 árgangurinn. 2017 árgangurinn minnsti árgangur í þjónustunni sem hefur hjá okkur, 2018 ekki mikið stærri og meðal árgangurinn 1571 barn. Þetta útskýrir af hverju tölfræðin liggur með þeim hætti sem að kom fram. Áður en ég svara svo seinni hluta í ræðu borgarfulltrúar Hildar Björnsdóttur sem að snýst almennt hvar við erum stödd núna, þá langar mig að snúa mér að ræðu Mörtu Guðjónsdóttur borgarfulltrúa og þar megin inntakið í hennar ræðu var sem sagt að við værum að hafna fjölbreyttum leiðum. Ég mun fara betur yfir það af hverju það að mínu mati ekki rétt, en það sem að skiptir kannski mestu máli að skóla- og frístundaráðsfulltrúar Sjálfstæðisflokksins lögðu í gær fram á ráðsfundi hjá okkur tillögu það að við tækjum upp svokallaða Kópavogsleið og það kom ágætlega fram af hverju við erum ekki að gera það í einni skipan í umræðum sem áttu sér stað á milli Mörtu Guðjónsdóttur borgarfulltrúa og Sönnu Magdalenu borgarfulltrúa hér á eftir, þar sem að þessi leið sem að núna hefur verið reynd í ár sem hefur sýnt margar góðar. Það ýmislegt gott í þessari leið en það mjög margt sem við þurfum að læra betur af. Ég minni á það að Kópavogur með 19 leikskóla sem þeir reka sjálfur og 2 einkarekna á meðan við erum með 70 borgarrekna og 20 sjálfstætt starfandi. Kópavogur í rauninni rúm 20% af okkar kerfi. Og þegar við ætlum að tala svona stóra kerfisbreytingu þá verðum við að hafa í huga með hvaða hætti skynsamlegt að fara í hana. Þá talaði Sanna Magdalena, borgarfulltrúi Sanna Magdalena Mörtudóttir starfsaðstæður og þá vil ég gjarnan fara hér yfir tvennt sem að skiptir miklu máli.
Síðan á árunum 2018 til 2020 var starfsumhverfi barna og fullorðinna, við verðum alltaf að hafa börnin með, í leikskólanum bætt töluvert. Rekstrarleyfum, þar segja leikskólaplássum, var fækkað 7% á tímabilinu, mest árið 2018. Svo rýmra yrði bæði börn og starfsfólk. Það er rétt sem komið fram að það hefur mikið verið gagnrýnt, sérstaklega stéttarfélagi leikskólakennara, að plássið hafi farið minnkandi í leikskólanum. Þannig að fjöldi stöðugilda per barn hefur verið aukinn í átt og þétt sem og undirbúningstími starfsfólks til að tryggja faglegt starf. Þetta var bæði gert í tengslum við kjarasamninga en jafnframt í tengslum við fagumhverfi og Reykjavíkurborg gekk lengra af því að það voru hafðir að hagsmuni og velferð barnanna að leiðarljósi. Í ræðum bæði borgarfulltrúa Mörtu Guðjónsdóttur og borgarfulltrúa Hildur Björnsdóttir var talað dagforeldra og það er mjög mikilvægt áður en ég fer yfir það hvað við höfum verið að gera sér grein fyrir því að dagforeldrum fækkar ekki bara í Reykjavík, þeim fækkar á landsvísu. Þannig að þetta er ekki reykvíst vandamál, frekar heldur en að svokallaður leikskólavandi er reykvíst vandamál. Við erum bara einfaldlega með miklu stærra kerfi. Þá langar mig til að fara yfir í ræðu borgarfulltrúa Kolbrúnar Baldursdóttur sem að tala starfsaðstæður og slæm laun. Ég lét fyrir skömmu gera greiningu á byrjunarlaunum leikskólakennara versus viðskiptafræðingi og lögfræðingi við Reykjavíkurborg. Og leikskólakennari, þetta var í febrúar, leikskólakennari sem er ráðinn hjá okkur er með 725.179. Leikskóla sérkennari er með 740.375 krónur, fjármálaráðgjafi er með 742.876.000 og lögfræðingur með 789.120. Þess ber að gæta að leikskólakennari í starfi sem ráðinn hjá okkur fær greitt fyrir að borða með börnunum og þar af leiðandi frítt fæði meðfram. Þannig að svo mýta að leikskólakennarar séu illa borgaðir er einfaldlega ekki rétt. Hins vegar gæti ég alveg sem sérfræðingur á mínu sviði talað starfsþróun sem er eitthvað annað sem við getum talað betur Nú þá ætla ég að víkja að þegar ég hef farið yfir það sem kom fram í þeirrum ræðum að þá langar mig til að víkja að því hvaða er sem við erum að gera og höfum verið að gera á þessum vetri. Við erum með 2 stýrihópa í gangi sem brúum bilið og stýrihóp fyrir börn yngri heldur en 6 ára. Við erum búin að endurskoða verklag varðandi inntöku barna og innritun. Nú er innritað í öll laus pláss sem til staðar og samkvæmt nýju verklagi er lagt hjá öll börn séu búin að fá dagsetningu fyrir aðlögun í síðasta lagi í nóvember miðað við að hafa fengið boðun vistun vorið í stóru innritunni. Það er mikið verið lagt í það í vetur að bæta í varðandi mönnun. Við höfum sett af stað stuðning við leikskólastjóra, uppfært verklag og sett inn aukinn þunga í mannauðsmálum. Við erum búin að setja af stað tilraunaverkefni fyrir frístund sem meðal annars er hugsað sem mótvægisaðgerð. Við erum að forgangsraða í rauninni má segja meiri hluti forgangsraði börnum en þess að við höfum ákveðið að við munum ekki spara varðandi það að bæta við plássum. Það er auðvitað þurfum við alltaf að huga að því hvernig allt saman er rekið, það er annaðaldri. Það hafa komið 7 dagforeldrar inn á forsendum bættrar aðstöðu og við erum alltaf að reyna að finna fleiri sem eru komið inn og það er nær allir þeirri sem eru starfandi að hafa undirritað nýjan þjónustusamning. Við erum náttúrulega að vinna að farsæld barna með innleiðingu á lausnateymum í leikskólum sem skiptir verulega miklu máli varðandi starfsaðstæður og við erum með tengilið í öllum starfandi leikskólum. Við bættum við valmöguleikum á að falla niður leikskólagjöld í Dymbilvík og í vetrarfríum til þess að koma til móts við það sem við köllum Kópavogsleiðina. Þá erum við í rauninni að búa til það vinnulag í leikskólum að leikskólaskipulag í kringum þær frístundir sem að kennarar hafa séu sambærilegar eins og í grunnskólum vegna þess að það hefur verið vandamáli við það að leyfisbréfin fara á milli. Við höfum opnað 2 ungbarnaleikskóla í Bríðartúni og Hallgerðargötu þar sem við sérhæfum okkur í yngstu börnunum. Við höfum lagt áherslu á inngildingu og fjölmenningu í leikskólastarfi og við höldum áfram að innleiða menntastefnuna og við erum stöðugt að reyna að betrumbæta leikskólaumhverfið. Það sem að ég myndi bæta við þetta er að síðan 2020
hafa eftirfarandi leikskólar verið opnaðir og byggt við Ævintýraborgin við Eggertsgötu, Vogabyggð og Nauthólsvegi, Ungbarnaskólanum við Bríetartún og Hallgerðargötu, Brákaborg, Múlaborg, Funnaborg, Hagaborg, Gullborg, Jöklaborg og Seljakot. Í heildina hefur leikskólaplássum fjölgað 1100 á árunum 2018 til 2023 og við erum áfram að vinna í fjölmörgum verkefnum sem er á vegum Brú bilsins, svo ég svari borgarfulltrúa Kolbrúnu Baldursdóttur fyrirgefið. Já, ég fæ ekki að fara lengra. Kærar þakkir fyrir hlustunina. Borgarfulltrúin óskar eftir að koma aftur upp, þá er það sjálfsagt mál. Látu bara forseta vita. En borgarfulltrúin lokið máli sínu og einn hefur óskað eftir að koma upp í andsvar, það er Kolbrún Ásta Baldursdóttir, gjörðu svo vel. Forseti, ágæta borgarstjórn, mér langar aðeins að koma inn á þessi launamál sem komu fram í viðbrögðum borgarfulltrúans Árelíu Eydísi Guðmundsdóttur og ég vil bara segja að við verðum að horfa þetta á launin í samhengi við margt annað. Það er ekki bara hægt að horfa á krónutöluna og segja kannski bara að starfsfólk leikskóla séu ágætlega launaðir. Við erum að horfa á starfsaðstæður og álag. Og álag í leikskólum er oft mjög mikið. Það er ákveðið áreiti eins og við vitum eins dásamlegt og það er að vinna og vera með börnum að þá er mikið fjör og þetta þarf alltaf að horfa á í samhengi. Þannig að þó krónutalan sé kannski þokkaleg í einhverju samhengi eða miðað við eitthvað annað þá er líka spurningin hvernig aðstæður eru, þrengsl, er þetta gamalt eða nýtt húsnæði og svo framvegis. Þannig að ég vil bara benda á þetta. Og ég óska líka ennþá eftir að heyra svolítið meira þetta með Brúum bilið, á hverju gerðist það sem gerðist, að ekki náða að klára það verkefni. Borgarfulltrúin lokið við að veita andsvar og svara þá ansvari Árelía Eydís Guðmundsdóttir, gjörðu svo vel. Virðulegi forseti, ágæti borgarfulltrúi Kolbrún Áslaugar Baldursdóttir. Það er alveg rétt hjá þér að við þurfum að horfa á fleiri þætti þegar við skoðum starfskjör og álag er mikið í leikskólum þessar mundir, það er rétt, en það verður líka að taka tillit til þess að það er nákvæmlega þess vegna sem við höfum farið í húsnæðis átak og erum að bæta húsnæði í flest öllum leikskólum sem að gerir það verkum og þetta hangir saman. Það er ekki hægt að taka þetta úr samhengi. Að við erum að bæta húsnæði og við erum að bæta starfsaðstæður og sama tíma þá myndast, þetta er eins og í hverju öðru breytingarstjórnunarverkefni, það myndast ákveði bil þangað til að við erum komin á betri stað sem ég vænti og vona að verði á næsta ári. Borgarfulltrúin lokið við að svara andsvari og veiti þá ansvara öðru sinni. Kolbrún Ásta Baldursdóttir, gjörðu svo vel. Forseti, ágæta borgarstjórn. Nú get ég ekki varpað fram spurningu af því að þetta er seinni lotan í andsvörum en ég samt velti því upp og við skulum einhvern tímann taka þá umræðu hvort að búið sé að greina ástæður og orsakir manneklu. Hvað er það sem að veldur því að ekki næst að manna leikskóla? Þetta er eitthvað sem kannski við þurfum bara sérstaklega að leggjast yfir öll saman og átt okkur á. Nú ef það er kannski möguleiki launin og jafnvel eru starfsaðstæður ágætar í sumum leikskólum að þá er þetta samt rótgróinn vandi sem ekki hefur náðst að leysa. Borgarfulltrúin hefur lokið við að veita ansvar öðru sinni og svarar þá ansvar öðru sinni Árelía Eydís Guðmundsdóttir. Virðulegi forseti, ágæti borgarfulltrúi Kolbrún Áslaugar Baldursdóttir. Þetta er svona það sem kallar á ensku, svo ég fái leyfi forseta til að quote $1 million question, kvóti lokið, gestalöppu lokið. Þetta sama vandamál er á Landspítalanum. Þetta sama vandamál er innan ferðageirans að einhverju leyti og það sem að hefur gerst og við verðum þess vegna að taka tillit til þess að horfa á vinnumarkaðan allan, þetta á ekki eingöngu við leikskólana, þetta á alls ekki eingöngu við leikskólana í Reykjavík. Við erum að greina þetta og eins og ég sagði áðan í ræðu minni, þá höfum við sett inn stuðning fyrir stjórnendur, leikskólastjórnendur og við höfum sett inn stuðning fyrir og sett inn meiri stuðning inn í mannauðsdeildina hjá okkur, hjá skóla og frístund. Takk fyrir. Andsvörum lokið undir þessari ræðu og tekur þá til máls Skúli Helgason, borgarfulltrúi, gjörðu svo vel.
Forseti, ágæta borgarstjórn, byrja á því að þakka fyrir þessa umræðu. Þetta mikilvægt að við förum reglulega yfir stöðu mála í þessum málaflokki. Við höfum gert það áður og munum halda því áfram. Aðeins bara út af umræðu brúum bilið, aðgerðaáætlunina, vildi aðeins hnykkja á því sem kjarni máls í því samhengi að þetta aðgerðaáætlun sem var samþykkt hér í lok árs 2018. Þá lögðum við af stað með það að fjölga plássum í borginni 700 til 750 á næstu 4 til 6 árum þar á eftir. Það svona að koma að lokum þess tímabils. Niðurstaðan svo að plássunum hefur enda fjölgað helmingi meira, eða 1100 eins og kom fram í máli Árelíu Eydísar Guðmundsdóttur hér áðan. En okkur hefur það ekki haft tilætluð áhrif. Það eru sérstaklega ytri aðstæður sem hafa valdið því sem að ég kem nánar að á eftir og við höfum svo sem fjallað áður. Árelía Eydís Guðmundsdóttir fór ágætlega yfir svona kannski þá annmarkar sem eru á þeirri framsetningu og tölum sem að birtust fyrst í grein Morgunblaðsins 13. apríl síðastliðinn. Það farið alveg rétt með við það sjónarhorn sem að það tekið, en eðlilegt að benda á það að ef að lengri tími undir að þá fæst aðeins önnur mynd, og kannski það sem skiptir allra mestu máli að það vantar síðasta árið á tímabilið milli 2022 og 2023, en þá varð reyndar mesta fjölgun leikskólaplássa í borginni á undanförnum áratugum, með fjölgun plássa þegar hann fjölgaði rúmlega 600 á einu ári. Þannig að það skiptir heilmiklu máli þegar við erum að fara yfir þessi mál. En skýringin á því að það nýtist ekki við að lækka til muna innritunaraldur barna fyrst og fremst óvenjumikill fjöldi stórra viðhaldsframkvæmdar sem að gera það að verkum að í gömlu leikskólunum að þar þurfti að loka fjölmörgum plássum, eins og ég kem nánar að á eftir. Nú aðeins ef við horfum yfir sviðið vítt og breitt, hvað að gerast í þessum málaflokki, leikskólastarfi land allt, að þá byrja maður á því að staðnæmast við það að við höfum verið að glíma við manneklu í þessum málaflokki undanfarin ár og eiginlega alveg frá því að kennaranámið var lengt 2008 með nýjum lögum frá Alþingi. Það vantar þannig miklu fleiri útskrifaða leikskólakennara og hefur sá fjöldi verið í raun og veru með þeim hætti að það þyrfti tvöfalt fleiri að útskrifast á hverju ári til þess að mæta þörfinni. Vantar svo sem líka fleira háskólamenntað fólk með uppeldismenntun og aðra fjölbreytta reynslu, og það vantar sannarlega fleiri hvata fyrir ungt fólk og aðra að leggja stund á kennaranám. Rifja það eins upp að það var farið fyrir nokkrum árum í ákveðna hvataaðgerðir til þess að reyna að fá fleiri í kennaranámið. Þær voru ágætar fyrir sinn hatt en nýttust fyrst og fremst grunnskólunum. Kom í raun og veru niður á leikskólunum því það varð ákveðin flótti leikskólakennara úr leikskólunum og yfir í grunnskólan þegar að svo kallega eitt leyfisbréf, eða svo aðgerð sem að köllulega eitt leyfisbréf var innleitt. Það sem að kennarar gátu í raun og veru flakkað á milli. Leikskólastigið á landinu tapaði milli 300 og 400 kennurum við þessa aðgerð. En viðhaldsmálin, það svona megin skýringin á því af hverju þessi mikla fjölgun leikskólaplássa hefur ekki skilað sér sem skildi, og ástæðan þessi að það hafa verið mörg hundruð pláss lokuð á undanförnum árum, mest á árinu 2022 þegar ríflega 600 pláss lokuð í gömlu leikskólunum vegna mikilla viðhaldsframkvæmda þar sem að mest bara á framkvæmdum tengd myglu og öðrum rakaskemmdum. Núna staðan heldur skárri. Það 360 pláss lokuð vegna framkvæmda og síðan 40-50 til viðbótar út af manneklu. Þannig að sú stærðargráða í kringum 400 þessa mundir. Nú miðað við nýjustu upplýsingar frá skrifstofu framkvæmda og viðhalds þá stefnir í það að langflest af þessum plássum sem eru lokuð út af viðhaldi að þau opni aftur á næsta ári, eða 340 að 360 plássum. Og síðan eigum við líka upp í erminni þá stöðu að það verið að nýta ákveðin hluta af nýjum plássum til þess að mæta bráðavanda eldri leikskóla og sú staða hún á líka að batna á næsta ári. Vissulega vitum við ekki hvað framtíðin ber í skauti sér, en geta bæst við leikskóla sem þurfa á umtalsverðu viðhaldi að halda, en fjöldi starfandi leikskóla þetta endanleg stærð í dag og eftir því sem að fleiri leikskóla fá andlitslyftingu þá segir það sig sjálft að fjöldi þeirra sem eftirstanda minnkar með hverju árinu.
Og það hefur verið heilmikið gerjun í þessum málaflokki undanfarin ár. Reykjavík, við riðum svolítið á vaði 2018 með því að setja fókus á starfsaðstæðurnar og það var að gefnu tilefni. Það var sterkt ákall og leikskólakennara stétt og þeirra sem héldu upp í starfinu að það þyrfti að bæta starfsaðstæður verulega. Og ég held að hluti af skýringunni hafi einmitt verið að eftir efnahagshrunið þá var lagst í heilmikið átak við að fjölga börnum í leikskólum borgarinnar til þess að mæta ákveðnu neyðarástandi hjá barnafjölskyldum í borginni. Og það auðvitað olli mjög miklu álagi á starfsemina að vera með fleiri börn inn í sama rými nokkura missera skeið. Það var brugðist við því með þessum tillögum sem voru samþykktar 2018. Þá var eins og hér hefur komið fram í umræðinni plássum í þessum gömlu leikskólum fækkað 7% og það þýddi auðvitað að það tók svolítinn tíma að vinna þá fækkun tilbaka. En við höfum alla tíð á undanförnum árum hort mjög á þetta jafnvægi. Við þurfum að vera með jafnvægi á milli þess að bæta starfsumhverfið annars vegar og hins vegar að fjölga plássum og mæta þar af leiðandi þörfum barnafjölskyldna sem ekki eru komið með börn sín inn á leikskóla. Miklar umbætur á starfsumhverfinu voru samþykktar fyrir 5 árum. Það fjármagn, það hljópa á 4 milljörðum yfir tímabilið, það kjörtímabil og það fjármagn er ennþá inni til þess að auka einmitt rými fyrir bæði börn og starfsfólk, fjölga starfsfólki, lengja undirbúningstíma, auka framlög til liðsheildarvinnu og faglegs starfs og alveg ljóst að þetta frumkvæði borgarinnar leiddi til þess að þessar umbætur þeir gengu út yfir allt sviðið því að þær urðu síðan hluti af kjarasamningum sem voru auðvitað innleiddir land allt. Ég nefndi það áðan að það hefur fjölga leikskólaplássum undir merkjum brúum bíli verkefnisins 1100. Framundan er álíka fjölgun á næstu 2 árum. Rúmlega 1000 pláss sem munu bætast við á næstu 24 mánuðum eða svo. Aðeins til þess að mæta því sem hér hefur verið sagt, einhverjir halda kannski miðað við þá framsetningu gagna sem hér hefur átt sér stað í umræðunni að það séu aðallega sjálfstætt starfandi leikskólar sem eru að keyra þessa miklu fjölgun. En það er ekki að þessum rúmlega 1100 plássum hafa tæplega 800 orðið til í borgarreknum leikskólum og 340 hjá sjálfstætt starfandi leikskólum. Það sem framundan er á næstu 2 árum, fjölgunin er fyrst og fremst hjá borgarreknum leikskólum með okkar upplýsingar en við erum sannarlega með opinn faðminn gagnvart því að stækka samninga við sjálfstætt starfandi leikskóla og höfum gert það alveg síðan þetta verkefni fór á stað. Það eru fjölmargt að gerast, það er búið að setja upp einingar húsnæði við Vörðuskóla þar sem nýr leikskóli mun opna í haust. Við erum að skoða 2-3 kosti í Vesturbænum sem við vonumst til þess að taka endalega ákvörðun og velja á milli í vor. Það er verið að stækka leikskólana Stakkaborg, Hulduheima og Hlaðhamra, Klambra, það er verið að opna nýjan leikskóla stóran í Fossvogi á næsta ári, sömuleiðis í Laugardal, annan í Sólheimum, stækkun leikskólan Sæborgar við Ægisíðu, leikskólan Seljakots í Breiðholti, Funaborgar í Grafarvogi og Árborgar í Árbæ, svo ég nefni nokkur dæmi. Og síðan eru þetta stóru verkefnin okkar þar sem við erum að horfa á að vera með samrekin leik- og grunnskóla bæði í Vogabyggð og Skerjafirði og það eru ótrúlega spennandi tímar framundan í svona ákveðinni nýsköpun varðandi uppbyggingu þessara 2 skólastiga. Nú það eru 166 pláss að bætast við hjá sjálfstætt starfandi leikskóla flest á þessu ári hjá Félagsstofnun stúdenta, Hjallastefnunni og Sælukoti og síðan vil ég svona bara rétt í lokin hamra á því það eru ákveðnir hluti sem hægt væri að gera í þéttara samstarfi ríkis og sveitarfélaga. Það er mikilvægt að setja inn sérstaka hvata til þess að ungt fólk fari í þessa menntun sem leikskólakennarar og kynna leikskólana sem fjölbreyttan spennandi starfsvettvang. Það er hægt að horfa á fæðingarorlofið, að lengja það. Ég myndi telja að svona raunhæft skref væri að lengja það næst upp í 15 mánuði og síðan upp í 18 mánuði þar í kjölfarið. Það er líka eðlilegt að við ræðum það hvort að leikskólinn eigi ekki að vera lögbundin þjónusta, þannig að leikskólastigið verði hluti af skólaskyldu í landinu og ríki komið þá inn með framlög sem að því nema. Og síðan er rétt að ræða eins og hér hefur verið gert fjölbreyttar lausnir til þess að mæta þörfum foreldra með opnum leikskólum, foreldrareknum, meira samspil í leikskóla og grunnskóla og svo framvegis.
Borgarfulltrúinn hefur lokið máli sínu og tekur þá til máls Andrea Jóhanna Helgadóttir, borgarfulltrúi. Já, forseti og aðrir sem áhlýða. Mig langaði aðeins að svara málflutningi borgarfulltrúans Mörtu Guðjónsdóttur þegar hún talaði sveigjanleika í Kópavogsleiðinni. Það kerfi sem lætur einu greiðendurna til leikskólans vera þau sem ekki hafa möguleika á að stytta dvalartíma barna sinna í leikskólanum stóran hluta vinnudagsins. Það eru sjálfsögðu og mjög augljóslega lánlaunafólk sem sömuleiðis eru einstæðir foreldrar sem skipa þennan hóp. Það hefur komið mjög skýrt fram í rannsóknum að einstæðar mæður skrapa gjörsamlega botninn í hinu íslenska efnahagslega stígveldi. Þær skilja ekki börnin sín eftir í leikskólanum allan daginn vegna þess að þær velji það eða vil ekki fremur frá gæðastundir með sínum börnum. Þær óska þess heldur ekkert að eina lausnin verði að börnin að fá einhverja fyrirtækisbarnagæslu, einhverja makkbarnagæslu og þær eiga ekki að gjalda þess í menntun eða umönnun barna sinna að þeirra veruleiki þýði að þær þurfa að vinna myrkran á milli. Borgarfulltrúinn ítrekaði sveigjanleika og það má ræða sveigjanleikann aðeins. Sveigjanleikin nefnilega engin í lífi einstæðra móður í láglaunastarfi, hann bara akkúrat engin. Þrátt fyrir einhverja tekjutengingu prinsippið samt þetta að einstæða móðurinn þarf enn og aftur að gjalda stöðu sinnar og borga með sér. Sveigjanleikinn sveigðist ekki alla leið þangað. Barni gældu þess líka enn einu sinni að vera í sinni óheppilegu efnahagslegu stöðu á meðan börn forréttindahópanna græddu enn aðeins meiri gæði í sínum lífsgæðum. Börn foreldrar sem hafa efni á því að stytta síns vinnudag eða geta unnið að heiman, börn sem eiga tvenna foreldra umfram börn einstæðra foreldra. Svo það hljómar sérkennilega í mínum eyrum að kalla þetta sveigjanleiki, að maður sé ekki bara tekin efnahagslega af lífi. Það sveigjanlegur skilningur á orðinu sveigjanleiki. Við erum ekkert kjánar, við erum ekkert að misskilja neitt, við erum bara alveg fullkomlega meðvituð það hversu ótrúlegt hrópandi óréttlæti felst í því að hygla þeim sem að búa þegar við forréttindi og skilja þá eftir sem að búa ekki við þá. Sérstaklega þegar að vera að flagga fána þess að þetta sé gert með hagsmuni barna sem leiðarljós og það eru bara ekki öll börnin með. Sem voru bara skilin eftir aftur. Takk fyrir. Borgarfulltrúinn hefur lokið máli sínu, einn hefur óskað eftir að koma í andsvar, það Marta Guðjónsdóttir, gjörðu svo vel. Forseti, ágætu borgarfulltrúar, þetta kerfi sem Kópavogsleiðin hún tryggir sveigjanleika og það tekjutenging við skólagjöldin. Það að börnin fái 6 tíma án greiðslu hlýtur að koma til móts við þá sem eru tekjulægri, þá þurfa þeir eingöngu að greiða fyrir þær stundir sem þeir þurfa að kaupa þá aukalega og það tekjutengt. Það hefur komið í ljós að þessi leið hefur sýnt fram á að börnunum líði betur. Þarna meiri stöðugleiki í þeirra umhverfi. Þarna hefur ekki þurft að senda börnin fyrr heim eða að loka deildum eins og hefur gerst hér í borginni. Þannig að það ætti að koma til góða og koma til móts við þá sem eru tekjulægri og þurfa að á þessari vist að halda lengur en aðri sem að hér voru nefndi sem eru tekið meiri. Borgarfulltrúinn hefur lokið við að veita andsvar og svara þá andsvari Andrea Helgadóttir, gjörðu svo vel. Það breytir samt ekki því að staðan samt svo að láglánaforeldri sem þarf að nýta allan daginn þarf að borga sama fulla gjald og þeir borguðu áður á meðan sá sem að nýtur þeirra forréttinda að geta nýtt eingöngu þessa 6 klukkutíma sleppur algjörlega við að greiða til kerfisins. Borgarfulltrúinn hefur lokið við að svara andsvara og veitir þá andsvara öðru sinni, Marta Guðjónsdóttir. Forseti, ágætu borgarfulltrúar, ég vil aðeins bregðast við þessu svari. Ég held að það hljóti að vera kappsmál fyrir þá sem eru tekjulágir að þeir búi við öryggi og þeir hafi trygga leikskólavist
og að börnin sé ekki send fyrr heim. Ég held að það bitni einkum og sérlega mest á því fólki sem er tekið minnst og þarf að vinna meira en aðrir, að leikskólavistin sé ekki trygg og örugg og að þeir eigi að hættu að það sé fellt niður heilt dagur vikunar eða jafnvel send fyrr heim að deginu til. Borgarfulltrúinn er lokið við að veita andsvaraður sinni og svara þá andsvaraður sinni. Andrea Helgadóttir, gjörðu svo vel. Já, en vísa ég bara í það að hitt sem að Marta Guðjónsdóttir borgarfulltrúi nefnir sem sveigjanleika það að inklúdera þá sem að raunverulega myndu verða fyrir eins konar efnahagslegri aftöku ef að þeir hefðu ekki þessa þjónustu. Þannig að ég bara stend fast við mín orð. Takk. Borgarfulltrúinn hefur lokið máli sínu og þá andsvörum lokið undir þessari ræðu. Tekur þá til máls Sabine Leskov, borgarfulltrúi, gjörðu svo vel. Forseti og borgarstjórn, Sjálfstæðisflokkurinn fær í dag stig fyrir mjög frumlega framsetningu, svo sem líka fyrir að vekja athygli á vissan hátt að gefa fólki rödd sem vantar þjónustu. Leikskólavandinn, biðlistar, þetta eru orð sem kveikja í og eru tiltölulega einfalt að skilja. En lausnir sem eru lausnir fyrir alla eru kannski ekki alveg svona einfalda. Okkar leiðin hefur verið að setja peningar í viðhald, nýbyggingar og bætt starfsumhverfi til að bjóða hærra þjónustustig, til að bjóða fleiri pláss fyrir fleiri börn og fjölskyldur. Það er langtímaverkefni, það er ótrúlega flókið og það má alveg færa hér rök og gagnrýna okkur fyrir að gera enn meira af öllu þessu. Og hér hefur verið rætt til dæmis Kópavogsleiðin, það eru líka aðra leið sem hafa verið rætt, sem er Kópavogsleiðin með 6 klukkutíma gjaldfrjáls leikskóla, heimgreiðslur eða hvað sem er í umræðu. Allt þetta gengur nefnilega og þetta er svolítið grundvalla spurning sem við kannski eigum virkilega að horfa svolítið í augum á. Allt þetta gengur út á því að lækka þjónustustig, að leysa vandann með því að keyra niður eftirspurn og halda börnum heima. Þeir sem styðja slíkar leiðir virðast samt ekki geta ákveðið sig hvort þetta sé gert vegna þess að það er svo vont fyrir ung börn að vera í leikskólum og það hafa einfaldlega ekki verið lagðar fram rannsóknar sem sýna það á ótvíræðan hátt. Eða hvort það er vegna þess til að spara pening og lækka álagið. Álagið á starfsfólk, á sviðin og við skulum vera heiðarlega líka á okkar kjörna fulltrúa því að það er ekki gaman að mæta þessum foreldrum og fá þessi viðtöl. Þannig að þetta er stóra spurningin. Eigum við að gera það sem við getum að bæta þjónustuna eða eigum við einfaldlega að draga úr og leysa málið á þann hátt. Mér langar líka að benda á og þetta er eitthvað sem má bara alls ekki týnast í þessari umræðu. Ánægja foreldra með leikskólastarfi er ár eftir ár yfir 90%. Og það er svo rosalega mikið þörf fyrir að tala leikskólastarfi upp, ekki niður. Hér hefur líka verið fjallað jafnréttismál. Og þó að við höfum unnið launamisrétti milli kynjanna, þá ríkir hér enn tekjumisrétti. Þannig allt sem snýr að því að festa því í sessi að halda börnum frá leikskólum, halda þeim heima, það ýtir undir áframhaldandi lakari ævikjör kvenna og það getur ekki verið markmið okkar. Borgarfulltrúinn hefur lokið máli sínu og tekur þá til máls Magnea Erna Jóhannsdóttir, borgarfulltrúi, gjörðu svo vel.
Forseti, ágæta borgarstjórn, ég kem hér stuttlega upp til að bregðast við ummælum og taka undir með borgarfulltrúnum Hildi Björnsdóttur mikilvægi stefnumótunar í málaflokknum og get glatt borgarfulltrúan með því að sú stefnumótun einmitt í gangi í stýrihóp sem hefur það verkefni að móta stefnu umhverfi og aðstæður 0 til 6 ára í Reykjavík og ég leiði eins og vitað Raunar það svo að borgarfulltrúnum hefði getað tekið þátt í þeirri vinnu. Sá hópur búinn að eiga í umfangsmiklu samráði við foreldra og hagsmunaaðila í gegnum samráðsvef Reykjavíkurborgar. Það var gagnlegt að fá skýr svör frá foreldrum hvað þau vilja að við gerum. Nú verið að óska eftir frekar upplýsingum og vinna með það tillögur sem þar komu fram í svörum frá foreldrum og hagsmunaaðilum. Þá stefnt á innra samráð við lykilstarfsfólk borgarinnar á næstu dögum til að draga fram sjónarmið hvernig megi að bæta þjónustu við 0 til 6 ára í Reykjavík. Og eins og borgarfulltrúum kunnugt verður haldið fyrsta borgaraþing Reykjavíkur 8. júní næstkomandi, þar sem fjallað verður leikskólamál og umönnun ungra barna og verður foreldrum ungra barna sérstaklega boðið að taka þátt og ég hvet borgarfulltrúa til að taka þátt á þeim fundi. Verkefni stýrihópsins víðfermt og nær ekki einungis til dagvistunar, heldur einnig til allra þjónustu við börn og þeirra fjölskyldur, hvort sem það varðar leikvelli eða velferðarþjónustu og áætlað að hópurinn skili af sér tillögum í byrjun næsta haust sem við getum svo tekið afstöðu til hér og ég vona að við í borgarstjórn getum sammælast þær tillögur sem þar verða lagðar fram og eiga að bæta þjónustu við aldurshópinn. Það lykilatriði að við náum árangur í þessum málaflokki, einkum fyrir jafnrétti eins og hér hefur verið bent á. Að lokum vil ég bæta við að ég fagna þeim skrefum sem hafa nú þegar verið tekin á þessu kjörtímabili, annars vegar aukna áherslu borgarinnar á eflingu dagforeldrakerfisins, meðal annars með stofnstyrkjum til nýrra dagforeldra og jöfnun á greiðslum foreldra barna 18 mánaða eldri í leikskólum og dagforeldrum. Það gefur auga leið að við þurfum að horfa til fjölbreyttra lausna þegar það kemur því að brúa bilið á milli leikskóla og fæðingarorlofs. Og hins vegar vil ég nefna samning sem Reykjavíkurborg hefur gert við Memplay eða opna leikskólan sem nú starfræktur á 3 stöðum í borginni og foreldrar geta mætt þangað gjaldfrjálst með sín börn á meðan þau bíða eftir leikskólaplássi. En sá skóli fagnaði með 3 ára afmælinu sinni í dag og þar voru mætt 150 börn og fjölskyldur og gaman að fylgjast með því verkefni sem að dafna vel. Kæra borgarstjórn, ég hvet okkur öll til góðra verka og til að halda áfram og horfa málaflokkin með opinn huga fyrir nýjum hugmyndum sem geta komið til með að leysa úr dagvistunarvandanum og bæta þjónustu við 0 til 6 ára. Þetta eitt stærsta verkefnið okkar í Reykjavík. Borgarfulltrúinn hefur lokið máli sínu, einn hefur óskað eftir að koma í andsvar, Sandra Hlíf og Kares, gjörðu svo vel. Takk forseti og geta borgarstjórn, bara þakka borgarfulltrúnum fyrir sín ræðu og bara frábært að heyra að þessi vinna sé í gangi. Mér langaði bara að spurja forvitni hvernig þú talar ákveðið úrtak og samráðið foreldra, hvernig valið í þennan hóp eða hvernig úrtaki valið þannig að það sé verið að snerta á sem fjölbreyttustum hóp eins og til dæmis það sé ekki bara verið að spyrja foreldrar sem eru komnir með leikskólapláss, heldur líka þá sem eru ekki með leikskólapláss og fólk af erlendum uppruna, að þessi foreldrar sem eiga börn með fötlun og svo framvegis. Borgarfulltrúinn hefur lokið við að veita ansvar og svara þá ansvari Magni Agna og Jóhannsdóttir, borgarfulltrúi, gjörðu svo vel. Já, forseti, þakka borgarfulltrúnum fyrir góða spurningu. Við sendum út í gegnum fréttatilkynningu Reykjavíkurborgar opið samráð fyrir öll þau sem vildu taka þátt í og það var bara það opið fyrir alla borgarbúa að taka þátt og skrá sig inn með rafrænum skilríkjum og senda inn sína umsögn. Svo sendum við líka á allra foreldra barna sem í borgarreknum leikskólakerfum það kerfi sem heldur utan samskipti við foreldra. Og það hefur verið svo leið sem við höfum notað og hefur skilað miklum árangri og við fengum, ef ég man rétt, hátt eða yfir 50 umsagnir. Við stefnum svo að fara í aukið samráð við foreldra af erlendum uppruna til þess að ná betur til þeirra í gegnum mögulega sendiherraverkefni en það ennþá í ferli hvernig best að ná til þeirra. Og við erum svo í auknu núna innra samráði við þá starfsmenn sem vinna með þessum hópum
og í gegnum það samráð sem við áttum, í gegnum samráðsvef þar komu ábendingar frá einmitt foreldrum erlendu uppruna, foreldrum með fötluð börn og tillögur þess efnis sem hvernig við getum bætt þjónustu þennan hóp. Borgarfulltrúinn er lokið við að svara andsvari og veitir þá andsvar öðru sinni, Sandra Hlíf og Kares. Forseti, borgarstjórn, bara takk fyrir þessi svör. Bara ég myndi vilja hvetja að foreldrar, einkareknir leikskólar, foreldrar þar verið teknir inn í því að þeir eru jú líka hluti af borginni, það sem sjálfstætt rekið bæði grunnskólar og leikskólar. En það kannski aðalega bara hvetja hópinn til að ná til þessa hóps sem ekki í leikskólan, sem eru með börn þá frá 0 til 18 mánaða því að stefnan á að ná til barna frá 0 ára. Takk. Borgarfulltrúinn er lokið við að veita andsvar öðru sinni og svara þá andsvari öðru sinni Magnea Agna og Jóhannsdóttir Gjörsson. Já, forseti, þakka borgarfulltrúnum aftur fyrir gott ansvar. Það sem ég kannski náðu ekki að koma inn áðan er að við halda borgarþing 8. júní og þar stefnum við á að senda þeim sem eru á biðlista eftir leikskólapláss líka sérstaklega bréf boða borgarþing sem og öðrum sem eiga börn í kerfinu og til sjálfstætt starfandi leikskóla. En við erum náttúrulega ekki með aðgang að þeim kerfum beint en við þurfum það óska eftir því að þeir leikskólar sendi út skilaboð borgarþingið en við munum auðvitað líka auglýsa þetta eftir hefðbundum leiðum gegnum samfélagsmiðla borgarinnar og mögulega með keyptum auglýsingum. Borgarfulltrúinn hefur lokið við að svara andsvari öðru sinni og er þá andsvörum lokið undir þessari ræðu. Tekur þá til máls Alexandra Brím, gjör svo vel, borgarfulltrúi. Forseti, ég ætla að byrja að minna á það að einhver virðist hafa skilið glósunum sinni eftir hérna. En ég ætla ekki að hafa þetta neitt rosalega langt. Ég vildi kannski samt aðeins fara yfir það að það skiptir svolítið máli bara í hvaða samhengi við erum að skoða allar þessar tölur. Til dæmis skiptir í stærð árgangamáli. Við sjáum að árgangarnir 2008, 9, 10 eru allir rosalega stórir og í rauninni 2021 er árgangur sem fylgir fast á hælan á þeim og það mætti ímynda sér að Íslendingar eigi það til að eignast börn þegar það eru áföll í hagkerfinu. Gæti jafnvel litið svo á að það sé eitthvað svoleiðis verið í gangi. En það var náttúrulega á þessum tíma brugðist við með því að fjölga plássum mjög mikið þegar þessir stóru árgangar er að koma inn á 2008, 9, 10 árgangarnir. Og þá kemur samt í rauninni á daginn að við erum komið með alltaf mikið af börnum per starfsmann og alltaf mikið af börnum per fermetr. Og það er eitthvað sem við vorum, sem er búið að vera að vinda niður og tókum sérstaklega ákvarðanir á síðasta kjörtímabili. Og það hefur bara, það er væntanlega það sem útskýrir fækkunina á plássum í kerfinu síðan, hvað var það, 2014. En á sama tíma er hægt að benda á það að ef við skoðum 2015 til 2024 þá er breytingin kringum 0% og fjölgun 2% frá 2009. Þannig að það er aðalega þessi stóri kúfur sem kemur eftir hrun sem fékk leikskólapláss sem hefur svo verið svolítið fækkað í kerfinu aftur síðan þá. En það, eins og ég segi, kom á daginn að við vorum með of mikið af börnum ákveðt starfsmann, of mikið af börnum ákveðt fermetr og það fari sérstaklega í það að búa til ákveðin viðmið það bara hvað væri eðlilegt og hvað væri í lagi og það auðvitað kostaði okkur ákveðin fjölda plássa gegnum árin að fara í það. En ég vil meina að það sé samt aðgerð til að bæta starfsskilyrði, draga úr álagi á starfsmenn, gera leikskólastarfið ánægjulegra fyrir börnin. Og það hefur gengið ágætlega að fjölga starfsfólki. Starfsfólki hefur fjölgað töluvert á þessu tímabili. Það er hægt að skoða gögnum það að fólk hefur áhuga. En ég vildi bara benda á að í fyrsta lagi þá miðast þetta einhverju leyti við þessa stóru árganga og í öðru lagi þá bara þurfti svolítið að fara í það þegar þessi stóru árgangar voru í gangi að það þurfti að bregðast við með því að búa til einhverju viðmið hvað væri í lagi að bjóða börnum og starfsfólki upp á hvað varðar fjölda per starfsmann. Og ég held að við stöndum alveg við það, held ég, ef að til þess kemur að við viljum ekki færa okkur aftur í hináttina með það.
vorum komin upp í alveg 3,5, jafnvel upp undir 4 börn per starfsmann sem auðvitað gengur ekki, sko. Eru núna nær 2,5 eða upp undir 3. Þannig að bara svona svo það sé tekið fram. Ég ætla samt bara að taka undir það að það auðvitað bara frekar mikið ömurlegt hvað það hefur gengið illa að brúa þessi bil, og þó að ég þreytist ekki á að minna á að ég líti ekki svo að ég hef verið með loforð, heldur bara ákveðna útskýringu á væntingum miðað við hvað við vorum búin að fjárfesta í á sínum tíma, þá það alveg rétt að við byggum til væntingar sem var svo ekki hægt að standa við, og mér þykir það bara leiðilegt og hefðum átt að passa okkur betur með það. Ég held samt bara að fólk hafi í góðri trú séð fram á að það væri búið að fjárfesta það mikið í leikskólaplássum að það ætti að vera hægt að standa við þetta. Ég held að við séum alveg, hvað segum við, það var engin einhvern veginn vísvitandi að lofa einhverju sem vitandi að það ekki hægt að standa við það. En þetta auðvitað leiðilegt, þetta á ekki að þurfa að vera svona. Þannig að ég held að bæði þurfum við bara að fara svolítið bara í það. Hvað eðlilegt að við sköpum væntingar Hvað eðlilegt að fjölga mikið plássum á hvað skömmum tíma, og hvað getum við fengið til dæmis í fæðingarorlofi, hvað getum við mögulega fengið í að gera bara leikskólastigið að skólaskyldu og þá kannski fá eitthvað rekstrarhlutdeild. Þurfum við að skoða eitthvað forsendur gjaldtöku, þurfum við að skoða eitthvað tímalengdir. Við fórum náttúrulega í það á síðasta kjörtímabili að stytta viðvöruna sem gerðist ekki átakalaust, en ég held að hafi verið nauðsynlegt til þess að bara nýta starfsfólkið okkar betur. Það líka ákveðnar breytingar í því hvernig við nýtum leikskólakennarana sjálfa og fagmenntaða starfsfólki sem ég held að séu til bóta. En já, ég held að það alveg rétt að það hefur ekki gengið nógu vel að útvega öllum börnum pláss sem að eiga að fá þau, og við þurfum bara að finna út úr því. Ég hlakka til að ræða þetta mál bara á leikskólaþinginu sem verður haldið núna í júní. Þannig að já, takk fyrir þetta. Borgarfulltrúinn hefur lokið máli sínu. Það komið að lokum þessarar umræðu og mun Hildur Björnsdóttir, oddviti og frumalandi Sjálfstæðisflokksins, loka umræðunni með sinni lokaræðu. Gjörðu svo vel. Forseti, ágæta borgarstjórn, ég ætla að byrja á að fagna þessari umræðu hér í dag, aldrei of oft rætt þessi mikilvægu mál, og hér hefur svolítið verið svona kallast á með það hvaða tölfræði rétt að nota, og það engin tilviljun að við notum tölfræðina 2014 til 2023, það ekkert bara að dregja upp einhverjum hatti, það í rauninni borgarstjóratíð Dags Bjargertssonar, sem ekki hér í salnum í dag, en það sá tími sem við erum að skoða, og það svona andvaraleysin sem við erum að meta í þessum málaflokki og fyrirhyggjuleysið, og ástæða þess að við erum stödd hér í dag. Það vegna þess að sá meirihluti sem hefur verið hér í einni eða annarri mynd við stjórn í Reykjavíkurborg frá árinu 2014 hefur ekki haft áhuga á þessum málaflokki. Eins og ég kom inn á áðan þá fækkar börnum á leikskólaaldri yfir þetta tiltekna tímabil 10% á meðan það fjölgar í nágrannasveitarfélögum, og við lítum svo á að þarna sé fólk að kjósa með fótunum og elta sveitarfélög þar sem að þjónusta betri, og eins og framkom líka áðan húsnæðismarkaðurinn viðráðanlegri. Við sjáum það líka að yfir þetta sama tímabil þá hefur leik- og daggæslurýmum fækkað 940 samtals. Þar, ef ég sundurleiða þetta, þá þetta 494 pláss hjá dagforeldrum og 474 pláss á leikskólum. Og svo verður að nefna auðvitað þau 363 vannýttu pláss núna vegna myglu og 140 vegna manneklu. Þannig að þrátt fyrir að börnum hafi fækkað hér yfir þetta tímabil 10% og maður hefði jafnvel haldið að vandinn myndi þá leysast af sjálfu sér, að þá hefur þjónustu og plássum fækkað verulega yfir tímabilið sem skýrir að miklu leyti vandann. Og maður velti fyrir sér hvernig óskopunum fólk getur látið hlutina þróast með þessum hætti. Hvers konar sofanda háttur og áhugaleysi hefur verið hjá þeim meirihluta sem hefur verið hér við völd í einni eða annarri mynd frá árinu 2014. Nú, ég held að hér hafi alltaf verið horft of mikið á eina lausn, að öll börn eigi að fara inn á leikskóla við 12 mánaða aldur.
Við í Sjálfstæðisflokknum tölum alltaf fyrir frelsi og vali og erum meðvituð hvað fjölskyldur eru ólíkar og geta hugsað sér ólíka hluti og þess vegna höfum við reynt að leggja til margs konar fjölbreyttar lausnir sem geta hentað ólíkum fjölskyldum og geta verið breytilegar eftir æviskeiðum barna. Við höfum lagt til að leitast verði við að koma upp daggæslu á stærri vinnustöðum. Við höfum lagt til heimgreiðslur, aukinn stuðning við sjálfstætt starfandi skóla, jafnvel fjölgun foreldra rekinna skóla og svo eru þetta tillaga okkar að hliðra grunnskólakerfinu sem aftur mjög stór og ekki einungis innlegg í leikskólamálin, heldur auðvitað líka bara innlegg í menntamálin og áfram mætti telja. Það eru margar lausnir þarna úti og eins og ég segi, fólk getur hugsað sér ólíkar leiðir fyrir sína fjölskyldu. Ég nefndi áðan það tekjutap sem að meðal fjölskylda verður fyrir samkvæmt útreikningum Viðskiptaráðs en það nemur 6,5 milljón yfir 10 mánaða biðtíma eftir leikskólaplássi. Ég nefndi líka að leikskólamálin eru stærsta jafnréttismálið sem við fáumst við á sveitarstjórnarstiginu. Við sáum það á síðasta kjörtímabili þegar farið var með þjónustuskerðingar á leikskólum í jafnréttisskimun. Þá kom það út að skerðingin kom verst niður á vinnandi mæðrum og reyndar líka lágtekjuhópum og fólki með lítið bakland sem þó oft fólk af erlendum uppruna. Þannig að þetta voru viðkvæmir hópar í samfélaginu sem þetta kom verst niður á. Rannsóknir sýna hvernig barneignir hafa jákvæð áhrif á launaþróun karla og framgang þeirra á vinnumarkaði en þveröfug áhrif fyrir konur. Og Economist birti einmitt á dögunum mjög áhugaverða greiningu á nákvæmlega þessu sem sýndi ótrúleg neikvæð áhrif barneigna og reyndar líka hjónabands á framkvæmd kvenna á vinnumarkaði. Einhverjir hafa haldið því fram árabil að heimgreiðslur séu kvennagildra og þess vegna sé ekki hægt að samþykkja þær. Og ég ætla bara að nota þetta tækifæri hér að lokum til að mótmæla því algjörlega. Vegna þess að foreldrar eru fastir heima, hvort heldur sem Þeir fá ekki leikskólapláss eins og staðan í dag. Fólk getur jafnvel nýtt heimgreiðslur til þess að ráða sér einhverja aðstoðun á heimili svo það geti stigið aftur, svo einhverju nemur inn á vinnumarkað. Stóra kvennagildran leikskólavandinn. Og borgarfulltrúinn hefur lokið við lokaræðuna í þessari umræðu. Einn hefur óskað eftir að koma í andsvar og það Alexandra Brím, gjör svo vel. Já, forseti, ég vildi nú kannski bara rétt svo nefna það því að kemur í ljós að árin 2014 til 2022 eru valin út frá borgarstjóratíð Dags Eggertssonar. Þá kannski líka sanngjarnt að hafa með í því tímabili 2010 til 2014 þegar Jón Gnarr borgarstjóri og Dagur formaður borgarráðs, þannig að svona ef við tökum þá tíð í heild sinni þá stóra aukningin eftir hruni líka í þeirra tíð, þannig að og breytingin frá 2009 til 2023 fjölgun 8,5%. Borgarfulltrúinn hefur lokið við að veita andsvar og svara þá andsvari Hildur Björnsdóttir, gjör svo vel. Forseti, ágæta borgarstjórn, það var engin brella í þessum tölum sem voru valdar, eins og ég segi, þetta var bara ástæðan en ég hef ekki kynnt mér tölurnar svo langt aftur en ég nýti þá kannski tækifærið og nefni það sem ég nefndi ekki áðan. Vegna þess að hér mikið talað að vandinn skýrist líka miklu leyti núna af stórum árgöngum sem fæddust í COVID. Árgangurinn 2021 var sannarlega mjög stór en árgangurinn 2022 var sá minnsti í 4 ár. Þannig að það sá árgangur sem á að vera að komast inn á leikskóla núna og ætti í rauninni ekki að vera skýring á biðlistavandanum. Og borgarfulltrúinn hefur lokið við að svara andsvari og þá andsvörum lokið undir þessari ræðu og þá lið 2 á dagskrá borgarstjórnar í dag sem umræða leikskóla og daggæslumál í Reykjavík að beiðni borgarfulltrúa Sjálfstæðisflokksins lokið. Komið að máli 3 á dagskrá borgarstjórnar í dag og það tillaga borgarfulltrúa Sósíalistaflokks Íslands áætlun útfærslu fyrir byggingafélag Reykjavíkur og frummælandi Sanna Magdalena Mörtudóttir, gjör svo vel. Forseti, borgarstjórn og öll sem að fylgjast með. Aðstæður á húsnæðismarkaði eru óboðlegar. Við erum að sjá rými sem eru alls ekki hugsuð til búsetu, leigð út. Með markaðsvæðingu húsnæðis og slöku regluverki þá virðist markmiðið vera að fá sem mest út úr einni fasteign. Það búið að hólfa niður rými og leigja út til margra aðila, þar sem leigjendur þurfa að sætta sig við óviðunandi aðstæður vegna þess að það ekkert annað til staðar á viðráðanlegu verði
og inn í þessu höfum við séð húsnæði sem stenst ekki kröfur brunavarnir. Öll þurfum að hafa þak yfir höfuðið. Húsnæði grunnurinn að allri annarri velferð í okkar lífi og ef við höfum ekki þennan grunn, þetta athvarf, þá svo erfitt að byggja upp aðra hluti í lífinu. Þau sem eru án húsnæðis, án heimilis, búa við ófyrirsjáanleika, á biðlista eftir húsnæði á samt 100 annara, í kólakjallara, í iðnaðarhúsnæði, út á götu eða í tjaldi innan trjágróður. Þau sem eru án húsnæði sjá jafnvel fangelsisdvöl sem eina möguleikann í því að fá þak yfir höfuðið. Svo ég vitni í mann sem tjáði sig í Kveiksviðtali á RÚV sem fjallaði stöðu fangelsismála og stöðu þeirra sem voru þar, þá sagði hann með leyfi forseta: Það er fáránlegt að segja frá því, en ég var bara í húsnæðisvanda, komst ekki inn á gistiskýlin. Þetta var akkurat fyrir ári síðan, í janúar í fyrra. 15 staða frost úti og ég sá ekkert annað í stöðinni heldur en að fremja glæp til þess að vera handtekinn. Tilvitnun lýkur. Reykjavíkurborg hefur eftirlátið markaðnum að sjá húsnæðisuppbyggingu en síðan með örlítið hlutfall íbúðarhúsnæðis á félagslegum grunni og verkalýðshreyfingin hefur byggt upp óhagnaðardrifið húsnæði. Bæði þetta mjög mikilvægir þættir sem þurfa að vera til staðar í okkar samfélagi og það þarf að efla, en veruleikinn samt sá að ekki til nægt húsnæði á viðráðanlegu verði. Það ekki byggt fyrir þau sem eru í þörf. Og þegar við skoðum kaup-áætlanir félagsbústaða, félagsins sem Reykjavíkurborg með til að halda utan félagslegt húsnæði fyrir þau sem þurfa á því að halda, þá hafa þær kaup-áætlanir ekki staðist, þar sem færri íbúðir eru keyptar á ári miðað við þau plön sem hafa verið gerð og rétt að minna á að þörfin mikil þar sem 650 manns bíða nú eftir almennu félagslegu húsnæði hjá borginni og mun fleiri ef litið til allra biðlista. Og þá spyr maður sig, hvert hlutverk stjórnvalda í þessum efnum? Hver ábyrgð hins opinbera? Það auðvitað að byggja fyrir þau sem í þörf að útvega húsnæði fyrir öll sem þurfa á því að halda. Ég ætla að vitna í borgarstjórann, Einar Þorsteinsson, sem sagði nýverið með leyfi forseta: Við erum hérna með neyðarástand á húsnæðismarkaði, tilvitnun lýkur. Og ég gæti ekki verið meira sammála. Og svo sagði hann aðeins síðar með leyfi forseta: Hvernig ætlum við að byggja upp samfélag þar sem að fólk býr við húsnæðisöryggi? Tilvitnun lýkur. Þessi orð voru látin falla á viðskiptaþingi þar sem borgarstjóri Einar Þorsteinsson velti því upp hvort að framganga uppbyggingar aðila væri ekki að kalla eftir því að sveitarfélögin sæju sjálf uppbyggingu og svo ég haldi áfram að vitna í borgarstjórann Einar Þorsteinsson með leyfi forseta: Ef að fjármálastofnanir og ef að verktakageirinn og félögin sem eru að þróa byggðina taka sig ekki á og eru tilbúin að byggja, þrátt fyrir það að þau hagnist eitthvað aðeins minna á því, ég meina, þá getur maður ekki skoða það öðruvísi heldur en að það sé ákall það að sveitarfélögin byggi þetta sjálf. Tilvitnun lýkur. Það má nálgast alla þessa umræðu inn á YouTube fyrir þau sem vilja sjá þetta í heild sinni. En þetta fjallar tillaga sósíalista hér í dag að við hefjum undirbúning að því að umhverfis- og skipulagssviði verði falið að vinna áætlun að útfærslu byggingarfélags Reykjavíkurborgar og að hlutverk þess félags verði fyrst og fremst að sjá uppbyggingu íbúðarhúsnæðis fyrir borgarbúa og að umhverfis- og skipulagssvið geti leitað til annarra sviða eða aðila innan borgarinnar eftir því sem þörf þykir og að þessi áætlun verði síðan lögð fyrir borgarráð. Sem sagt að við fáum fram áætlun hvernig sé best að framkvæma þetta, hvernig þetta myndi líta út, hvaða fyrstu skref þyrfti að taka og svona hvernig við sjáum þetta fyrir okkur. Eins og ég sagði í byrjun, það neyðarástand á húsnæðismarkaði og nauðsynlegt að byggja upp samfélag þar sem að fólk býr við húsnæðisöryggi. Það samfélagsleg ábyrgð borgarinnar að taka stærri skref í húsnæðisuppbyggingu. Núverandi aðferðir hafa alls ekki verið að virka og því verðum við að nálgast hlutina með öðrum hætti en hefur verið gert.
Þess vegna lagt til að borgin vinni áætlun að útfærslu byggingarfélags. Við getum litið til annarra borga sem hafa séð uppbyggingu, svo ég nefni dæmi bara líkt og borga í Þýskalandi og Helsingi. Og það alveg ljóst af stöðinni sem upp í dag að núverandi leiðir virka ekki. Þar sem stór hópur skilinn eftir í óöryggi og því leggjum við til að þessi leið verði skoðuð. Og við værum líka ekki að fyrir hjóli þar sem hægt að leita fyrirmyndum hjá öðrum borgum. Það alveg ljóst að við verðum að bregðast við. Við getum ekki sætt okkur við ástandi eins og það í dag og einhvern veginn bara svona sleppt í að taka ábyrgð okkar alvarlega. Við verðum að bregðast við stöðunni sem uppi. Húsnæði þessi grunnur sem við verðum öll að hafa. Við vitum að ástandið alls ekki í lagi. Við verðum að bregðast við. Við leggjum þetta til. Viljum gjarnan fá umræðu það. Það snýst að við þróum einhvers konar svona áætlun hvernig þetta gæti verið útfært. Og það getur varla skaði hlutist í því að skipuleggja þetta, setja þetta fram, ræða þetta. En það verður að bregðast við, það ekki hægt að halda áfram á þeirri braut sem nú. Þannig að ég óska eftir góðum umræðum, vona þær verði góðar. Takk. Anna Magdalena Möstudóttir lokið máli sínu, næstur á mælendaskrá Einar Þorsteinsson, borgarstjóri. Forseti, ágæta borgarstjórn. Í upphafi þessa kjörtímabils kom Sósíalistaflokkurinn með tillögu að hér skyldi stofnað byggingafélag Reykjavíkur til þess að styðja við að stuðla að húsnæðisuppbyggingu og sú tillaga var felld. Og hér verið að leggja til að fela umhverfis- og skipulagssvið að vinna áætlun að útfærslu byggingafélags Reykjavíkur sem borgarstjórn hefur áður fellt að skuli stofnað. Þannig að tillagan í sjálfu sér ekki beinlínis tæk til þess að samþykkja hana. En ég verð samt að segja bara alveg í hreinskilni að það sem ég sagði á viðskiptaþingi og borgarfulltrúinn vísar í, að ég bara stend við það. Ég hef miklar áhyggjur af því að hinn frjálsi markaður geti ekki tryggt húsnæðisöryggi og stöðugleika á húsnæðismarkaði. Það eru of margar breytingar eða breytur á hreyfingu til þess að við náum stöðugleika á húsnæðismarkaði á Íslandi og það búið að fara ýmsar leiðir í gegnum áratugina til þess að ná stöðugleika en það hefur einhvern veginn aldrei náðst. Og núna, sú leið sem verið að fara núna að hið opinbera, ríki og sveitarfélög dæla milljörðum í stofnframlög til félagslegrar uppbyggingar, til óhagnaðardrifinna félaga og það gengur ágætlega en það eru margir flöskuhálsarnir í kerfinu samt sem áður. Okkur finnst ekki og það ekki framleitt nóg af íbúðum. Auðvitað getur það ekki allt saman verið óhagnaðardrifið eða félagslegt. Þessir tveir hlutar þurfa einhvern veginn að fá að þróast saman. Og það má ekki gleyma því að þetta líka frjáls markaður og fyrirtæki á samkeppnismarkaði sem eru þar. Þannig að það þarf að stíga varlega til jarðar þegar kemur að umsvifum hins opinbera. Við erum að niðurgreiða uppbyggingu húsnæðis í gegnum stofnframlög upp að 30% ríki og sveitarfélög og það mjög mikið. Staðan sem ég var að tala inn í á viðskiptaþingi og í grunninn enn sú sama það að við sjáum of margar lóðir á uppbyggingarsvæðum í borginni sem eru byggingarhæfar með samþykkt deiliskipulag í höndum þróunarfélaga sem eru uppbyggingafélög sem eru að vinna tillögur að uppbyggingu á þessum svæðum. En við sjáum þetta ekki gerast nógu hratt. Þau byggja sínar ákvarðanir á markaðsforsendum. Það ræðst af því hvert vaxtastigið í landinu, hvernig önnur verkefni, hvernig þeim vindur fram og svo fram eftir götunum. Við höfum of lítil tækifæri til þess að stýra hraðanum og það rosalega vont þegar það okkar skylda að tryggja stöðugleika hérna á húsnæðismarkaðnum með því að stýra framboði lóða,
styðja við uppbyggingu húsnæðis og fleira, og það sem að svo sem eiginlega mestu máli skiptir er hópurinn sem að borgarfulltrúinn Sanna Magdalena Mörtudóttir nefndi hér áðan, hópurinn sem að hefur minnst milli handana, sem að við samkvæmt lögum erum skyldug til þess að veita húsaskjól. Og þar höfum við félagsbústaði sem er stærsta fasteignafélag landsins og hefur byggt og keypt á undanförnum árum og gengið nokkuð vel. Hér hefur félagslegu húsnæði fjölgað eða magnið hefur aukist, en félagsbústaðir eru líka háðir þessum ytri breytum og þess vegna eins og vaxtastigi til dæmis, og þess vegna er kaupáætlunin ekki í samræmi við, eða þarf að segja kaupin ekki í samræmi við áætlanir. Það er dýrt að kaupa íbúðir á frjálsum markaði í dag, það er mjög óhagkvæmt, en við erum hins vegar að fá talsvert af íbúðum alltaf reglulega í gegnum uppbyggingarsamningarna sem við gerum við þá sem byggja. Þannig móðast þetta nú áfram, en það er alveg rétt, sem þú sagðir, það er, sem borgarfulltrúinn sagði, það er ákveðið neyðarástand á húsnæðismarkaði. Verðið hækkar, jafnvel í þessu háa vaxtastigi sem við horfum upp á. Og það hækkaði líka þegar það voru lágir vextir. Þannig að það er ekki í samstarfssáttmála þessa meirihluta að stofna byggingafélag. Og ég nefndi þetta á viðskiptaþingi vegna þess að mér finnst hollt að þeir sem eru gerendur á þessum markaði hugsa það, hvort að þeir eigi að byggja þrátt fyrir að það sé ekki jafn hagkvæmt og venjulega, hvort að sveitarfélögin þurfa að stíga inn með einhverjum svona aðgerðum, en ég er hins vegar ekki þeirrar skoðunar endilega að það sé rétt að gera það akkurat núna. Núna er mjög óhagkvæmt að byggja, þó að borgin, við sjáum það bara á fjármögnunarmöguleikum borgarinnar, þannig að það er bara þungt og þannig að ég veit að það er ekki meirihluti fyrir því að samþykkja þessa tillögu hér núna, en það er alveg ljóst að við þurfum að beita öllum þeim stjórntækjum hins opinbera sem við höfum í höndunum til þess að reyna að stuðla að húsnæðisuppbyggingu, auka framboð lóða, halda áfram að styðja við óhagnaðardrifnu félögin, hvetja þau til dáða, bæta hjá okkur stjórnsýsluna og stuðla að stöðugri markaði húsnæðis fyrir íbúa borgarinnar. Þorsteinsson borgarstjóri lokið máli sínu og hefur einn borgarfulltrúi óskað eftir að veita andsvar, og það er Sandra Líf og Karis. Forseti, bara þakka fyrir þessa ágætu yfirferð og langaði að spyrja af því að ég spurði nú þetta hér í upphafi kjörtímabilsins af því að ég vissi að það var verið að vera með kynningu út úr húsi á því að það var búið að ferla upp, eða semst mappa upp alla ferla varðandi aðalskipulag, framkvæmdir, deiliskipulag og annað hjá fjármála sviðinu, og það var nú upp fótur og fit hérna þegar ég óskaði eftir aðgangi á þessum gögnum, en það var búið að kynna út úr húsi og ég upplýst það að það ætti að kynna þetta fyrir borgara í desember 2022. Ég veit ekki til þess að það sé búið að gera það, en þetta var mjög flott vinna sem átti að stuðla því að stytta boðleiðir og einfalda ferla hvað varðar skipulag og framkvæmdir í húsnæðisuppbyggingu, og bara myndi spara tíma sem að spara peninga sem að væntanlega skila sér út í kerfið. Þannig að mér langaði bara að spyrja hvort að það ætti þá hvort þetta fengi einhvern tímann að líta dagsins ljós. Lokið við að veita ansvar, svara þá ansvari Einar Þorsteinsson, borgarstjóri. Forseti, þessi flöskuhálsagreining sem var unnin, hún var kynnt að mér skilst í drögum fyrir mjög löngu síðan. Síðan hefur tekið dálítinn tíma að fullklára hana
það sem kynnt var, ef ég fer mér rétt með, hvort það var upp í ráðuneyti eða Húsnæðis- og mannvirkjastofnun, ég er ekki alveg viss, þetta orðið aldrei síðan, og hugsanlega var það áður en að við byrjuðum þetta kjörtímabil, ég veit það ekki alveg, en þessi vinna allavega langt komin og ég held að það væri bara tilvalið að fá kynningu á því inn í borgarráði þegar hún tilbúin, þannig að ég skal bara kanna það. Einar Þorsteinsson, borgarfulltrúi, lokið við að svara ansvar, veitir það ansvaru sinni, Sandra Líf og Karis, borgarfulltrúi. Já, takk fyrir það. Þetta bara, í þeim upplýsingum sem ég hef, þá var þetta kynnt einmitt fyrir HMS, eða Húsnæðis- og mannvirkjastofnun, á snemma haust 2022 og samkvæmt upplýsingum frá fjármála- og átursstýringarsviði átti að kynna endanlega niðurstöður í desember fyrir þá þetta mjög mörgum mánuðum seinna af því að þetta væri að verða tilbúið, þannig ég gerir ráð fyrir að þetta sé tilbúið og bara fagna því að þetta aftur fá að líta dagsins ljós því að þetta var frábær vinna og mun eingöngu vera til þess að bæta skilvirkni kerfisins hvað varðar uppbyggingu á húsnæði. Líf og Karis, borgarfulltrúi, lokið við að veita ansvaru sinni, svara þá ansvaru sinni, Einar Þorsteinsson, borgarstjóri. Já, forseti, það náttúrulega sumt bara svona, með leyfi forseta, just do it mál, eins og byggingafulltrúi hefur stytt afgreiðslufundi við útgáfu byggingarleyfa og sína afgreiðslufundi afgreiðir umsóknum miklu hraðar, svo erum við að taka í gagnið stafrænar leiðir og fleira, þannig að það eru ýmislegt verið gert, þannig að þau mál eru á flegi ferð, en ég held að sé ágætt að rifja aðeins upp hvað varðum þess að vinna. Þá ansvörum lokið og næst á mælendaskrá Sanna Magdalena Martudóttir. Forseti, borgarstjórn. Einar Þorsteinsson, borgarstjóri, talaði mikið galla markaðsins þegar hann var að fara yfir stöðuna að uppbyggingaraðilar væri ekki að byggja innan til svona viðeigandi tíma hraða og svona var að nefna alla þessa þætti sem ég sé sem galla við markaðinn og af hverju hann ekki besta aðilinn til þess að útvega húsnæði fyrir þau sem eru í þörf. Þannig að hér kemur tillaga að svona draga upp sviðsmynd, áætlun, útfærsla því hvernig það væri hægt að stofna svona byggingafélag og það síðan kæmi inn til borgarráðs. Þannig að tillagan tæk, ég veit ekki af hverju það er verið að tala að hún sé ekki tæk af því að einhvern tímann höfum við lagt fram tillögur sem að snerist að stofna byggingafélag, ólíka tillögur. Einnig kom fram að það gengið nokkuð vel hjá félagsbústöðum, ég tel það alls ekki ganga vel þegar við sjáum þennan mikla biðlista, þegar við sjáum að kaupaáætlanir ekki í takt við þörf og þegar við sjáum að það er verið að tala hvað það sé dýrt að kaupa íbúðir. Þannig einhvern veginn allir þessi þættir taldir upp hvað það sé erfitt að treysta markaðinn, hvað íbúðir séu dýrar, hvað við þurfum einhvern veginn að vera tilbúin til þess að mögulega í framtíðinni skoða hvort að borgin kom inn með sterkari hætti og hér tillaga að búa til svona áætlun og talandi hvað borgin mikið í því að reyna að setja fram ólíka sviðsmyndir til að bregðast við ástandinu sem uppi, þá væri bara mjög eðlilegt að hefja þennan undirbúning, að hefja það að félag umhverfis- og skipulagssviði svona að teikna upp útfærslu hvernig svona félag gæti litið út. Eftir að hafa heyrst það sem kom fram, þá líður mér svona eins og hljóð og mynd fari ekki saman, það verið að segja bara eitthvað svona, jú, ok, það ekki að virka nógu vel hjá okkur, en samt ætlum við ekki að vera opin fyrir öðrum lausnum eða einhverju annari útfærslu, við þurfum bara að leyfa þess að malla áfram á meðan fólki sem í ömurlegum húsnæðisaðstæðum þarf bara einhvern veginn að horfa fleiri glærukynningar og vona að eftir 1, 2, 3, 4 ár fáið kannski húsnæði þar sem þeim líður vel, þar sem þau upplifa ekki að þau séu bara í einhverju limbói og millibils ástandi gistandi inni hjá einhverjum öðrum að því þau fá ekki viðeigandi húsnæði. Líka talaði að 30% hafi séð rosalega mikið og einhvern veginn það sé bara rosalega gott plan en greinilega ekki þar sem við erum með þessa stöðu, þar sem fullt af fólki bara í ömurlegri stöðu og mér finnst alltaf sérstakt að vera einhvern veginn bara svona, já, við vitum það en við höldum bara áfram með þessu plön og vonandi bara einn daginn leysist það. Þú veist, það leysist ekkert að sjálfi sér, það þarf alltaf einhver að leysa hnútinn, leysa hlutina og ef við ætlum alltaf að vera einhvern veginn
föst í því sama og vonast eftir nýrri niðurstöðu, þá það nú ekki jákvæð leið til þess að leysa vandann. Og hafa ekki fleiri hvart sér ljós undir dagskrárlið. Þá gengið til atkvæðagreiðslu. Það ekki allir í salnum. Einhvers? Má forseti kannski biðja það fulltrúa í flokknum þar sem einhverju vandar að kanna? Sýn Filip, já. Anna. Já, það allir kannir. Já, það vantar það. Hjá Sjálfstæðisflokknum já, það Sjálfstæðisflokkurinn tilbúinn með? Það ekki komið fram. Já, það ekki komið fram meðferðartillögu, nei. Sjálfstæðisflokkurinn tilbúinn í atkvæðagreiðslu? Já, forseti tekur þá 2 mínútna fundarhlé. Beðið fundarhlé eða þetta að klára? Nei, já. Já. Gaman. Þá sem sagt gengið til atkvæðagreiðslu. Gæti fulltrúar vera í sætum? Fulltrúar vera í sætum, einfaldara að telja, þannig þeir borgarfulltrúar sem styðja tillöguna gefa merki. Það fulltrúar frá Vinstri grænum og Sósíalistaflokknum, þeir sem á móti kunna vera, og það meirihlutinn og Sjálfstæðisflokkurinn og Flokkur fólksins situr hjá. Þá gengið til næsta máls á útsendri dagskrá sem umræða Tjarnir í Reykjavík og umhverfi þeirra að beiðni borgarfulltrúa Flokks fólksins og það Kolbrún Áslaugar Baldursdóttir, borgarfulltrúi sem fyrsta dagskrá, á mælendaskrá. Forseti, ágæta borgarstjórn. Flokk fólksins langar að ræða Tjarnir í borgarlandinu á þessum borgarstjórnarfundi og hvetja meirihlutann að gera mögulega einhverja góða stefnu framtíð Tjarna í Reykjavík. Og í því felst að gera svona stefnu eins og þið þekkið svo vel með stefnur og þær nú allmargar hérna í borginni og borgarkerfinu. Að það að gera svona stefnu sem lýsir bara áætlun hvernig kannski breytingum frá núverandi ástandi skuli náð og hver sé æskilega viðunandi staða eftir kannski tilsettan tíma. Í Reykjavík margar tjarnir. Flestar manngerðar, sumar tjarnir til að jafna streymi leysingavatns og hindra að leysingavatn af götum fari beint til dæmis út í ár eins og 11 ár, svona settjarnir en aðrar til að fegra umhverfið. Í Reykjavík fjölmargar tjarnir, eins og áður sagt, en flestar litlar og manngerðar en auðvitað síðan stæðsta tjörnin Reykjavíkurtjörn sem við hérna umkringt svo til, sem hvílir hér í Kvosinni í Reykjavík. Og ég leitaði mér aðeins upplýsingar á netinu hana og segir að Reykjavíkurtjörn eða tjörnin hvílir í Kvosinni í Reykjavík í 2 metra hæð yfir sjó. Hún 8,7 hektarar stærð og að auki minni tjarnir í Vatnsmýrinni, Hústjörn og Vatnsmýratjörn.
Samhliða fólksfjölgun og þéttbýlismyndun í Reykjavík hefur tjörnin og vatnsvið allt orðið fyrir margs konar röskunar álagi. Og svo get ég bara hvatt ykkur þeim hafa áhuga á að lesa meira þessa stóru tjörn okkar að kíkja á netið. En það kannski tvennt sem ég langar að gera umtalsefni hérna í kringum þetta málefni. Og það annars vegar þrif og umhirða og þá kannski sérstaklega Reykjavíkurtjarnar en líka annarra tjarna og síðan hólmar. Það of mikið rusl í tjörnum í borgarlandinu og þar plastið mest áberandi. Og ef horft til Reykjavíkurtjarnar þá í rauninni má alveg sjá að það mætti þrífana og hirðana betur. Það stundum talsvert mikið rusl, þetta misjafnt og ég myndi halda að það ætti að vera svona kappsmál kannski okkar allra að halda tjörninni hreinni og fínni. En þetta til dæmis atriði sem hægt að vera að skýra í stefnu tjarnir í borgarlandinu. Og til þess að hreinsa svona tjörn myndi ég halda að mann þyrfti bara að fara út í þær með bara langan háf og veiða ruslið. Þetta svona verkfæri sem ég held að séu gjarnan notaðar til þess að bæði hreinsa kannski sundlaugar sem að, halda þeim hreinum og sundlaugar svo úti sundlaugar við hús ef það eru kannski ekki margar hérna í Reykjavík en ætti þetta að vera ekta flott verkfæri til þess að nota til þess að hreinsa þessa tjörn. Allavega held ég þetta tíðkist. En þetta þarf kannski að vakta betur og fylgjast með hvenær þörf á að hreinsa og það sé svona kerfisbundið og reglulegt. Ef það safnast ruslarhúa, að hún sé tekin. Nú ég leitaði upplýsinga svolítið þetta hjá borginni og spurði undir hverja heyra hreinsun tjarna í borgarlandinu og fekk þau svör að endurnýjun eða meiriháttar viðhald myndi falla á gatnalóð og opinna svæði hjá skrifstofu framkvæmd og viðhalds en í rauninni var ekki meira sagt. Þannig að það var kannski eins og ég upplifði það í þessu svar að það væri ekki mikið til. Það væri kannski mögulega einhver losarabragur á þessu. Þetta væri ekki neitt sérstaklega kannski reglubundið en ég veit það ekki. Það kannski aðrir eftir að upplýsa nánar það. Þetta virkaði svona, kannski virkar á mig svolítið hipsum haps. En síðan langar mig að koma aðeins að hólmum og hvað þeir í rauninni, hvað hlutverki þeir gegna. Ég held að með því að hafa marga hólma og það er þetta vel að bæta við hólmum í Reykjavíkurtjörn þá erum við að skapa friðland fyrir fugla sem þeir fá frið fyrir þetta köttum því að við hljótum að vilja að sem flestir ungar nái að komast á legg. En ég held að stór hluti af ungum lendi í kjafti katta hér til dæmis við Reykjavíkurtjörn og víðar. En með hólmana þá synda kettirnir ekki út í þá. Og ég held svona að hólmar séu í rauninni bara ótrúlega flott fyrirbæri akkurat í þessum tilgangi og kannski það eina til þess að hlífa ungunum frá köttum en auðvitað síðan annað sem grípur kannski ungan og étur en kettir held ég langmest þó að ég hafi ekkert gert sjálf einhverja vísindalega rannsókn á þessu. En fæstar manngerðar tjarnir eru með hólma. Til dæmis svona þessar nýgerðu 4 settjarnir meðfram Elliðaám ekki með neinum hólmum. Og í Úlfarsárdal manngerðar tjarnir og fleiri bígerð en aðeins ein með hólma. Og í Fossvogsdal ein og með einum hólma. Og þetta í rauninni má bara sjá á borgarvefsíðunni. Ef fólk vil skoða þetta nánar að skanna tjarnir í borgarlandinu og telja hólmana. Það í rauninni bara einfalt mál fyrir þá sem að hafa áhuga á því. En Reykjavíkurtjörn bæri marga hólma til viðbótar þessum 2 sem eru hérna manngerðir. Og þeir þurfa ekki allir að vera eins. Þeir getur sem eru lágir og einhverju grösugri eða grösugir og ásamt því að það væri hægt að planta þetta trjám út í hólmum, hvort sem það 1 tré eða fleiri sem myndi þá henta spörfuglum eða jafnvel einhver mannvirki, svona pínlítið sem hentuðu hreiðurstæðin. Þannig mismunandi hólmar í sömu tjörn gæti þannig laðað að sér ólíkar fuglategundir.
og sérhver tegund hefur svona sína háttu á og þarna friður og ró og þeir sem sagt fá allavega frið fyrir að vera étnir, ungarnir étnir af til dæmis köttum. Ég hef áður bent á þetta í bókunum og verið með tillögu en einhvern veginn þá, ef ég man rétt, það nú svolítið síðan, að þá fekk það ekki neitt hljómgrunn. En ég held að þetta mætti kannski alveg skoða og þyrfti ekki endilega að kosta neitt rosalega mikið. Og í stefnu þá væri hægt að setja þessi atriði inn og gera svona einhverja stefnumörkun. Hvernig þetta gæti litið út. Og að því að þið hér í meirihlutanum og ekki síður held ég bara starfsmenn sviðana sem eru með umhverfismálum eru mjög mikið að tala líffræðilegan fjölbreytileika og stundum hefur mér þótt gengið ansi langt á að tala þegar sett blómabeð á eitthvað bílastæði að þarna sé líffræðilegan fjölbreytileika að ræða. En með því að fjölga hólmum, tjörnum, að þá erum við virkilega að leggja drög að því að auka, held ég, líffræðilegan fjölbreytileika. En svona þegar heilt á litið, þá líka bara spurningin að sýna mér metnað í þessum málum og þar kemur Reykjavíkurtjörnin auðvitað, hún næst okkur, við erum að horfa á hana sennilega margir þetta daglega og sjáum ástand hennar sem mismunandi en það oft bagalegt. Og almennt sé má líka ímynda sér að gera kannski meira í kringum tjarnir í borgarlandinu, setja fleiri bekki eða bekki ef þeir ekki og jafnvel borð, þar sem hægt að setjast niður og borða nesti eða eitthvað slíkt og njóta umhverfisins. Bara þannig að þær séu líka til þess að nýta og njóta. Þetta gæti verið skemmtilegt. Það auðvitað áningarstaður kringum Reykjavíkurtjörn, eins og við þekkjum og margir kannski mynda sér með styttunni þannig haldandi utan þann flotta kall á bekk. En það hægt að gera meira slíkt, enda meira. Og það eins og ég segi, það eru fleiri tjarnir, ekkert margar kannski stórar, sem það væri vel hægt að gera huggulegt í kringum. Mér langar kannski, ég nú sennilega verið að búa með tíman, ég fæ kannski að koma upp aftur en sjáum til með það, fyrir svona eftir hvort að þið vilji heyra meira tjarnir. Mér finnst þetta skemmtilegt, ég sjálf alin upp á meilunum og lék mér í kringum Reykjavíkurtjörn og þá var ég þá daga þegar krakkar voru svolítið bara svona að fara sínar ferðir og svolítið sjálfvala kannski borgina og það ótrúlegur ævintýra heimir að vera barn og hafa þetta leiksvæði sem þessi stóra, flotta tjörn okkar í hjarta Reykjavíkur. Takk. Borgarfulltrúi Kolbrún Áslaugar Baldursdóttir hefur lokið máli sínu. Þá tekur næstur til máls borgarstjóri Einar Þorsteinsson. Forseti, ágæta borgarstjórn, mér langar að þakka borgarfulltrúanum fyrir að hefja hér umræðu tjarnir í Reykjavík og umhirðu þeirra. Þetta bara prýðilegt mál til þess að ræða og mér langar að vekja athygli borgarstjórnar á því að ef við lítum út gluggann þá var þessi tjörn við Ráðhúsið hreinsuð í gær og hún tandurhrein og þannig á það að vera. Það eru nokkrar tjarnir í borgarlandinu innan garða eins og upp í Seljakverfi, í Seljagarði og svona borgarstjórn til upplýsingar þá þetta allt saman gert eftir ákveðinni áætlun. Botn þessara tjarna í borgarlandinu hreinsaður á svona 3 til 4 ára fresti til þess að minnka setið sem sest á botninn og sérfræðingarnir segja að það sé ekki sniðugt að hreinsa þær of oft vegna þess að þá hefur það áhrif á lífrikið í tjörnunum og það sé mikil næring í botnsetinu þannig að þetta allt saman eitthvað svona jafnvægi, líffræðilegt jafnvægi og þegar tjarnarbotnar eru hreinsaðir þá gjarnan sett nýtt malarlag
og síðan hefst þessi hringrás með setmyndun á botninum aftur. og síðan afsakið, umhverfi tjarnanna hreinsað og sjáanlegt rusl á vatnsborði tekið og það nú reyndar gert mun oftar heldur en á 3-4 ára fresti. Hérna við Reykjavíkurtjörn vikulega farið hringinn í kringum tjörnina og bakkarnir eru hreinsaðir og rusl tínt og af yfirborði vatnsins og nú veit ég þori ekki að lofa því að menn fari á vöðlum þarna út að sækja ruslið langt út í tjörnina en það allt sem menn ná til tekið og þetta náttúrulega sérstaklega mikilvægt á vorin þegar snjóa leysir og ruslið hefur fest í snjónum og legið þar undir lengi og þá fýkur það af stað þegar snjóa leysir. Þannig að það mikið álag á þessum starfsmönnum okkar þessar vikurnar. Varðandi Reykjavíkurtjörn þá líka passað upp á það að frárennslisleiðir vatnsins úr tjörninni séu lausar við drullu og eðju til þess að passa það að vatnsborðið í Reykjavíkurtjörn hækki ekki of mikið af því að það hefur áhrif á allt umhverfið og bílakjallarann hérna meðal annars í þessu húsi og á dælubúnaðinn í honum og svoleiðis þannig að þetta skiptir allt máli. Við viljum eiga hreina og fallega borg, við viljum líka hafa lífríki og líffræðilegan fjölbreytileika. Mér finnst aldrei þessi umræða hólmana skemmtileg. Í Seljagarði hólmi en það hægt að labba út í hann, það hægt að fara í svona hólmgöngu og það kannski stuðlar ekki að friðlandi fyrir fugla því að kettirnir eru þarna alltaf. Það mjög gaman að elta það út í hólmann og tipla þarna á steinunum og bara dásamlegt. Þannig að ég held við ættum að tala oftar tjarnir og náttúruna í borginni. Borgarstjóri Einar Þorsteinsson hefur lokið máli sínu, næst tekur til máls borgarfulltrúi Kolbrún Áslaugar Baldursdóttir. Forseti, ágæta borgarstjórn. Já, ég vil þakka borgarstjóra fyrir hans orð og falleg orð til Reykjavíkurtjarnarinnar. Ég einmitt tók eftir því þegar ég ókingað til þess að koma á þennan fund hvað það var óvenju hreint hérna fyrir framann. Og ég hugsaði með mér, þetta hefur kannski orðið til þess að einhver dreif sig út og tók til. En það var bara ekki snifsi, sko. Það var alveg sérlega vel púsað hérna. Allan að þar sem maður kom að hérna í inngöngunni. Þannig að já, en síðan þetta með háana að það náttúrulega svo sniðugt með þá að þú ert kannski ekkit svo mikið að skrapa botnin með þeim heldur en ná kannski bara svona plastruslunu sem flýtur ofan á og það að leiðandi ekki að róta mikið í lífríkinu. En ég tek undir að það er ekki gott að ryksuga kannski tjörnina oft, mjög oft upp á lífríkið að gera. En ég vil bara aðeins kannski svona, af því að ég hef svo rúman tíma, ég get þess að fara að segja ykkur margar skemmtilega sögur en tjörninni og kannski á einhverja sögu sem að vil deila en allt í góði. En ég hef sem sagt í gegnum þessi fáu ár sem ég hef verið hérna í borginni, áður verið með mál tjörnina, þannig að það er ekki fyrsta sinn. Og síðan vil ég líka nefna aðra tjarnir eins og bara upp í Seljahverfi. Og fleiri og víðar, þannig að í rauninni ættum við kannski einhvern tíman að fara í smá ferðalag bara saman með rútu og skoða helstu tjarnir í borgarlandinu. Það getur verið svolítið gaman og við getum haft með okkur kannski háa eða eitthvað og hreinsa því, menn hvað borgarfulltrúar geta nú alveg gert ýmislegt.
En ég ætla rétt að nefna hérna að árið 2022 þá var ég með bókun undir lið sem hét lögð fram vöktunarskýrsla Jóhanns Óla Hilmarssonar með leyfi forseta og Ólafs Karls Níelsen vöktun fuglalífstjarnarinnar. Og þá hérna var einmitt svona verið í þessari skýrslu og margt semst í skýrslunni sem var hægt að taka undir. Var bara góðar hugmyndir og talaði vöktun lífríkis og endurbætur á vistkerfinu og þar segir með leyfi forseta halda þar mjög stórum og ágengum plöntutegundum frá svæðinu en vernda gulstaraflákana þarna fyrir þá sem hafa áhuga á plöntum og margt spennandi í þessari skýrslu. En þar var ekkert minnst á hólma sem að mér finnst hérna einmitt að ég virkilega svona finnst mikilvægt að þessi unga grey að þeir komist sem flestir á legg. Það er svona það sem að kannski svona tekur aðeins í hjartað að hugsa til þess hvað þeir eru varnarlausir. Og svo 2019 var Flokkur fólksins líka með fyrirspurnum hérna hreinsun og hérna á tjörninni og þá var í bókun að skrifað hér að stundum mætti sjá á köflum að hérna tjörnin væri svona dökkgræn þegar horft yfir hann og ofan í hana sem ekki augnayndi og þetta var 2019. Þannig að þetta svona búið að vera aðeins bak við eyrað hjá Flokki fólksins í gegnum árin. Og já, ég held að ég sé nú bara eiginlega tæmd með umræðu í bili og við kannski ættum bara að halda áfram inn í næsta lið. En ég bara þakka fyrir áheyrnina og við skulum bara öll leggjast á eitt að halda tjörnum í borgarlandinu sem bestum og skemmtilegustum. Takk. Borgarfulltrúi Kolbrún Ástríðar Baldursdóttir hefur lokið máli sínu og þar með telst umræðum þennan lið lokið og við göngum til 5. liðar af dagskránni sem tillaga borgarfulltrúa Sjálfstæðisflokksins aukin gatnaþrif í Reykjavíkurborg. Til máls tekur borgarfulltrúi Kjartan Magnússon. Forseti, góðir borgarfulltrúar, ég kynni hér svohljóðandi tillögu borgarfulltrúa Sjálfstæðisflokksins. Lagt til að gatnaþrif verði aukin í Reykjavík í því skyni að bæta hreinlæti í borginni og draga úr svifryksmengun. Stofnbrautir og tengigötur verði þvegnar að minnsta kosti nokkrum sinnum á ári til viðbótar hefðbundinni götusópun. Nú, það ekki erfitt að átta sig raun á efni málsins. Það eru oft mikil óhreinindi sem kom í ljós þegar að borgin kemur undan vetri og vorið núna engin undantekning á því. Nú, nýliðinn vetur, eða hann nú kannski ekki liðinn, það síðasti vetrardagur á morgun. Þessi vetur einnig þurrasti frá upphafi mælinga. Marsmánuður var mjög þurr og það hefur verið þurrasta aprílbyrjun núna á þessari öld. Þetta þurrviðri, þetta allt kjöraðstæður fyrir rykmyndun í borginni. Og á litlu myndinni, þarna á þessari blaðsíðu, þá sést vandamálið kannski í nærri mynd að alls konar ryk og óhreinindi, aur og fleira safnast fyrir, gjarnan við rennisteinin eða við götukantinn og síðan sér umferðin að þyrla þessu upp og dreifa þessu yfir borgina og myndin hann til hægri sem sýnir
svona gula slikju yfir Reykjavík, hún er tekin í byrjun mars. Og nú það er auðvitað reynt að stemma stigu við þessu og fyrirkomulag gatnaþrifan er þannig að það er reynt að hjá borginni að sópa stoðbrautir og tengibrautir þrisvar og þvoðar einu sinni með vatni og sópunin er svona það með að þessi vorhreinsun, sumarhreinsun og hausthreinsun. Stígarnir eru sópaðir eftir sama kerfi, sem sagt göngu- og hjólastígar. Þeir eru stundum jafnvel óhreinni en göturnar, þessi hjólastígar, því að sums staðar hefur verið dreift sandi, smákornóttum sandi á þá yfir veturinn. Nú húsagöturnar eru sópaðar tvisvar og þvegnar einu sinni. Það er sem sagt reynt að þvo allar göturnar með vatni einu sinni á ári og mér er sagt að þetta sé svo aðferð sem dugi best til að hreinsa því að þetta er sprautað og svo er þetta ryksóið í leiðinni þannig að ríkið þarna næst mjög mikið rík og þetta virkar mjög vel mér sagt en það er spurning hvort það sé rétt að gera þetta bara einu sinni á ári. Og það er byrjað á hreinsun helstu göngu- og hjólastíga sem á stoðbrauta. Svo eru tengibrautir og götur og stígar í kringum þær og lokum hefst hreinsun á þvottur, húsagatna og síðan götuþvottur á stofn- og tengibrautum. Og rétt er að geta þess að miðbærinn er hreinsaður mun oftar. Það er raunin nánast miðað við staðal sem sumar borgir erlendis miða við og hann er þveginn mun oftar og er raunin sápuþveginn oft á sumri. Raunin vel hugsaði mann að þessu leyti. Nú, við þekkjum öll svifryki, það hafa verið ýmsar, það hafa oft verið umræður svifryki hér í borgarstjórn og fluttum það lærða ræður. Nú, grófa svifrykið er að völdum uppblásturs, sjávarúða og gosösku. Fína svifrykið það er hættulegra, það er verra, það kemur úr eldsneyti, það kemur frá umferðinni, iðnaði og þar skipta nagladekkin miklu máli og við sjáum að þetta getur orðið mjög slæmt á þurrum dögum og sólríkum þá sýnir sólarljósið okkur fram á hvernig ríkið dreifist og auðvitað eru allir sem eiga leið borgina á þessum tíma að anda þessu að sér og það hefur verið að halda margar ráðstefnur þessi mál og fundir enda eðlilegt. Það er alveg búið að sýna fram á að þetta er hættulegt og borgin hefur beitt sig fyrir margvíslegum aðgerðum í því skyni að draga úr notkun nagladekkja og það hefur henni tekist að draga verulega úr notkun þeirra þó það með alltaf deila hvort að nóða sé gert í því skyni. Nú, það eru komnar ýmsar aðrar lausnir, harðkornadekk og svo fleira sem margir fullur að gera sama gagn en valdi þess að mjög litlu svifryki. Eitt sem skiptir máli það er að bæta malbyggi. Það hefur alveg verið sýnt fram á það að lélegt malbygg það slitnar frekar heldur en hart malbygg og það skiptir bæði máli bara steinefni gæði eða harkan í steinefninu sem er notað í malbyggið. Ég held að mjög við í Reykjavík hafi verið notað kannski of lint íslenskt steinefni þegar betra hefði verið að nota harðara steinefni til dæmis á Noregi sem hefur verið gert í einhverjum tilvikum en alls ekki allstaðar og svo líka sýnt fram á þetta sem er bara alþjóðlega viðurkennd aðferð, það er að auka gatnaþrif og við borgarfulltrúar einhverjir höfum farið á ráðstefnur erlendis og fengið kynningu á þau hvernig staðið að málum þar og þetta sér maður líka bara á heimasíðum borga þar í okkar heimshluta, það er svona fjallað þetta og það er mjög algengt að þrifin séu meiri og tíðari heldur en hjá okkur. Til dæmis sér maður bara í hverfum í London er algengt að það sé vantsdóttur svona einu sinni í mánuði að meðaltali
og ég sá mér þess að í Stórukar í London, bara það vatnsþvottur einu sinni í mánuði og götusópun 2 í mánuði, sem aðra hverja viku. Og þetta alveg viðurkennd aðferð til þess að bara auka hreinlæti í borginni og draga úr svifryks mengun. Þetta er ekki mikill kostnaður í samhengi hlutana. Ég held að það er ekki undir 100 milljónir, ég nekst að missa tölur sem þetta kostar í heild yfir borgina, sem sagt götusópunin nokkrar 3 umferðir og svo vatnsþvottur ein umferð. En ég held að við myndum sjá meira hreinlæti og mun minna svifryk ef að við myndum aðeins spýta í þarna með auknum gatnaþrifum. Við höfum tækin til þess, það eru verktakar sem sérhæfa sig í þessu og þegar maður tala við sérfræðinga á þessu sviði, hvort sem það hjá þessum fyrirtækjum eða bara borgarstarfsmönnum sem eru út á mörkinni eða prófessorar sem sérhæfa sig í þessu, þá eru þeir flestir á því að það sé of sjaldan þvegið í Reykjavík, það sé miklu oftar þvegið í öðrum borgum sem við fáum upplýsingar frá þessi mál og þannig að mætti auka vatnsþvottinn líka rykbindinguna því það eru komin sérstök efni sem einhvern veginn sprautað með vatninu þegar göturnar eru þvegnar sem bindur það ryk sem verður eftir og ryk sem bætist við, bindur það meira. Og ég man ekki betur en það við farið fram einhverjar tilraunir á þessum rykbindiefnum í Reykjavík fyrir einhverjum árum, þóttu takast ágætlega en ég veit ekki, ég er ekki viss að það hefur verið haldið áfram með það, sko. Og já, þannig að með auknum gatnaþrifum í Reykjavík væri hægt að draga verulega úr svifryksmenguninni. Svifryk mælist reglulega yfir heilsuverndarmörkum og hefur margvísleg áhrif til eins verra, til dæmis sérstaklega fyrir einstaklingum með viðkvæm öndunarfæri. Og þarna er svo sannarlega tímabært að við tökum ýmsar erlendar borgir til fyrirmyndar og aukum hreinlæti og drögum úr svifryki í okkar góðu borg. Borgarfulltrúinn hefur lokið máli sínu og einn hefur óskað eftir að koma upp í andsvar. Það er Sara Björg Sigurðardóttir, borgarfulltrúi. Gjörðu svo vel. Forseti, ágæta borgarstjórn, þakka borgarfulltrúa Kjartani Magnússyni fyrir góða yfirferð. Svifryk er eitt mesta hættuefni sem við búum við í borgum og bara mjög brýnt að setja þetta á dagskrá og þetta þakka borgarfulltrúanum fyrir það. Ein helsta uppspretta svifryksmengunar eru nagladekk eins og borgarfulltrúanum minntist á. Þyngd ökutækja er líka breyta og hraði og nú hefur þessi meirihluti lækkað hraðan, umferðarhraða inn í hverfum borgarinnar. En mig langaði að spyrja borgarfulltrúan hver hans afstæða er til gjaldtöku á umferð, því að með því að draga úr umferð þá bara batnar loftgæðin. Borgarfulltrúinn er lokið við að veita andsvar og svara. Fá andsvari Kjartan Magnússon, gjörðu svo vel. Já, svara þessu og komin fram ný spurning með þessu andsvari og það er í rauninni mikil gjaldtaka af bílum nú þegar. Sú gjaldtaka fer í gegnum bifreiðagjöld og bensínskatta. Allir sem kaupa sér bíl eru að borga mjög háa tolla sem eru á viðkomandi bíl. Það eru sérstök bifreiðagjöld ríkisins og svo er það notkunarmiðagjald sem er innheimt gegnum bensínið. Ég held að 60–70% af verði bensínlítrans fari til ríkisins með einum eða öðrum hætti. Þannig að það er svo sannarlega ekki þannig að fólki sé sleppt við það að borga með bensínsköttunum eða notkunargjöldum og því meira sem það er einhver hæsta skattlagning í heimi og því meira sem fólk ekur, því hærri skatta borgar það. Þannig er fyrirkomulagið og hefur verið í marga áratugi. Borgarfulltrúinn hefur lokið við að svara andsvari og veitir þá andsvar öðru sinni. Sara Björg Sigurðardóttir, gjörðu svo vel. En svifryk og bílar fara saman. Því fleiri bílar sem keyra göturnar, því meira svifryk.
og ef við náum að draga úr, ef að markmið okkar allra að draga úr svifryki, að þá helsta og brýnasta verkefni að draga úr umferð. Við hljótum að geta verið sammála það, borgarfulltrúi Kjartan Magnússon, en myndi borgarfulltrúin beita sér fyrir flýti og umferðargjöldum ef hann kemst til valda? Borgarfulltrúin lokið við að veita andsvar og svara þá andsvari Kjartan Magnússon, gjörðu svo vel. Forseti, góðir borgarfulltrúar, nei, ég myndi ekki beita mér fyrir þessum flýti- og umferðargjöldum eða tafagjöldum eins og þau eru líka gjarnan kölluð. Íslendingar og Reykvíkingar borga einhverja hæstu bifreiðaskatta í heimi, þeir eru skattbindir, en mjög athyglisvert að sjá að eins og kom fram á flokksþingi Samfylkingarinnar helgina, Samfylkingarfólki finnst Íslendingar borga allt á lága skatta og í hvert sem koma hugmyndir frá þeim flokki breytingar á ríkisfjármálum þá er það alltaf í þá átt að hækka skattana. Og svo er einnig greinlega hér í borgarstjórn, ég held að sé vel hægt að það er mikil umferð Reykjavík og ég held að sé vel hægt að standa þannig að umferðinni að halda mengun í lágmarki, það gerum við til dæmis með bættum þrifum, en eins og fyrir daginn þegar að mál er hér til umræðar sem snýst í rauninni bara aukið hreinlæti, þá sér fulltrúi Samfylkingarinnar frábært tækifæri til skattahækkunar á Reykvíkinga. Ég myndi ekki vilja standa að þeirri skattahækkun. Borgarfulltrúin hefur lokið við að veita andsvara og þá andsvörum lokið undir þessari ræðu. Tekur þá til máls Einar Þorsteinsson, borgarstjóri, gjörðu svo vel. Forseti, ágæta borgarstjórn. Mér langar að þakka borgarfulltrúa Kjartani Magnússyni fyrir prýðilega ræðu aukinn gatnaþrif í Reykjavíkurborg. Hann fór nú bara ágætlega yfir það sem við erum að gera. Ef ég mista af einhverju þá langar mig kannski bara að fara yfir það sem hvernig okkar gatnaþrif eru núna. Og svo myndi ég vilja leggja til að þessari tillögu yrði vísa til umhverfis- og skipulagssviðs og við myndum bara fá aðeins rýni á okkar plan núna. Hreinsunartímabilið miðast við 15. mars til 14. mars árið eftir og byrjar svona í kringu það sem það tímabil þegar snjóa leysir og vorhreinsunin hefst. Og við erum með sem sagt vorhreinsun, sumarhreinsun, hausthreinsun þar sem öll borgin undir og í þessum verkefnum eru allar stofn- og tengibrautir sópaðar að minnsta kosti 3 svar og þvegnar einu sinni. Stígar eru sópaðir eftir sama kerfi og allar húsagötur eru sópaðar 2 svar og þvegnar einu sinni. Það byrjaði á því að hreinsa helstu göngu- og hjólastíga eins og borgarfulltrúinn minntist á, þá hafa þeir í gegnum árin verið mjög skítugir og í grunninn dálítið hættulegir því það var áður fyrr borinn sandur á göngu- og hjólastígana en nú hefur verið fallið frá því eða dregið úr því og saltið notað meira sem að gerir þrifin á göngustígunum einfaldari og reyndar svifryksmengunina líka minni og held ég mjög til bóta. En þetta ekki bara hreinlætismál og heilbrigðismál, en þetta líka bara slysahætta fylgir því að vera með mjög sönduga stíga. Þannig að þetta til bóta og það sem sagt farið í göngu- og hjólastígana og svo stofnbrautir, tengibrautir og gatna og stíga í kringum tengibrautirnar. Og síðan farið í hreinsun og þvott á húsagötum, stéttum og stíga við þær. Og síðan farið í götuþvott á stofn- og tengibrautum. Frá 15. apríl til 15. nóvember miðbærinn hreinsaður daglega á morgnana frá 6 til 9. Hann sápuþveginn að meðaltali aðra hverja viku og svo eins og ég nefndi áðan í ræðu minni að þá Tjarnabakkinn hreinsaður vikulega. Og síðan það hausthreinsunin frá 15. nóvember til 14. apríl, þá miðbærinn hreinsaður 4 daga vikunar. Og svo sem fylgir, þetta náttúrulega við erum aðeins að ræða um gatnaþrifin en það fylgir því líka eiginlega að stamparnir, ruslagstamparnir eru tæmdir daglega.
svona fjölförnustu stöðunum allt árið kring í miðborginni. Og þetta skiptir gríðarlega miklu máli. Þetta eitthvað sem við sjáum öll á hverjum degi. Við finnum fyrir því ef það vont loft í borginni. Og ég tek undir með borgarfulltrúanum að það bara mikilvægt að reyna að draga úr svifryki. Og við vitum öll á vorin, þegar borgin ekkert sérstaklega falleg á vorin, þá sandurinn upp við kantsteinana og við erum öll voða fegin þegar við sjáum bílana fara á stað. Og þeir fóru tiltölulega snemma á stað í ár og og það sjálfsagt mál að vísa þessari tillögu til umhverfis- og skipulagssviðs og fá svona rýni á planið. En ég var líka til í að fá þá rýni aðeins á það hvaða áhrif það hafði að draga úr sandnotkun í vetur. Ég held að það hljóta að skipta talsverðu máli og hvort við þurfum að bæta við þvott eða reykbindingu eða hvort það einhver önnur tæki sem við getum nýst betur. Við vitum að það eru komnar nýjar tegundir af götusópurum sem eru þannig kraftmiklar að þeir sjúga allt upp sem á vegi þeirra verður og eru þá kannski svona varanlegri þvottur á götunum og svifrykið mest í kringum stofnæðarnar og þar vegagerðin sem ber mesta ábyrgð þar og það rétt sem borgarfulltrúinn Sara Björk Sigurðardóttir nefndi hér áðan að hraði bifreiðanna skiptir mjög miklu máli og þyngd þeirra, þess vegna sjáum við oft skýið og eftir strætó og þegar það mikill hraði á stofnbrautunum. Þannig að mér finnst alveg þessi virði að velta fyrir sér að hægja umferð á mjög gráum dögum á stofnbrautum ef það að stefna í svona hættuástandi eins og hefur stundum komið upp í borginni, þráttur að við séum með eitt hreinasta loft í heimi af öllum borgum í heiminum, í öllum samanburði, þá eru þessir örfáu dagar og þá held ég að við vera dálítið hugrekk að segja, heyrðu, nú þurfum við að bregðast við og kannski hægja á umferð, vera með leiðbeinandi skilaboð til íbúa, kannski að nota samfélagsmiðla eða bara SMS eins og við gerum þegar þá fara að skipta mæli hjá Veitum eða eitthvað svoleiðis, þá fáum við SMS það að þetta verði heitavatnslaust hjá ykkur eða eitthvað svoleiðis að láta fólk vita, heyrðu, það eru vond loftgæði, það loftgæðaspáin segir að það verði vond loftgæði á morgun, viðkvæmir einstaklingar, börn og fleiri eigi kannski ekki að sofa úti og fólk eigi kannski frekar að nota almenningssamgöngur eða fara saman í bíl. Reyna svona aðeins að virkja samfélagi til þess að taka þátt í því að vinna gegn loftmengun í borginni. Þannig að þetta bara prýðileg umræða og ég legg til að tillögunni verði vísað til umhverfis- og skipulagssviðs og fái þar bæði svona tæknilega rýni en líka fjárhagslega rýni í kjölfarið. Því að allt saman skiptir þetta máli og kannski er virði að kaupa nýjan búnað og leggja einhverjum öðrum, kannski það hagræði því til lengri tíma. Allt þetta eitthvað sem maður þyrfti að skoða bara rækilega. Borgarstjóri hefur lokið máli sínu. Forseti gerir þá ráð fyrir því að borgarstjóri hafi verið með tillögum að vísa til umhverfis- og skipulagsráðs. Það var akkurat það sem ég ætlaði að gera. Það var akkurat, ekki sviðsins. Takk þér. Það var lítið. Ég gerir ráð fyrir því að frummælandi vilji nú koma upp, ekki hafa fleiri hvatt sem máls undir þessum lið. Þannig ég ávona á frummælanda hér Kjartani Magnússyni, borgarfulltrúa, að ljúka málinu, ekki satt. Forseti, góðir borgarfulltrúar, ég vil bara fyrir hönd borgarfulltrúa Sjálfstæðisflokksins þakka fyrir góðar viðtökur við tillögunni og góðar umræður og málefnalegar. Það ánægður hvernig borgarstjóri tekur í máli og við getum alveg fellt okkur við það að henni sé og tekið þátt í að vísa henni til
umhverfis- og skipulagssviðs sem það svið sem fer með þessi mál og þar er yfirleitt vel staðið að verki í þessum málaflokki og var einmitt auðvelt að fá þessar upplýsingar sem við borgarstjóri fórum yfir og auðvitað þarf að kostnaðarmeta þetta eins og annað en eins og ég hef skilið þetta sem sagt að kostnaðurinn bara við hverfi borgarinnar, þetta eru 2 útboð, hann sé eitthvað rétt undir 100 milljónum, svo bætist þetta miðborgin við, þar sem kostnaðurinn við gatnaþrifin eru 133 milljónir yfir árið, en miðborgin er hins vegar algjörlega, má segja, í gjörgæslu, það er mjög mikil áhersla lögð á að halda henni hreinni, sem er auðvitað gott, en það mætti velta fyrir sér hvort, og það var nú tilgangur með tillögunni, að það þyrfti sennilega aðeins, finnst okkur að spýta í víðar í borginni. Og þetta er mál sem, þetta er mikilvægt mál og ég vil taka fram okkur, finnst að mörguleiti hafi verið vel staðið að þessu, tekið ekki síst undir þetta með sem borgarstjóri fóru með sandinn á stígunum. Ég er sammála því að það sé betra ástand á þeim heldur en hefur verið undanfarin ár. Þessi tilraun í vetur virðist í aðalatriðum hafa tekist vel, en sjálfsagt að rýna þetta allt saman, bara mismunandi aðferðir, hvort það þurfa að auka við þetta og þetta með kostnaðinn. Og ég er sannfærður það að þegar við fáum þessar upplýsingar og rýnum þær, þá getum við öll verið sammála það að þarna er hægt að standa betur að verki og gera borgina okkar ennþá hreinni og yndislegri. Borgarfulltrúarnir lokið máli sínu og þá er umræðan undir þessari tillögu lokið. Nú kallar forseti inn Forseta hefur borist málsmeðferðartillaga þar sem lagt er til að tillaga borgarfulltrúa Sjálfstæðisflokksins aukin gatnaþrif í Reykjavík sé vísað til umhverfis- og skipulagsráðs og þeir borgarfulltrúar sem eru sammála þeirri málsmeðferðartillögu vinsamlegast gefi merki og það er samþykkt einróma hér í borgarstjórn. Forseta hefur borist ósk að fresta máli 6 á dagskrá þangað til síðar og verðum við því. Þá erum við komin að máli númer 7 á dagskrá borgarstjórnar sem er fundargerð borgarráðs frá 11. apríl. Þar eru nokkrir liðir undir og mun nú forseti fara yfir þá. Ég ítreka ef einhverjir óska eftir að taka til máls að skýra þá vel undir hvaða liðum það er, því að hér eru margir liðir. Það er sem sagt borgarráð frá 11. apríl, það er 5. liður viðaukar við fjárfestingaráætlun Reykjavíkurborgar frá 2024, það er 7. liður Laufásvegur 19 og 21 og 23, þetta er deiliskipulag, 8. liður Holtsgata 10 og 12 og Brekkustígur 16, einnig deiliskipulag og 10. liður Kirkjugarður í Úlfarsfelli. Þetta er útboð á framkvæmdum. Síðan er að fundargerð borgarráðs frá 18. apríl. Þar er það 2. liður viðaukar fjárhagsáætlun Reykjavíkurborgar 2024 og 5. liður samþykkt meðhöndlun úrgangs í Reykjavík. Halla og Friðjón og Kjartan. Ok. Þá hefur myndast mælendaskrá sem hljóðar þannig að það er Kolbrún, það er Friðjón og það er Kjartan Magnússon. Er þetta ekki alveg rétt hjá forseta? Er þetta að bjóða við, það er óþarfi, þannig að þá tekur til máls Kolbrún Baldursdóttir og segir okkur einnig undir hvaða lið hún vill ræða eða ef það eru fleiri en einn að þeir séu þá líka tilgreindir. Gjörðu svo vel.
Já, og afsakið, forseti ætlar einnig að ítreka það að nú förum við að loka bókunarskjali, þannig að við hvetjum 5 mínútur, segir Sósíalistaflokkurinn. Ok, það er heimilt. Gjörðu svo vel, Kolbrún. Forseti, ágæta borgarstjórn. Já, mér langar nú eiginlega að tala nokkur orð undir öllum þessum liðum, en ég ætla að láta kannski duga bara 10. lið. Það er kirkjugarður í Úlfarsfelli, útboð framkvæmda. Mér langar bara að fagna þessu. Ég minnist þess hérna fyrir 4 árum þá var viðtal við forstjóra kirkjugarða Reykjavíkur. Þar sem hann sagði að styttist í að Gufunes kirkjugarður er þið fullur. Orða svo með leyfi forseta að það er semst ekki lengur pláss fyrir kistur og það held ég að sé nánast komið að þolmörkum þar og það hann rætti mitt með leyfi forseta í þessu viðtali, þessi ágæti forstjóri, að við værum farin Reykvíkingar eða Reykjavík að leita náðir Kópavogsbæjar til þess að setja niður kistu. Og þannig ég var mjög ánægð að sjá að þarna ég nú að taka skref og vegna þess að það er svo mikilvægt að þeir sem vilja taka ákvörðun hvort þeir fari í kistu eða ker í lifandi lífi að þeir hafi tækifæri til þess og hvort sem það er kista eða ker að það komist niður í jörðu. Að það er svona að minnsta sem við getum gert það er að passa upp á það að verða áallt reitur fyrir kistu sem auðvitað tekur meira plásseldur en kerið. En það hefur svona heyrst raddir að þetta sé sóun á landi og þarna sé mögulega sé gott byggingarland og svo framvegis en fyrir svona, já, mitt leyti og ég held ég sé að tala fyrir okkur í Flokki fólksins að þá þarf líka að vera þarna ákveðin virðing fyrir því hvað óskir fólk hefur hvernig það vill vera, hvernig jarðneska leifarðis gengi frá þeim og ég var mjög ánægð að sjá að þetta skref, hefur ákveðið að þetta skref verði tekið og ég vona að við samþykjum það hér og það hefur þetta aukist mjög mikið að fólk ákveður að láta brenna sig og fer í ker en síðan er það bara stundum þannig að þetta er skilið eftir hjá aðstandendum og það er ekki allir sem er að leggja drög að hvernig hlutinir eiga að vera eftir sinn dag. En þessir möguleikar þurfa að vera alltaf báðir fyrir hendi og gott betur, ríflega það. Aldrei þannig að einhver þurfa að lenda í vandræði með að fá skikka fyrir jarðneska leifar sínar, hvort sem er í keri eða kistu. Borgarfulltrúinn hefur lokið máli sínu og tekur þá til máls Friðjón R. Friðjónsson. Gjörðu svo vel. Forseti, ég kem hérna upp til þess að ræða 7. lið fundargerðar borgarráðs sem að snýst Laufásveg 19, 21 og 23 og deiliskipulagsbreytingu sem er að verða þar. Þegar að ég var í umhverfis- og skipulagsráði þegar þetta var fyrst kynnt og þá var talað tímabundna ráðstöfun til skamms tíma og maður bjóst við að það húsnæði sem að væri ætlað fyrir fólki í leita að alþjóðlegri vernd væri bara húsnæði eins og við myndum bjóða okkur sjálf og við myndum bjóða fólkinu í kringum okkur. Síðan kemur það í ljós að þegar
eftir bæði að íbúar í kring hafa gengið á eftir svörum hvernig þetta eigi að vera. Þarna eigi að koma fyrir 80 manns. Reyndar hefur framkvæmdasýsla ríkisins og verktakinn eða eigandi hússins farið fram á að þarna verði 97 manns hýst. Kemur þá í ljós hvernig aðbúnaðurinn á að vera. Og ég ætla að leyfa mér að fullyrða það að það enginn hér inni sem myndi una við það að búa við þær kringumstæður sem að við ætlum að leyfa hér. Sem ætlar að leyfa það að til lengri eða skemmri tíma. Og við erum að tala allt upp í hálft ár. Og það er ofsalega ódýrt að segja, já þetta fólk nú að koma úr svo hræðilegum aðstæðum að því munar ekkert það að vera 17 manns eina sturtu og eitt salerni, að vera 3 inn í 12 manna herbergi. Því munar ekkert það. Þau eru bara svo fegin.